Białka. Jest. So far, so good.
It takes. A remix. It takes. Oh, guess I'll be introducing Kelly. See you? Good? Lizzie. Hi, I love your outfit. It's really cool. Yeah, I saw a photo of you online with your hat and everything. We tried to get the hat here, but it didn't show. The hat's somewhere. We have it. I had it mailed here. It's not here. It didn't show up. It should say 5. Yeah, because I skipped Adam order. I just said do number 5. Only because I can some GMP matters. Do you work with this? Ja, luister. Wat zeg je? Kom eens uit. Ja, ik laat het maar iets over het zeggen. Okay. Oh, is it? So for me, it's easy. Thank you very much, sir. That's amazing. So, hún alveg svona að taka sér besta tíma í heimi til að krakka niður tölvan mín. Þannig að þú veist, ég bara get ekki sem tölvupústaðin upp á skapan. Follows that really well. Really? Good at following rules. On occasion there's something. Yeah, on occasion. How's that for honest? That's okay. Life is also supposed to be fun, and sometimes Yeah? interpret it. There you go. There you go. I tell my staff, just don't get caught. If you're really blatantly blowing it, don't get caught. Don't let me catch it. Comes back to bite me. Where do I apply it? On your Oh, team? my team likes it actually, but Yeah. every once in a while, and I have a great team, so I'm very Yeah. fortunate. Yeah. Very happy to do. But when one comes and sits in my office and says, "We need to talk," I know that they went past that rule somehow, and something didn't go the way they thought. Yeah. It's like, okay, what are you going to tell me? I really don't want to hear. That's good. So, have you had a few days here in Iceland? Came in on Monday, and Yeah. we had meetings, so they offered me the opportunity. I said, "Can you partner with Ekki nú við, hvernig get ég skráð mig út hérna? which was fascinating. We went up to Reykjanes, up to the Okay. Yeah. geopark out there. Went visited Thingvellir. It is. I tell every business right to go there. I would too. Because it's so, yeah. You can stand in 2 continents and then same time. And I acted like this kid. Yes, I mean, also story about the parliament being there, and the world people killing horses. When, you know, Sko, við erum
með hérna eina svona glæru sem svona eins og upphafsglæra. Já. Getur þú sett hana þannig, þú veist, að hún sjáist á milli þegar að aðrir þannig einhvern veginn sem... Hvað erstu með það? Það er auðvitað bara að seifa hana sem mynd. Seifa hana sem mynd? Bara mynd. Þá það ekkert mál. En sko málið við þurftum þá, af því að það alltaf að loka PowerPoint-inu til þess að opna nýtt sjó. Það sem við gætum gert hins vegar væri að setja hana bara í desktop. Þannig að þegar þú ert á desktopinu þá þetta myndin. Já, en þá öll táknin yfir. Já. Já, þannig að ég myndi kannski bara hafa hana bæði. Hafa hana sem desktop. Já. Og svo í upphafi áður en að við byrjum að skipta út. Að setja þessa. Ég skulle að save as. Og við viljum bara fá hana sem ég að peka það ekki. Þessi sé sem þetta hérna eða hvað. Hérna er upphafsglæran og myndin ætti að vera hér. Já, það betur þú að setja hana hérna á desktop. Síðan er samt sko þó, ef þú setur hana, ef þú seifar hana, eða setur hana sem desktop, það lítið á desktopinu að það er nú ekki mikið sem truflar hana sko. Það er náttúrulega þessi sko. Já, það getur bara sett þetta einhvers staðar í hornin sem þetta sést kannski minna. Hvað vill hann? The source and the destination of this file names are the same. Þetta er ekki búin að setja hana enn. Já, þetta er prófant, sko. Ég er að reyna að setja JPG-ið yfir. Næs að gera hana. Það er bara að kopja hana. Já, þarna fór hann. Og þannig að við tökum þá hérna, eða ekki... Er það display setting? Nei, já. Þú getur líka bara að opna myndina og farið hægri klikka á hana og setja desktop frá. Það er einfaldast. Já. Svona. Og svona fram að því það langar mig dálítið að hafa þessa uppbygginu. Ok. Þannig að hún sé svona clear. Svona. Ekki? Já. Tekið þetta með mér. Can I also open my presentation there? Well, yes, just, þú ætlar að hjálpa mér það ekki. Já, ég ætla bara að klára matinn minn. That's why there isn't background. Hvernig kemst ég, þú veist, eins og þegar þú er búin að setja upp þessa glæru og hún er alveg, þú veist, skrifin og verður að loka henni og klikið það, hvernig það er með að hægast mig. Því ég sé a little bit, já, ég ætla ekki að mér ekki fara búið á milli sýnings. Hvernig ætlar þú að setja í gang? Ég fekk frá þessum hús til þess að setja með hér. Þannig ég get setið og ég get skipt á milli. En alltaf ég set ekki glærulegt, þannig að það er kannski... Hvernig ætlar þú að loka henni? Já, þú ert það. Já. What is that? That's the thing that comes right before the presentation. It's amazing. God. And then, do you have the schedule of events, or do you think there's one around? It's out there. Oh, okay. Because everybody here is super environmental. Yeah, of course. You don't want to stop there. Spread paperboard. No, But it's gonna be like first a lot of lectures and debates and discussions. Yeah, a lot of it obviously in Icelandic. Yeah. So first I will understand if you need to go for a little bit of break at some point. But I think we'll be good. Yeah, we'll figure out a spot. I might be more towards the back. Food throat. Next to Lizzie. I'm gonna go grab the schedule. Right, that's fine. So, hi Jukka. My name is Auður. Jukka, Hi. nice to meet you. Meet you. So I will be the one like
opening up the Yeah. presentation after presentation. Yeah. So you will just have yours open It's in Chrome. in Chrome. Yeah. Okay, flott. It's basically okay. There's just one strange symbol on the first page, but I don't let it bother me. Okay. Rita, Can I just have a quick peek? Sure. Whether the strange character disappeared? Sure. I'll just open this back up. Is this working? No, it's so confusing. No, it's still there. Okay. Oh, do you mean this? This one. What is Okay. that? I've never seen it. Yeah, it sometimes pops into, and you can just. Is it not editable? It's not in the. No, but it's not in the presentation. Okay. That's weird. Yeah. Let's think about it. Yeah, it's only editable here. Okay. But I don't see it. So you don't. You had other slides. No, it's fine. I just ignore it. Okay. No. Let's go back here. Yeah. It's these things that you can never understand. Yeah, you when can they never happen. calculate these Right, things yeah. into yours. In my mind, I think it shouldn't. If it will, I'm not there. She's a fun contact. Caltech is a bit easier now. Okay. She's smart. And so, there's not like an official translation. It's really on that scale. So you're looking at my piece the average but you don't really know what that is. It's hard to tell. I think it's a little bit. I mean, there are mechanisms background sources. From city's perspective, it's probably US high schools have a great it seems like everyone has like a 4.5. right. Last time I checked, a 4.0 was the Yeah, exactly. Yeah, so you get all this extra. I check yours. They didn't have an open mind. Maybe, I don't know. You also can do it within the break. So it shows that you took it's not like a higher mark. It's very strange.
great stuff. I never knew. Perfect. Yep. You can check just if it's looking, As it should. yeah, if there is no weird thing.
Herri, þú voru að stoppa að hreyfa músina. Það sem fer út í streym. Það bara rúlar í gegnum það nútti að kemur upp og það er engin notes á þessum. Myndir. Ég nefnilega var að reyna að hringja hann og svara ekki.
Góðan dag og verið öll hjartanlega velkomin á 11. umhverfisþing umhverfis- og auðlindaráðuneytisins. Það er virkilega ánægjulegt að sjá ykkur öll hér í dag og hversu margir hafa ákveðið að taka þetta síðdegi frá til þess að vera og taka þátt í þeirri umræðu sem hér fer fram í dag. Í júní árið 1999 kom ég í fyrsta skipti inn á miðhálendi Íslands. Áfangastaðurinn var ekki af lakari endanum, Þjórsárver. Svæðið sem svo lengi hafði verið deilt hvort ætti að virkja eða vernda, sökkva eða hlífa. Ég var heppinn því Þjórsárver átti eftir að verða sumardvalarstaður minn þetta árið, þar sem ég aðstoðaði við rannsóknir á plöntum. Dvöl mín var samt svo miklu meira en rannsóknir. Þetta var upplifun og þroskaferli. Að kynnast hálendinu, töfrum þess og ógnum. Fell eitt skagar fram úr Hofsjökli og setur mikinn svip á Þjórsárverasvæðið og heitir Hjartafell. Skriðjöklar hvor sínu megin við fellið gera það hjartalaga í laginu. Ásýnd Þjórsárverasvæðisins, hugskotin sem lifa með mér, tengjast á margan hátt Hjartafelli. Nú, 20 árum síðar, hafa skriðjöklarnir hopað, þynnst og lækkað í landinu og eftir stendur Hjartafell sem er ekki lengur eins og hjarta í laginu. Ástæðan er loftslagsbreytingar og hlýnun jarðar. Hjartafell er þannig kannski tákngervingur þeirra hnattrænu umhverfisbreytinga sem nú eiga sér stað á jörðinni. Og eðlilegt er að spyrja, er hjartað að hverfa? Ég veit þetta var pingu dramatist. Í ráðherratíð minni hef ég lagt áherslu á hið minnsta 4 atriði sem öll tengjast því í raun að gæta að þessu hjarta. Baráttu fyrir árangri í loftslagsmálum, baráttu fyrir aðgerðum vegna plastmengunar, áherslu á friðlýsingar og fjármögnun alls málaflokksins. Kannski eru stærstu tíðindi þau að fjármagn fylgir nú aðgerðum. Það markar straumhvörf í umhverfis- og náttúruvernd á Íslandi. Umhverfisþing er nú haldið í 11. skipti. Að þessu sinni hverfist það náttúruvernd. Efnið er mikilvægt því náttúruvernd er framtíðarmál. Hún nær yfir miklu meira en eitt kjörtímabil. Ákvarðanir í dag munu hafa áhrif á næstu árum og áratugum, rétt eins og friðlýsing Þingvalla var framtíðarmál á sínum tíma, nú eða stækkun efnahagslögsögunnar. Mikil vinna er nú í gangi hjá stjórnvöldum hvað varðar náttúruvernd og það helsta sem langar að nefna er stofnun þjóðgarðs á miðhálendi Íslands, að framfylgja átaki í friðlýsingum, að vinna að gerð fyrstu framkvæmda áætlunar náttúruminjaskrár nýjar friðlýsingar, að byggja upp innviði fyrir ferðamenn á friðlýstum svæðum og víðar til verndar náttúrunni, að sameina stofnanir sem vinna náttúruvernd en vinna við frumvarp það er á lokametrunum, að auka endurheimt vistkerfa, þar með talið endurheimt votlendis og birkiskóga, að vinna að endurbótum á löggjöf landgræðslu og skógrækt, að endurskoða landsskipulagsstefnu með tilliti til landslags, landnotkunar og breytinga á landnotkun. Að auki við þetta er auðvitað ómæld önnur vinna unnin hjá stofnunum ráðuneytisins og náttúrustofum út allt land. Miðhálendis þjóðgarður er skrifaður inn í sáttmála ríkisstjórnarinnar, en rætt verður undirbúning að stofnun hans hér á eftir. Þjóðgarðurinn yrði langstærsta framlag Íslands til náttúruverndar í heiminum hingað til. Á miðhálendinu er að finna ein stærstu lífsnortnu víðerni Evrópu. Þar er víða mjög víðsýnt og þar kallast eyðisandar á við jökla með gróðurvinjum við upptök stærstu jökuláa landsins. Andstæðurnar eru magnaðar. Svæðið spannar ótrúlega fjölbreytni í landslagi og jarðmyndunum eins og umsókn Íslands að setja Vatnajökulsþjóðgarð á heimsminjaskrá UNESCO ber skýrt vitni Miðhálendið er höfuðborg náttúrunnar á Íslandi að mínu mati. En hver á miðhálendið? Er það ríkið? Eru það sveitarfélög? Eru það einstakir landeigendur? Er það þjóðin? Sennilega geta allir þessir aðilar gert tilkall til eignarhalds á þessu svæði. Og það er kannski einmitt fegurðin í þessu. Það er eins og Þingvellir í huga okkar sameign. Það eru svo margir sem að nýta og njóta hálendisins í dag sem að vinna þar gott starf. Hvort sem það er landbótastarf á Kili, göngu eða jeppaferðir ferðafélag og ferðaþjónustaðila, náttúruverndaraðgerðir margvíslegar, rekstur fjallaskála, veiðar eða annað.
Rödd þessa fólks mikilvæg við stofnun þjóðgarðs og þegar kemur að rekstri hans. Þess vegna samráð og samstarf við sveitarfélög, útivistarfélög, nytjaréttarhafa, landeigendur, náttúruverndarsamtök, bændur, ferðaþjónustuaðila og aðra þá sem nýta og njóta hálendisins gríðarlega mikilvægt í þessu verkefni. Á þinginu hér á eftir verður farið í saumana á friðlýsingum og þeim tækifærum sem í þeim geta falist. Í júní síðastliðnum kynnti ég í ríkisstjórn áætlun átak í friðlýsingum. Átakið hverfist í fyrsta lagi að ráðast í friðlýsingar á grundvelli verndarflokks rammaáætlunar vernd og orkunýtingu landsvæða, í öðru lagi að vinna að friðlýsingum á grundvelli náttúruverndaráætlana sem samþykktar hafa verið á þingi 2004 og 2009 og í þriðja lagi að friðlýsa viðkvæm svæði sem undir álagi ferðamanna. Til að vinna framgangi átaksins var ákveðið að ráðast í nokkur verkefni og samstarf aukið milli umhverfisráðuneytisins og umhverfisstofnunar en stofnunin fer lögum samkvæmt með friðlýsingar. Teymi sérfræðinga frá báðum aðilum vinnur nú saman að þessu átaki. Einnig unnið að ýmsum samstarfsverkefnum sem lúta að nýrri hugsun og nýrri nálgun í náttúruvernd og friðlýsingu svæða. Hagfræðistofnun Háskóla Íslands var fengin til að meta efnahagslega áhrif friðlýstra svæða hérlendis með umfangsmikilli rannsókn og verða niðurstöður hennar kynntar hér í dag. Þá framundan rannsóknarverkefni sem unnið verður í samstarfi við Hagfræðistofnun og landshlutasamtök sveitarfélaga þar sem setta verður upp sviðsmyndir tækifæri sem falist geta í nýjum friðlýsingum. Talningar ferðamanna á friðlýstum svæðum verða auknar og unnið að undirbúningi að samstarfsverkefni ráðuneytisins og Bændasamtaka Íslands hvernig bændur geti í auknum mæli tekið að sér verkefni í náttúruvernd. Þetta allt mun skila okkur mikilvægum upplýsingum og tillögum sem geta haft gríðarlega jákvæð áhrif á náttúruvernd í landinu og aukið tækifæri samfélaga vítt og breitt land til atvinnusköpunar í sátt við náttúru og umhverfi. Eðlilegt að spyrja, hvernig gengur svo þetta átak í friðlýsingu? Því til að svara nú þegar hafa friðlýsingaskilmálar fyrir 5 svæði í verndarflokki rammaáætlunar verið sendir út til kynningar og ekki langt að bíða þess að fleiri bætist í hópinn. Hægt ætti að vera að ljúka þessum friðlýsingum fyrir mitt næsta ár. Mundu kannski sumir segja að komin væri tími til. Friðlýsing 2 svæða sem viðkvæm gagnvart ágangi ferðamanna í pípunum og fleiri til skoðunar. Þessi 2 svæði Reykjadalur í Ölfusi og Gjáin í Þjórsárdal og hafa fundir verið haldnir með heimamönnum og stutti að auglýsa megi áform friðlýsingu þessara svæða. Að auki við þetta hafa Umhverfisstofnun og ráðuneytið tekið að vinna að óskum sveitarfélaga friðlýsingar sem ekki endilega falla undir ofangreinda flokka. Nýtt dæmi það friðlýsingar áform Akureyjar og Kollafirði sem nýlega voru send til kynningar. Góðir umhverfisþingsgestir, friðlýsingarhjólin aftur farin að snúast. En þá kannski vert að spyrja sig einnar grundvallarspurningar. Hvers vegna friðlýsa svæði? Dregur það ekki bara fleiri ferðamenn? Virkar eins og segull á málum, með öllum þeim ágangi sem því fylgir? Nýjar íslenskar rannsóknir sýna að fólk á landsbyggðunum sér mikil tækifæri í ferðamönnum og ferðaþjónustu. Rannsóknir sýna jafnframt að fólk hefur áhyggjur af því að ferðaþjónustunni fylgi of mikið álag á umhverfið og náttúruna. Þetta kom meðal annars fram á byggðaráðstefnu í Stykkishólmi í nýliðnum mánuði. Við vitum líka að fólk kemur hingað til lands fyrst og fremst til þess að upplifa náttúruna, hið ósnortna og villta. Það liggur því fyrir að nauðsynlegt að búa til skýra umgjörð svo að tækifærin sem fólk sér í ferðamönnunum glatist ekki og að áhyggjum fólks vegna ágangs sé mætt og þær raungerist ekki. Þá má spyrja, hvernig gerum við það? Friðlýsingar nokkurs konar skipulagsform, ef svo má orði komast, til að búa til þessa umgjörð til að vernda náttúruna og upplifunina og hinn efnahagslegu tækifæri. Til að styðja við friðlýst svæði voru sett lög árið 2016 uppbyggingu innviða á ferðamannastöðum. Fjárveitingar til slíks starfs, hvort sem það göngustígagerð, salernisaðstaða eða aðrir innviðir, fara fyrst og fremst inn á friðlýst svæði. Stóraukin fjárframlög hins opinbera til þessa málaflokks fyrirhuguð samkvæmt fjármálaáætlun sem samþykkt var á Alþingi í apríl síðastliðnum. Góðir gestir, í heimi örra umhverfis- og samfélagsbreytinga
er auðvelt að missa móðinn. Við þurfum jákvæð teikn. Sjálfur bind ég miklar vonir við aðgerðaráætlun í loftslagsmálum, tillögur til að draga úr notkun plasts og það friðlýsingarstarf sem nú fer fram, svo eitthvað sé nefnt. Þó svo að hjartað í Hjartarfelli í Þjórsárverum sé ekki lengur eins og hjartað í laginu, þá mótar enn fyrir útlínum þess. Hjartað er ekki að hverfa. Það er von. Leið og ég segi 11. umhverfisþing sett og bið Björgu Magnúsdóttur fjölmiðlakonu að stýra þinginu, vil ég vitna til orða Bandaríkjamannsins Aldo Leopolds, sem að mörgum hefur verið kallaður faðir náttúrusiðfræðinnar, en hann skrifaði í grein sinni The Land Ethic árið 1949 þessi orð: A thing is right when it tends to preserve the integrity, stability and beauty of the biotic community. It is wrong when it tends otherwise. Og í rosalega fljótlegri þýðingu: eitthvað er rétt það varðveitir heild, stöðugleika og fegur lífheimsins. Það er rangt ef þróunin er í aðra átt. Takk fyrir og vertu velkomin, Björg. Já, takk fyrir það, Guðmundur. Gott að hafa svona fagmann í ráðherrastól. Það er alltaf ansi öflugt. Gaman að sjá svona marga í salnum, bara mikill heiður að vera með ykkur. Það er stíf dagskrá framundan, þannig að við ætlum ekkert að vera tvínóna við hlutina. Það eru nokkur svona praktísk atriði sem ég ætla rétt að rúlla yfir áður en við fáum fyrstu manneskjuna í pontu. Eins og einhverjir hafa verið að spyrja þá er ekki dagskrá á pappírsformi inni. Hér er fólk að hugsa umhverfið og vill ekkert vera að prenta út og mikið af blöðum. En dagskráin er í heild sinni límd upp á veggi aftast í salnum og það er hægt að taka mynd á símann sína ef fólk vill hafa þetta svona hjá sér. En þingið í dag verður í 2 hlutum og við, fyrst ætlum við svona að fókusera á nýja hugsun og nýja nálgun í náttúruvernd. Það hefur náttúrulega farið fram bara mikil og aukin umræða það í samfélaginu, hvernig svona áhrif, bæði samfélagsleg og efnahagsleg, friðlýsingar geta haft og þau fjölmörgu tækifæri sem þeir geta falið í sér fyrir bæði byggðaþróun og atvinnulíf nær samfélaga. Við fáum fjölmörg erindi og góða gesti í pontu og svona það fyrir aðeins eftir tímanum hvað okkur gefst tækifæri á eða hvað ykkur gefst tækifæri á að spyrja mikið eftir erindin, en það verður alltaf svona aðeins opna fyrir spurningar úr sal og ég hvet ykkur eindregið til þess að koma með ykkar innlegg og taka virkan þátt. Það verða hér líka fyrirlestrar bæði auðvitað á íslensku svo líka á ensku og ef einhver vill spyrja á íslensku þessa sem að tala á ensku þá bara hjálpust við að þýða það. Og svo eftir kaffi ég í dag og seinni hluta þingsins ætlum við að ræða sérstaklega miðhálendis þjóðgarð. Það er hægt að fylgjast með í beinni útsendingu á stjórnarráð.is ef þið viljið ef þið getið ekki verið með okkur í allan dag eða viljið benda einhverjum á sem að heima sitja, það er bara stjórnarráð.is og það er borði á forsíðunni þar sem er hægt að fylgjast með umhverfisþingi. En þá langar mér nú bara að fara að biðja fyrsta ræðumann dagsins að koma hér í pontu. Við ætlum í rauninni að byrja á fulltrúum unga fólksins og ég ætla eiginlega bara svona að biðja þau að koma hér upp á svið hvert á fætur öðru. Það er fyrstan Sigurður Jóhann Helgason, hann er félagsmaður í Ferðafélagi Íslands. Við skulum gefa þessum unga herramanni gott klapp. Já, meinar. Ég get líka alveg gert það. Já, það er ekki sniðugt hjá þess. Það er skipta bara Já. 2. Já, við viljum að hann sjáist almennilega. Gjör svo vel. Þetta er dálítið hátt fyrir mig, en allt lagi. En sem sagt, ég ætla að tala náttúruvernd og miðhálendið og til þess að vitna í það þá ætla ég að segja ykkur frá ferð minni á Laugaveginn í sumars. Sem sagt, ég heiti Sigurður Jóhann, ég er 16 ára gamall og er stunda nám í tækniskólanum. Ég æfi og þjálfa brasilískt jiu-jitsu í Mjölni og svo er ég einnig í unglingadeild í björgunarsveitinni Ársæl. En sem sagt, frá ferðinni. Ég og vinur minn Úlfur Leó ákveðum sem sagt að fara að ganga Laugaveginn einir með allt á bakinu. Og bara þetta er eitthvað sem okkur hefur alltaf langað til þess að gera og bara við vorum búin að undirbúa ferðina, allavega nógu mikið að foreldrar okkar leyfðu það.
En bara nóttin fyrir ferðina þá gistum við í Fljótshlíð og bara daginn eftir vöknum við eldsnemma og bara tilbúin í slaginn og lögðum af stað til Landmannalauga. Og hérna sjáum við svo svona nokkurn veginn planið okkar sem var svo að veruleika. En þetta sem sagt fyrsta myndin sem tekið þarna og þetta ég og Úlfur og kannski bara til þess að segja þá vorum við bara með allt á bakinu og það var bara cirka 12–14 kíló sem voru með bara sikkort, tjald, dýnur og framvegis og bara ótrúlega þungt. En eins og við sjáum hér á myndinni þá landslagið mjög litríkt. Bara yfir ferðina þá urðum við vitni að frábæru útsýni og mjög fjölbreyttu landslagi og sem var bara algjörlega stórkostlegt. Og bara það sem kom okkur smá á óvart var hversu mikil snjór var á ferðinni og á miðri leið þá sáum við þess mann sem var bara orðinn frekar þreyttur á þessum snjó en okkur fannst það bara frábært. Og bara líka til þess að koma á framfæri það bara alls ekki planað að við séum klæddir alveg eins en bara sú var raunin. En já, hérna erum við komin á Hrafntinnusker og bara það ógeðslega gott veður. Við fengum súpu og flatkökur í hádegismat og bara eftir á vorum við endurnærðir og bara tilbúin í slaginn. Já, bara á leiðinni að Álftavatni var útsýni allt í kring bara eins og að standa í miðju málverki. Það var allt ótrúlega fallegt, mjög litríkt og bara frábært. Hér ferðamaður sem bara viltist aðeins út úr stígnum og eins og við sjáum þá lítur þetta ekki eins og stígur. Hann hinum megin og þurfti smá aðeins hjálp með að komast á rétta leið. En já, hérna héldum við að Álftavatn væri að nálgast bráðlega en í raun áttum við 3 tíma eftir. En lífið yndislegt og það var bara út af veðrið og náttúran var svo flott að okkur var bara alveg sama. Hérna kvöldmaturinn, sagði Úlfur, sem ég vil benda á sem vegan, en hann bað mig alveg sérstaklega að koma þessu á framfæri. Hérna til vinstri á sem við þurftum svo seinna að vaða yfir og ég segi ykkur það hérna á næstu glæru. Eftir ána vorum við, fannst Úlfi nógu stutt til þess að klára leiðina að Álftavatni á Tefum og ég hugsaði með mér, víst það svo stutt þá bara af hverju ekki að gera það sama. Og bara klukkustund síðar þá voru bara hálfnaðir að Álftavatni og ennþá á Tefunum. Kannski sjáu það ekki en á skiltinu þá stendur Álftavatn 2,3 kílómetrar. Ótrúlega gaman. En loksins erum við komnir að Álftavatni og ég með stórt hælsar á báðum löppunum og við gengum það bil 5 kílómetra á blautum Tefi sem var bara ótrúlega gaman. En já, bara næsta dag eftir erum við að klára að tróða niður í bakpoka og bara gera okkur tilbúin fyrir dag nr. 2. Ég alltaf tilbúin í myndavélina, bara svona að segja ykkur það. Alltaf brosandi. En byrjunin á deginum bara var allt í sómanum og virðist bara ætla að vera mjög flottur og góður dagur. En bara hálftíma seinna þá mætti segja að við vorum búin í sturtu sem bara vildi ekki skrúfast niður. Og á meðan þessi sturta var ekki að skrúfast niður þá gengum við svona hálfgerðu íslensku útgáfuna að Eyðimörk. Sem bara virtist í mér bara endalaus á þessum tíma. En bara umhverfið var ótrúlega fallegt líka. En á þessari mynd þá sjáum þið að sturtan bara ætlaði ekki að láta skrúfa fyrir sig. En vegna þess þá varð bakpoki Úlfs alveg svo fullur af vatni að hann hafi þyngst nokkur kíló. Og hann mjög sáttur þarna að við tókum okkur smá pásu sem hann var dauðfeginn að taka. Þannig að Úlfur hérna þykist vera mjög sáttur með að sofa í rennblautu svefnpoka sem hann náði án djóks að gera, sem ég reynda skil ekki. En við vöknum alltaf hress á morgnana og klukkan þarna klukkan þarna 5:50 og bara við ákveðum bara að drífa okkur að
Þórsmörk og klára þetta. En yfir alla ferðina þá voru merkingar almennt bara mjög góðar og það hjálpaði okkur mjög mikið með að rata og framvegis. En síðasti dagurinn var definitely bestur veðurlega séð, umhverfislega séð og bara allt í allt bara frábært. Og hérna erum við sem sagt nýbúin að vaða yfir Þröngá sem var búið að vara okkur svo ógeðslega mikið við, en bara út af því að við vorum svo heppnir við veður þá bara reyndist það ekkert svo varsamt. En hérna eru komnir að skiltinu Welcome to Þórsmörk og við vorum ándjós bara byrjar að pæla hvort við gætum ekki bara lengt ferðina aðeins og labba bara tilbaka. Tekið 3 daga í viðbót. En hérna er endalok á ferðinni og skálinn í Þórsmörk. En eftir ferðina þá var okkur hugsað til þess hversu frábær ferð þetta var og hversu mikilvægt það sé að vernda umhverfið og halda því alveg óbreyttu. Og bara til dæmis með því að skilja ekkert rusl eftir á ferðalögum, það hjálpar heilmikið. Og það er svo mikilvægt að allir landsmenn séu meðvitaðir að halda landinu hreinu og snyrtilegu, bara þannig að allir bara komandi kynslóðir fá að upplifa þessa stórkostlegu náttúrufegurð bara eins og við gerðum. Þannig bara ég hvet alla til þess að hugsa vel umhverfið og bara vernda. Og bara takk fyrir. Já, hérna hér, þakka þér fyrir. Þetta var alveg dásamleg byrjun á góðum degi. Þú voru að láta mig vita þegar þú ætlar næst. Ég ætla að tróða mér í ferðina með þér. Það lítur vel út. En hérna, við ætlum að fá annan fulltrúa unga fólksins, það er hún Anna Ragnarsdóttir Petersen. Hún er félagi í ungum umhverfissinnum og ólst upp í Skaftafells þjóðgarði sem er nú innan Vatnajökuls þjóðgarðs. Já, þú ert hérna, komin. Þannig ég ætla að fara niður á sviðinu. Við tökum að sjálfsögðu vel á móti henni líka. Komið sæl. Hér fyrir að líta smá yfirlitskort fyrir þá sem þekkja ekki Skaftafell. Ég ólst upp í Hæðum, Seylir er nágrannabærinn og dálítið fallegt útsýni. Guðmundur Páll Ólafsson, náttúrufræðingur, sagði: Þú verndar aðeins það sem þú elskar. Þú elskar aðeins það sem þú þekkir og þú þekkir aðeins það sem þér er kennt. Þegar ég var 7 ára flutti ég með fjölskyldu minni í Skaftafell og þar bjuggum við í 9 ár. Við vorum 3. fjölskyldan til þess að búa í þjóðgarðinum. Ég vissi að það var einstakt að búa í þjóðgarði og það væru ekkert margir sem höfðu gert það á undan mér. Og það væru ekkert svo mörg önnur börn sem myndu verða þess njótandi að alast upp í jafn einstakri náttúrufegurð og er í Skaftafelli. Það var gaman að hlusta á fullorðna fólki tala gróðurinn, jöklana, eldsumbrot, fuglalíf og svo margt annað yfir kaffibolla í stofunni heima. Það eru forréttindi að hafa kynnst vísindafólki og fræðimönnum líkt og kvískerabræðum frá fyrstu hendi. Fólk sem kom að telja rjúpur, rannsaka skordýr og stúdera jöklana svo fátt eitt sé nefnt. Það var draumi líkast að búa í Hæðum í Skaftafelli. Útsýnið engu líkt og náttúruperlur allt umkring. Það var samt ekki þessi stórbrotna náttúra sem allir aðrir töluðu að væri svo einstök og falleg sem gerði það að verkum að ég elskaði náttúruna sem ég bjó í. Lækirnir, brekkurnar, trén, gömlu húsin voru leiksvæði mín og við pössuðum upp á hvort annað. Ég var aldrei hrædd við þessa stórbrotnu náttúru. Því ósnortnari og villtari sem hún varð, því öruggari upplifði ég mig. Eiginlega var það manngerða sem hræddi mig. Ég var það bil 9 ára þegar pabbi tilkynnti okkur að það væri nauðsynlegt að setja upp risastórt fjarskiptamastur fyrir aftan húsið okkar. Það meira þess að sést á myndinni. Ég gat ekki skilið hvernig hægt væri að leyfa svona ótrúlega ljótt mannvirki í þessu fallega umhverfi
Gat þetta ekki bara verið einhvers staðar annars staðar? Ég var alveg brjáluð út í pabba minn að segja bara já við þessu og skildi ekkert í mikilvægi mastursins. Ég var staðföst í því að mála staurinn í felulítum svo hann myndi falla sem allra best inn í umhverfið. Skaftafell var auðvitað ekki bara draumaparadís mín og systra minna, þar sem við gátum leikið lausum hala nánast óáreittar. Ferðamenn komu og sýndu okkur áhuga, þar sem við lékum okkur í kringum hestana okkar, hænurnar, áttum naggrisi og hunda. Stundum var það pirrandi, en oftast var það bara gaman. Og við nýttum okkur það, sátum fyrir á myndum og seldum þeim egg frá hænunum og kökur og snúðar sem við bökuðum. Við vorum mjög ánægðar með lífið sem skapaðist í kringum ferðamennina og okkur þótti gaman að fara á rúndinni gegnum tjaldstæði og telja tjaldstæðin á sumrin. Ég sá landverðina í Dýrðarljóma. Þau voru þau allra flottasta og miklar fyrirmyndir. Þetta flotta unga fólk sem kom og vann fyrir þjóðgarðinn. Ég leit mikið upp til þeirra og strengdi mér það heit að einn daginn verða landvörður í Skaftafelli. Það tókst. Í sumar vann ég mitt 7. sumar sem landvörður. Í mínum huga felast fullt af tækifærum fyrir ungt fólk í þjóðgörðum og almennt í náttúruvernd. Tengsl mín við Skaftafell hafa mótað mig og framtíð mína, bæði hvað varðar tilfinningar, skoðanir, menntun og atvinnu. Ég þjóðfræðingur og nú í mastersnámi í umhverfis- og auðlindafræði og læt mig dreyma að flytja aftur í Öræfin. Systir mín flutt aftur austur með kærastanum sínum og eru þau nú að byggja sér hús í nágrenni við þjóðgarðinn. En hann hafði mikil áhrif á ákvörðun þeirra að slá sig þar niður vegna atvinnuöryggis. Í starfi mínu sem landvörður hef ég kynnst fullt af ungu fólki sem hefur komið ár eftir ár til þess að vinna í landvörslu. Fólk sem að mennta sig á hinum ýmsum sviðum en hefur áhuga á að starfa í þágu íslenskrar náttúru. Náttúruvernd fyrir alla, alveg sama á hvaða braut fólk ákveður að fara í lífinu. Í byrjun síðustu aldar byggðu stjórnvöld upp hafnir til að skapa tækifæri til atvinnusköpunar. Þjóðgarðar og friðlýst svæði geta verið atvinnuskapandi fyrir ungt fólk og leitt af sér mikla uppbyggingu í litlum samfélagum. Öræfin gott dæmi það. Þjóðgarðar kannski eins konar hafnir nútímans. Í lokin vil ég hvetja stjórnvöld til þess að efla fræðslu til ungs fólks umhverfismál og náttúruvernd og upplýsa hvaða tækifæri felast í náttúruvernd. Takk fyrir. Þökkum Önnu kærlega fyrir, það búið að setja markið frekar hátt hérna, unga fólki hefur setið þess, það bara pressa á þeim sem eftir koma, en þakka ykkur kærlega fyrir þetta. Við bara höldum áfram og förum í næsta mál á dagskrá. Við ætlum að ræða verndarflokka, því að verndarflokkur ekki bara verndarflokkur eins og þið öll vitir hérna. Hann Nigel Dudley ætlar að koma næstur hérna, hann ráðgjafi hjá International Union for Conservation of Nature. Hann vistfræðingur og rithöfundur aðjúnkt við háskóla í Ástralíu. Hann hefur unnið að ýmsum verkefnum og rannsóknum og skýrslugerð og skipulagi í hverju alþjóðlegu samstarfi. Hann hokin reynslu hefur sinnt málaflokknum í nokkra áratugi. Þannig að now we will switch to English. I've been praising you and telling them how wonderful you are, but I want to welcome you on stage and please give him a warm welcome. Lovely, thank you very much. Let's see which way this goes. Okay, thank you. I came to Iceland first time, I think back in the 1970s, and I've been back several times since. I've had the chance to explore on foot multi-day walks in now several parts of Iceland. I've been to some of your offshore islands and I've enjoyed your wonderful culture. It's a great country. I'm sure most of you have traveled enough to know quite how unique what you have here, both in terms of landscape and culture, is in Europe and indeed
in the world. It's a real honor to be here, so thank you. When I travel a lot with my work. I've traveled over half the year for the last 25 years or more, but when I'm in the UK, I spend a lot of my time right on the edge of the Snowdonia National Park in Wales. And although it's very different from, obviously it's very different from Iceland, there's more people, but there are some overlaps. Talking in the ministry yesterday, quite a lot of the issues that you're discussing in Iceland are also issues that we discuss in the Snowdonia National Park. And we've had the national park for well over half a century now. So I'm going to draw on examples from around the world, but I will keep coming back to my home patch in this next talk. And what I've been asked to do is talk about what protected areas mean on a global sense. These national parks, nature reserves, wilderness areas, the multiplying areas around the world, some of the most iconic areas, what it means in terms of the people who live there, nearby, inside, and what it means to a country, what the values are, and what the obligations are. The costs and benefits. Of course, there are both costs and benefits. Protected areas cover about 15% of the world's land surface and ever larger areas of the ocean. And this has been a very, very rapid change. Modern protected areas first emerged, 2 or 3 of them at the end of the 19th century, but the huge majority have emerged very quickly. If you look at the graph of growth, it's been very rapid. Almost everyone in this room is old enough to have lived through the creation of at least half the world's protected areas. So it's a really new phenomenon. It's something we're still learning to manage, still fragile. They're set up in theory permanently. We don't know if that's the case. It'll be very interesting to see how countries react over time. And I think it's almost certainly the largest and fastest conscious change of management in history. I can't think of anything quite as analogous. Agriculture took far longer, urbanization took far longer. This is a very, very rapid change. This is going to be my only statistic, but basically there's now about 250,000 protected areas around the world. So it's a big, big thing. As you can see from the map, they're scattered around. Big areas of ocean already and big areas in some of the continents. And what protected areas mean is gradually changing as well. We started off really with iconic landscapes, with things like Yellowstone. More recently, there's been a big focus on biodiversity, the world's biodiversity crisis, endangered species of animals and plants, but also, and something that I'm going to come back to in the talk, places where natural resource management protects livelihood, environmental services. Cultural landscapes and seascapes as well as wild areas, not just wild places. And often with many, many people involved. It used to be the case that protected areas were set up and they were very much fenced areas, people were kept out. But now we found that doesn't work, but we've also found that when people engage, the protection is stronger and people work through it. So places like Madagascar, we sat down and talked village by village with people about what protected area mean, what it meant to them, what it meant to their culture, what the costs and benefits were. So setting up a protected area is becoming a lot longer process because the only way it works is if you engage with everybody. And that means lots of different stakeholder groups. And some protected areas are very empty, no one goes there. Others are incredibly heavily visited. This one outside Seoul has something between 5 and 10 million visitors a year, every year. So if you think of the total visitor number that come to Iceland every year, which is massive now compared to what it used to be, double that goes to the one small area. So that's a kind of extreme. Many of them are empty, but they have very different feel because of that. I'm here, at least partly through IUCN, the International Union for Conservation of Nature. For those of you who don't know it, it's a slightly strange organization because it involves both government members, many governments and government departments are members, but also NGO members. So it's not quite a UN body, but it's a membership body that is driven by vote every few years. But what it does, there's a congress that
members come together and vote on various resolutions, set the agenda of the union. And it's also unusual in that it has both a paid secretariat, but also 6 volunteer commissions. And the one that I'm most closely involved in is the World Commission on Protected Areas, which is around 2,000 volunteer members that have expertise in protected areas and provide a lot of the technical backstopping on global protected areas. And one of the roles that I've been most closely involved in, one of the roles that's been a key interest of the World Commission on Protected Areas, is setting guidelines for applying protected area management categories and the definition. And I'm going to talk a little bit about this now, because this is key to the kind of debates that you're having in Iceland at the moment. This was done 10 years ago, roughly, and it's one of a series of attempts to set these issues. One of the things that came out when we looked at it 10 years ago was a slightly different definition of a protected area, and that was a surprise. We weren't expecting that. But it came out, a clearly defined geographical space, so it's an area, usually has fixed boundaries. In some cases, it may be, if it's a river or a shoreline, it may change, but of fixed boundaries. Recognized, dedicated, and managed through legal or other effective means. So most protected areas are set up by governments, and they're legally protected, but a growing number are set up by other groups. We'll come back to this. To achieve the long-term conservation of nature with associated ecosystem services and cultural values. That's what a protected area is, according to IUCN. IUCN has no official standing. What is a protected area in a country and reported to the United Nations is determined by the government of the country. IUCN, we can give advice, but no one has to take any notice of us. But many countries do, because the definition very much came out of the bottom-up process. Well over 1,000 people, many, many governments were involved in that debate, so many people take that as the definition. And they differ greatly in management objectives. Some of them are strictly protected areas. Some of them are areas that are open to tourism, agriculture, and other industries. This is where I grew up, in the Trent Valley, in a very culturally changed, very heavily managed part of Britain. It's an old gravel workings. It's a nature reserve. Until this year, there were still the gravel boats going through to the workings deeper down in the valley. So it was very much a working landscape, but a nature reserve, very important for the wildlife in that area. So, and very heavily visited. So, again, to stress, there's a big variation in what a protected area is. And attitudes are also changing. The old model of parks was very much that they were areas that people were cleared out of. And now that's really changing, and the exceptions, if they remain, are really highly vulnerable areas like, I don't know, an island offshore where birds are nesting, maybe you'd keep everyone away from. But most protected areas are open for people in varying degrees, and indeed, a lot of their value is that they bring in tourists, bring in local visitors. So this is very much at the core of what I want to talk about this afternoon, that IUCN recognizes 6 different management categories of protected areas, which mean that protected areas are not all homogeneous. They're not all the same way. So category 1, which, because it was a debated process, ended up with 1A and 1B, but they're really strict protection, either for nature, for very fragile biodiversity, where visitation is controlled, or for wilderness values. And that's something very interesting in Iceland, because you probably have bigger wilderness values than anywhere else in Europe. So you have the opportunity to use this category in the way that very few other places in Europe do. Then category 2, often called national park, though European national parks don't usually fall into this category, is big ecosystems that are also open for tourism. So something like the Serengeti area in Tanzania, which is largely set aside for the big migration of the ungulates, but wildebeest and zebra, but also very, very important for tourism for that country. So that kind of model. A lot of the North American protected areas are quite on that model. Natural monuments are much smaller areas that would protect a specific feature like a waterfall or a special rock formation. Habitat or species management areas are areas that are
not large enough to be an ecosystem. There'll be a smaller habitat. They might well need some degree of management to keep them going because they aren't a functioning ecosystem, but set aside usually for the conservation of particular species. And then the last two, which I know are quite new within Iceland, are protected landscapes or seascapes, which are much more culturally changed areas. A lot of national parks in Europe fit into this because they've been managed for millennia. So setting aside wild land is impossible because it doesn't exist. But the cultural landscape has great richness. Something like some of the Mediterranean traditionally managed farmland, cork forest areas would fit very well into this managed area. And then the last one, managed resource areas, which are areas set aside for sustainable use of natural resources, usually very natural areas where one particular element is taken up, like rubber tappers in the Amazon jungle or fishing in a coral reef. Protected areas also differ with respect to who's in charge. Many are by governments, but they can also be co-managed, many different managers. That's an increasingly important area. They can be under private governance, private individuals, religious groups, companies, people running protected areas for profit under ecotourism, and a growing, a huge category in parts of the world is private reserves run by indigenous people. Something like 60 million hectares have been set aside in Australia in the last 20 years by Aboriginal people as protected areas. And we're seeing the same kind of things in the Amazon. So really big changes. And in some cases, they will actively work to bring in ecotourism. This is an ecotourism venture run by a group in the Ecuadorian Amazon. And putting those together, the various management categories and the various governance types, I don't go through this in detail, but you need to recognize that there's a wide variety of both the way protected areas are governed and the way that their management objectives. It's very, very varied. And IUCN's advice is that governments should set up the best system for them and then think about the category afterwards. Think what you need and then fit it in later. Just 2 or 3 other points. The categories come with a number of associated principles. The most important here is for IUCN, only those areas where the main objective is conserving nature can be considered protected areas. This can include many other goals. They could be sacred sites for indigenous people, they could have ecotourism ventures, they could have cultural values, but in the case of conflict, if there's a conflict between those values within a protected area, nature conservation should be a priority. That's a very important element. Then there's the 75% rule, which I think is really important in most contexts. The 75% rule basically says you need to make sure that's true in at least 3/4 of the area, recognizing that in many protected areas, particularly larger ones, there's going to be things already going on that it would be socially and culturally completely inappropriate to simply cut off. So there may be people already living there in villages, there may be tourist lodges, there may be fishing, indigenous fishing, maybe use of ecosystem services in an Icelandic context. That could well be some of the hydroelectric schemes, which are already in place. But as long as they don't take more than 1/4 of the land, and as long as they are not doing anything that is undermining the conservation values, that's fine, basically. It's a recognition that the world is already substantially changed, and we need to work with that. A lot of the work that we've done is, I'm not going to go through all of these, obviously, but a lot of the work we've done is looking at the ecosystem services from protected areas. And although that, if you remember in the definition that was mentioned at the end, actually the role of ecosystem services is being increasingly recognized. Whole range of things running from water values, disaster risk reduction, food security, crop wild relatives, health benefits of natural ecosystems. In a large part of the world, those are really being confined to protected areas because the natural ecosystems remaining are in protected areas. So actually protected areas we're relying on them for our ecosystem services. And the interesting thing is they're often the
hidden and unrecognized benefits of protected areas. People don't think about it because they've always been there. This is my valley in Wales. I live just on the right of here. And it's a biosphere reserve. You can see that there's some natural landscape and cultural grazing. But several times of the year it floods. And it's supposed to flood. It's a floodplain. Now, if we'd built in there, we would have to canalize it, and it would be the water would run downstream, and other places would be flooded. This is clearly an important ecosystem service. But if I asked anyone in my village, they wouldn't recognize it as that because it's always been there. It works. One more example in Bogota, Chingaza National Park, which is this wonderful paramo vegetation you can just see in the front of the slide. That collects water, and because it condenses water from the heavy cloud cover that is often in Chingaza. And Chingaza provides very pure water to Bogota, to 80% of the people in the capital city of Colombia. And it's some of the most potable water in Colombia. It saves millions of dollars every year in terms of the not having to purify it as much. And yet, ask anyone in Bogota, they have no idea. They've never been there. They don't know. So one of the roles of protected area agencies is explaining these wider values. What does this mean for Iceland? I'm coming very near the end. You already have some fantastic protected areas. You have some World Heritage Sites. You have another one under consideration, I know, and other protected areas. What would a bigger protected area mean? Well, I think I'm going to come back to Wales again. This is I live just behind the hills in the back of the picture, and we have within Snowdonia National Park we have many of the same issues that you have. In fact, we have them to a greater extent because we have many farms. We have little cultural enclaves in there. We have a lot of upland grazing, the same way you do of sheep. We have heavy tourism. Tourism is undoubtedly the biggest money earner now within Snowdonia, way bigger than farming. Farming is being subsidized and is really struggling. And indeed, many farmers now are benefiting from ecotourism. They're bringing in people for homestay. They have some other business on the side. And I can promise you when and if Brexit happens, then a lot of those farmers are going to be looking much more at ecotourism because a lot of the almost certain the subsidies are going to go down dramatically in the west of Britain. So we have a complex system of quite a large area in UK terms, not as large as the one you're talking about in the centre of Iceland, but one of the less settled areas. I mean, my county has less people in than anywhere else in England and Wales, but more than you have in the rural areas of Iceland, and a very long history of settlement, much longer than you have here. We go back thousands of years, and many places left that you can still see the results of that. So, building on that and what we've learned from there, what kind of things what sort of general messages would I like to put across? I mean, first of all, being a protected area doesn't mean that everything changes. It doesn't mean that everyone has to get out. It doesn't mean that people have to stop their traditional way of life. Hunting continues in protected areas under a sustainable system, many protected areas. So does agriculture, so does other things. The 75% rule is important there, but also more generally, the kind of way that you set up and determine the management objectives of the protected area. It does mean that it prevents actions from damaging nature conservation. If you set up a protected area, it doesn't just mean that everything immediately goes on exactly as it has before, otherwise there's no point in doing it. But it probably what it means most broadly is that the whole area is looked at under a single management plan, agreed with all stakeholders, that's critical, and with a conservation emphasis. Many protected areas have zones of varying levels of protection. In fact, most large protected areas do, and I'm pretty sure you would need something like that within Iceland. Some areas that were strictly protected, some areas that were much more cultural landscapes, some areas that you might want to set aside particularly for tourism.
They require an understanding and explanation of available ecosystem services. As I said, most people, even people living inside protected areas, don't recognize those services. They're worth a lot of money, they're worth a lot of pain and hassle, and therefore it's very important that they're explained, understood, and looked after. And being a protected area also infers monitoring and evaluation. Making your plan, but also checking what happens over time. Is it working? Is conservation working? Are tourists happy? Are the ecosystem services continuing to function? Are the local stakeholders happy? Being a protected area locks you into that kind of process of evaluation and, where necessary, adaptive management. And I put that at the end. The most successful ecosystem protected areas have done that process. They've looked as they go along. They've talked to people, adapted as they need. So very, very important. As I say, the basic value is to maintain the wonderful both biodiversity and also, of course, particularly in your case, the geodiversity of this country. Thank you very much. Do you want me to say any questions, or do you want me to go down? Okay, cool. Yeah, I have to send you down, but I encourage people to find you in the coffee break and discuss this further. Thank you so much for this trip around the world and your good and wise words. Við höldum áfram að bjóða hér góða gesti, velkomna upp á svið. Næst það Jukka Siltanen, hann umhverfis- og auðlindafræðingur sem kynnir niðurstöður nýrra rannsóknar sem Hagfræðistofnun Háskóla Íslands hefur verið að vinna fyrir umhverfisráðuneytið, og þetta svona hluti af stærri rannsókn og rannsóknum sem umhverfisráðuneytið með í bígerð og svona í pípunum, eins og maður segir. Og það frekari rannsóknir svona á leiðinni, það samstarfið Hagfræðistofnun og landslutasamtök sveitafélagana, bændasamtökin og sitt hvað fleira. But I won't keep this longer. Já, þú hér, velkomin. Takk fyrir. All right. Good afternoon, everyone. My name is Jukka. I'm from Finland. I've lived here for 3 years, and now I've been working this past summer and fall at the Institute of Economic Studies on this project, looking at the economic impact of the protected areas, national parks, and also some other key nature sites here in Iceland. And I'm super excited to be the first time that we are presenting these results to all of you here. Yeah, there we go. A brief outline of the study. I'll answer why with 4 questions. I'll tell you just a little bit of an overview of the study so you know what is going on, because it's been quite a big one. I'll focus on the results in this short presentation and then a few conclusions. The main question maybe is, why is this important? And of course, it's very relevant here for Iceland. Tourism has a huge potential and capacity to generate jobs and income that are distributed, all around nations, all around communities, and it works together with conservation. So that's one of the things, of course, why these kind of studies have also started to appear all around the world. Like in the last, I'd say 5 to 10 years, you can find studies like this from almost every place in the world. Australia, New Zealand, Asia, Russia, India, countries in Africa, of course all over Europe, South America, and North America. Okay? And why do we need to study things like this? Well, if we don't have the numbers, the issue doesn't exist politically. We need to be able to bring these things to the table on a kind of a comparable level, okay? Why in Iceland? Well, this is easy for all of you, of course. Almost half of all of Iceland's foreign revenue last year came from tourism. Over 90%, according to the latest polls, of tourists say that they come here for the nature. So there is an obvious and important connection there. Why me? So I was a very keen visitor in the Finnish national parks, and a few years back they started to do this annually, and kind of an overview finding has been that in Finland, €1 invested by the state produces 10 in economic impacts, and this has had some impacts also in the way the Finnish national parks and protected areas have been managed. I did a pilot study on this methodology last year at Snæfellsjökull National Park. The results were quite strong, to say the least.
does make sense. I'll come a little bit later on to that, but it kind of spurred this wider study over all the national parks and also some of the other protected areas from the ministry. So this was our main plan, look at an overall picture of the national parks, key protected areas, and a couple of other sites for comparison. We studied 12 altogether, and we also verified the results in this study using the tax data from the municipalities. These are all the sites that we looked at. So few sites in the national parks, the blue dots, other sites that are protected in one way or another with the green dots, and then a couple of areas that have no official protection status. Hengifoss has kind of two because it's outside of the boundary of the park, but it's still managed by the national park, so it's a little bit somewhere in between. The methodology. So basically when we are calculating these kind of things, the economic impacts, we use the money generation model, which is actually from the US National Parks. The development started in the 90s. This is the second model, and in the US they're already a little bit further. Using the third model, we are still a little bit behind here, because it depends also on what kind of economic data we have available of the regions. But in general, we need to know the number of visitors. We need to know how much money they use in what kind of services, and then ideally we would have these regional economic flow tables so that we know how the money circulates in the economy. This we don't yet have in Iceland, but we've used the tax data to verify the results and used as conservative kind of underlying assumptions to calculate those things. What we did, so me and some of the park rangers, park managers, we interviewed quite a lot of people, about 3,000 this summer, on how much money they use for a 24-hour period visiting the national parks or protected areas. And we asked them questions of how much of that money they used locally within a 50-kilometer radius of the park, so kind of to get an idea of the local impact, how much money people are spending near the communities, and also overall in relation to the trip to get an idea of what is the national impact, okay? There are some unique challenges here because of how people travel and so on. I'd like to maybe highlight the multi-destination thing. So you know that people are driving around the country, they visit several places a day. Not all of them are protected, so basically we did some things in the calculations to cut out the spending that was not accrued to the protected area. So we have tried to take that into consideration. This is the people we met. We put them in 4 categories: day trip visitors, people, foreign tourists in indoor accommodation, we call them hotel, but there's other forms of accommodation as well. Campers, 25%, because we did this in the summer, and then locals. So we met about 120 Icelandic residents as well, going around the country. Few of them hiding in some of the national parks. So all in all, we, including the pilot study, 500 people from last year, that's a sample of about 3,500 people and their spending in connection to the parks. This is how much money they used. So the day trippers and the hotel visitors used about 15,000 krona per day accrued to the national park or to the protected areas in general. Campers used about 7,000 and the residents used about 5,000. And this is how they were spread out across the sites. You can see, basically, I'm not going to go into the details, but the main point here is that there's a lot of variation and very different people are visiting the different sites. So different kinds of visitor profiles, different kind of services needed, different kind of spending around the sites. So basically, if we want to kind of expand studies like this, see these kind of results for new places, which we have made some preparations in the report, you need to know who they are. So this can be kind of studied relatively quickly, but we need to know this to be able to extend these results. This is how important the national park was for them, because this is something that we then calculated into the numbers. Relatively low percentages of people were only visiting the protected areas. Most of them were visiting the protected areas and other sites. And then there were some people who just basically happened to drive by and stop. So these are the non-planned visitors, and their spending was excluded from the results because they didn't plan to go to the protected area. All right? Interesting results. You'll have to read the report to get into all of that, or ask me afterwards, okay? A little bit more on their spending. So
we calculated the overall spending, how much money they used in total, and these numbers are very high compared to the other results. Overall, about 22,000 per day, locally about 10,000, but then when we look at the averages for the parks, that's about 13,000 overall, and then about 5,000 to 6,000 that kind of goes to the community or like near surrounding the parks. So that's about 100 euros, maybe a little bit less with the current rate if we look at the overall protected area only spending, but it's among the highest that you can like read in studies like this. 45% of all their spending, they spend around the protected areas. That's a relatively high number. So half of all the money that the tourists spent, they spent near the parks. 98% of all the money was from foreign tourists. So that's something that's quite significant and quite different from any other place in the world. The Finnish national parks, they don't all report this, but the ones that do, about 95% of the people are domestic. So this is of course a huge difference in the amount of money that they also then spend, because the domestic visitors are usually often very, like coming from very close by. I have two slides on the differences of the sites. These are the total spending accrued to the protected areas across the different sites, and you also see a breakdown of what kind of services they used it. So Landmannalaugar, Skaftafell, Thorsmörk and Laki had much higher spending in this analysis, but this is because when people visit those places, they usually only focus on that place for the day. So they don't do several other places during the same day, and that kind of like amplifies their results in this when we publish them in this way. If we look at the local spending, it's similar, but most of the tours disappear. For example, for Thorsmörk, they all disappear because people cannot buy tours from Thorsmörk, they have to buy them from somewhere else. Both in Landmannalaugar, Laki and Skaftafell, around them people can still buy some of the tours, so some of that spending is still kind of like retained within the communities there. But of course, we would need a bit more time to go into detail in all of this stuff. So I'm going to come a little bit more into the overall impacts. So covering the 12 sites, last year they had about 3.8 million visits together. So of course this is not every nature place, every protected area in Iceland, but it's quite a comprehensive set of that. Together in the vicinities, like in the localities, the economic impact of personal income and value added to businesses, that's about 10 billion Icelandic krona, and overall nationwide that's about 3 billion overall. The job impacts were about 1,800, locally about 5,000, and so overall nationwide this includes part-time and seasonal jobs, and you see the full-time equivalents below, like about 1,500 and 4,800 if we calculate them back to full-time equivalents. Tax revenue about 12 billion Icelandic krona, and you can also then ask some of the people from the ministry here, what is the total budget for the protected areas in comparison to that tax revenue that's directly generated by the parks. Some of the employment impacts, so the parks themselves can also, not only the tourism sector, but the parks can be important employers as well. Right now they employ about 200 people in total, including part-timers, about 120 in full-time equivalent. However, most of them work for either Thingvellir or Vatnajökull. So they do have quite significant employment effects around them. For the other parks and protected areas, the staffing is very low in comparison. Overall, one ranger or one full-time worker for the parks across the year manages about 80 visitors a day, but if we look at this for the sites that are, for example, under the Environmental Agency, that's almost 300. So it means that there's only 1/3 of the staff to work with the visitors there. And of course, there are also significant volunteer efforts that are in place but are not in these numbers because we are only looking at the paid employment effects. Overall, I guess this is one of the most interesting things to put in perspective with the other countries in the world. 1 Icelandic krona invested by the state into the parks generates 23 in economic impacts. Either personal income for the people, somewhere down the line employed by the service agents, or business value added. And 8-to-1 ratio for taxes. So for 1 krona, 8 kronas comes back directly to the treasury.
So but this would also mean that if the parks, were given 8 times more money, they would still be self-sufficient, and the economic impacts would be about 3 to 1. Okay? Few comparisons. So for US, of course, the numbers are in their own sphere in this comparison. For Finland, for about 40 national parks and protected areas, the number of visits are very close to each other. So are the job impacts, and so are the economic outputs, if you compare the numbers. And mainly this is because even though there are less sites, there are more visitors, and the visitors here in Iceland spend quite a bit more money during the visits to the parks. Almost done. We verified these results, like I said, with tax data. We also conducted an employer survey to tourism companies, service providers. About 400 answered us, representing about 4,000 people employed in tourism. And I'll just show you this one from here, because we checked them against their municipalities where they're registered and asked them how important the sites were to them that we surveyed in here. And most of the sites were mentioned as the most important, second most important, or third most important site. So you can see that almost all of them are kind of over the 50% at least. Quite a few are there in 100%, meaning that every single one thought that it is important for the business in the local area. A couple were lower, Laki, Þingvellir, and Þórsmörk. I think Laki just for the number of visitors, because interestingly, Laki was the highest in proportion in generating income per visitor, on the other hand. And Þingvellir, of course, is also, there's so many other attractions in the area, which probably pushed that down a little bit. Some conclusions. So overall, very high employment and economic impacts, supported by the verification that we did. About half of the money is spent locally. Very high ratios of what you get when you invest into the parks, and also potential in employing people like for the parks, however, not very equally distributed at the moment, at least. This photo is from Ásbyrgi. These are some of the rangers that I worked there with collecting the data. All right, what's next? Well, I think that the minister already mentioned some of the things that kind of the ministry is looking into next. I think for like this study, it also raised now, after all these numbers, questions on how and what to do next. How can the protected area support sustainable recreational use, better visitor experience, and then also more support for the communities, regions, and how can that collaboration work better? Actually jump back down. This is what the employers said, and one of the things that the employers asked the most after was better cooperation between government, the landowners, the businesses, and so on. So hopefully that's something that in these next steps can be looked at. All right, that's all from me. The report is currently ongoing peer review, so you can write the link down, but it will say coming soon. And then when the peer review is done, the report will be replaced. The presentation, if you write that down, you can download this, and you get everything. If you have a QR code reader, just scan that tag over there, and I will send you an email when the report is downloadable, and you can also give feedback on the results. Thank you. Thank you, Jukka. Very, very interesting. Næst ætlum við að heyra frá konu sem kemur úr svona talsvert annarri átt. Hún heitir Lizzie Watts og frá USA National Park Service, eða svona, hvað ég var að segja, þjóðgarðaþjónustu Bandaríkjanna. Svo ég svona snari sig yfir. Lizzie, hún stýrir 3 umfangsmiklum og fjölbreyttum svæðum í þessu þjóðgarðakerfi vestanhafs. En eins og við sáum í tölunum hérna áðan, þá heimsækja yfir 300 milljónir einhvern af þjóðgörðum Bandaríkjanna á ári hverju. Lizzie, come to the stage. Welcome. Tökum vel á mótinni. Good afternoon, I think. My body's still not sure what language it's in besides how we speak. I really am very, very excited. I want to thank a lot of people for making this collaboration between really the country of the US, the State Department, and the National Park Service, with your ministry looking at what I believe and I have spent my career in, which is looking at national parks and their value to where we are
and to where we go as a country and a nation. And so today I'm going to speak a little bit about where we are. If that's okay with y'all, if I can make this work, we got to make. Let's try that one. Let's try that one. Okie dokie. Okay, what button am I not pushing? Okay, that's delightful. In the meantime, I'll fake it while she's doing something. Oh, I didn't even see that one. I was over here working on the computer. Cool. Again, welcome and thank you very much for your time this morning. But more importantly, let's talk about what y'all are excited about. The last few days, I have learned the differences between your national parks and our national parks. Many people will say in the United States and around the world that this arrowhead that I'm wearing, which I'm very proud of, is the symbol for the national parks. And the national parks were and are the greatest gift that we give the world. The United States was the first to understand the value of national parks on a major scale. And we have grown, changed, and diversified over the years as we've learned more about why we protect areas, not just the natural areas, but also the historic areas, and how they make us special. In the United States, right now, we have 419 different park sites. When your delegation came to the United States and we met in DC, we were tickled, I was tickled in particular, because they were amazed at the amount of titles we have for our national parks. We actually have 24 different designations, and those designations can be historic site, Civil War battlefield, national military battlefield, national park, national river, which I'm proud of because I manage 3, and many others, national seashores. All of those designations mean the same thing for us. They're all managed the same way. Some may have a little more specifics that we pay real attention to, but as a whole, in the service, and we are one service. Took us 40 years to get there, though. Let me tell you a little bit about that. When we first started saving land in the United States, it really was because we were moving west. We're a huge country. And the Western migration was going. We had many, many wealthy folks building railroads, starting hotels out west, trying to get people to move out west. And it was some of those folks that understand the true importance of decision making. They decided and went to the president and said, I sat outside in Yellowstone, actually. I sat outside and had a lunch. And while I was doing that, I realized that this land is so precious that I should own it. That it really belongs to future generations. That's how Park Service started in our country. And they went back and told everybody. So the first 40 sites were all huge processes and ecosystems out west. Crater Lake is the deepest lake in the United States. Grand Canyon, the most spectacular view. How many of you ever been to Grand Canyon? It's one of our biggest parks, and it gets millions of visitors a year because of that spectacular view. How many of you have been downtown and actually gone down into the canyon? Me too. Last time was on a mule, and I won't do it again. I had done it before walking. I was getting older. I thought I'd take the mule trip down. About halfway down, I kept looking down the 500 feet I could drop, and I thought, I think I trust my 2 legs better than this old mule I'm standing on. So, but in a remarkable resource. Other big land masses came along after that. Denali National Park. Denali is truly the highest point in North America, and it came in almost 60 years later. President Carter, when he was the president in the 70s, realized that Andrew Johnson, who had been a president 100 years earlier, had bought Alaska for less than $11 million. And it was called the Alaskan Folly. A lot of people laughed and joked.
Now they realize it was probably the best $11 million the United States ever spent, because the resources in Alaska are remarkable. Carter realized that, and in his presidency, his 4 years, he passed what was then called, it still is, the Alaska Lands Bill. And that would turn over 65% of the land in the area of Alaska, the state of Alaska, to the taxpayers and to the next generation. We also learned over time that we needed to merge our decision was to merge our natural sites and our historic sites, because we truly are kind of a young country. And we have lots of land, but we also have very unique histories. We also realized it's not just our history we should be taking care of. Our archaeological sites became extremely important to us, partly because we are so young, and partly because we didn't know enough. And the best example, and the first example of a true archaeological site that was added to the National Park Service was Mesa Verde. Mesa Verde is truly a remarkable archaeological resource. It tells the story of Pueblo Indians over 6,000 years ago. And I have had the opportunity to sit in one of the kivas and watch the sun go down. And it is truly a spiritual place. And so for our Native Americans and everyone else that was indigenous to the United States before Europeans came in, this place holds sacred value. And then we also realized, as a nation of immigrants, which is what we are in the United States, that we really probably got to think about those other sites. Not necessarily the happy ones all the time, but the sad ones too. And so we started adding sites. One that was the most important, and probably every American touches and feels a special bond to, is the Statue of Liberty. Most of our forefathers somewhere passed that en route coming into the United States. And so it, like your assembly or parliament that I went to day before yesterday, holds a personal tie to how important Iceland is and the development and creation of Iceland. That's how a lot of us feel about the Statue of Liberty and all the sites in Washington. The Washington Monument, the statue, the White House for that matter. But the Statue of Liberty has a special place for most Americans. In our parks, we believe wholeheartedly our responsibility is to tell the whole story of how America came about. And we do share some of the sad stories now. We've added in Alcatraz, which is a pretty nasty prison for many years. It gets thousands, millions of visitors now. We've added in Massillon, which is actually the saddest story, one of our saddest stories in American history, which talks about where we put Japanese citizens when we were in war. And so we've realized that the civil rights movement, human rights movements are important to our history, and we're starting to save more and more of those sites. But those tell our history and make us who we are as Americans. The official purpose, and every park ranger in the United States, and we have many of different types, but every one of them learns this, hopefully, in their very first lesson in training, and that is to preserve the scenery, the natural and historic objects, and the wildlife within, to provide for the enjoyment of the same in such a manner and by such a means as we will leave them unimpaired for future generations. I will tell you from experience, this is a double-edged sword. Because true protectionism also comes true understanding. And so what our conservators and our rangers do is three major different functions. Conservation, which is the resource management side. We do all kinds of studies. We study rivers and water quality and fish and biotics and plant diversity and you name it. Any kind of special feature there is, we have folks that do that. The night sky. And then we have visitor protection. And those are the rangers, which is hard to believe they let me carry a gun. But for 20 years of my career, they let me carry a gun. That wasn't really necessarily smart, but I was a successful ranger anyway. And our law enforcement protection have very
inclusive law enforcement responsibilities. We truthfully are as powerful as marshals or any other federal law enforcement. So it's hard to believe I made arrests years ago. Not many, by the way. Most visitors, like your visitors, I would say 99.99% follow rules when they know the rules and understand them. There's 1% that doesn't matter what you do, they're going to do whatever they want to do. And then our third group is probably the most fun to work with and sometimes the most engaged, which is our education and interpretation. Those rangers work with kids from kindergartners all the way up to college students, and really their job, if it's at working a front desk like some of your folks that I met, or some out on the backcountry learning to talk to individuals and help them understand why they shouldn't do what they're doing, or help them understand why what they're doing is correct and good for the environment, are the ones that sometimes may have the toughest jobs. But we see in the Park Service, even in my park, and I manage 3, but in our parks last year, we had over 25,000 students that we would do school programs for of different age groups. They're doing our research, they're doing our education themselves, they help with volunteer projects. And we do this because we understand and believe wholeheartedly that the next generation are our leaders, and this is our legacy to them. The providing enjoyment on the second side of every equation is one that sometimes gets varied and gets confused. But I think we've learned in the Park Service is people don't understand or don't get to play in a park or understand its true value. It then therefore has very little value to them. And all of us know that finances in the world are not easy to come by anymore. And so we've learned that helping provide for enjoyment is just as important as a protection, as long as the protection comes first. And that means learning to help them have a good time in your parks, but managing them so that they have a good time and do less damage. Because we've learned in our parks that sometimes if we don't help manage them, they do damage even when they don't know. And I feel sure that's probably very true in Iceland too. And our recreation values have everything. My particular park, one is a recreation area, is what it's titled. And we have rock climbing, boating, hiking, camping, fishing, hunting. There's not a whole lot we don't allow them to do as long as they do it the right way. There are a few things. They can't pick flowers, and they can't take stuff away, and they can't damage our ecosystems. But other than that, as far as recreational activities, if we can do it safely and fairly, we try to let them do that. But in recreation, the 3 things that we see in enjoyment, on the enjoyment side of our mission, really are the recreation, getting to play. 2 is solitude. And this is one sometimes we forget. Truthfully, over the years that I've managed parks and been in parks, I know sometimes I want to play. I used to be a climber. I would like to climb and spend time on the rock. Sometimes I just wanted to go sit by the river, not hear anybody else, not see anybody else, and enjoy nature for nature. And I think we have a large percentage of visitors that want just that. And I think we have to make sure that we don't plan that out when we're planning parks, because sometimes that's the soulness, which also turns to the inspiration. And I think inspiration is where we should all be when we're looking at nature and preserving it. In the national parks, and they've been referred to a few times today, we have some tools that we use to help manage national parks. Some of our parks, I'll pick on Yosemite, because some of you went to Yosemite, so I can pick on Yosemite. Yosemite is one of our large 10 parks in the country. They get millions of visitors. The other is the mall that all of you went to, and the mall averages 10 million visitors a day. That's a lot of folks, no matter how you do it, during the season. Because they go to different sites, so they're counted as, if you go to Lincoln Memorial and Washington Monument, you get counted. That's why it seems high, but it is high, according to their statistics.
The other thing that I found fascinating about Yosemite was because it is so large and gets so many visitors a year, it's done a couple things. It's realized it has different types of visitors. It has the ones that are going to be there for 2 hours and then have to get back on the bus and go somewhere else. Do y'all have that in yours? I watched that when I was here. They also have those that are coming and going to stay. They're going to stay for 4 or 5 days. Then you have some that are only spend 1 night. So what all can I do in 1 day? And they expect the ranger to be able to tell them especially how to spend their 1 day. But all of those use parks differently. The ones that are going to stay 3 or 4 days, they may go out on a long backcountry trail. They may spend a night spending the night in a campground. They may hike 10 miles. Now this is where I can pick on Americans. We don't walk maybe as much as y'all do as a culture. Just trying to be diplomatic here, but we probably don't. And so, you know, a 10-mile hike for us is probably a 20-mile hike for y'all. But we've had to learn how to figure out how to space that around parks so that everybody has a good experience, because that's what you remember. We use tools, and one of the tools that we use a lot of is figuring out how to kind of separate that out. One is we use fees, entrance and recreation fees. We have concession fees, which are for hotels, lodging, restaurants. We figured out as the government we weren't very good at those. In the beginning, we thought we could do it. We're not very good at it. We don't do that well. And we figured that out. So a lot of businesses said, we do this for a living. We're really good at it. And we finally wised up and realized they were much better at it than we are. And so now we do concessions for almost all of our lodging, not camping, but lodging fees, some of our activities, interpretive activities. We also use a tool that I don't think y'all have yet, or I don't know if y'all use, which are called commercial and special use permitting. And those are for specific activities. They give us the ability across the service to make it fair, make it safe, whatever the activity is, and to ensure that we're getting the best quality as well as the best experience for our visitor. So if you have a company that's not doing it right, not following all the rules and recommendations that we have, you can pull that and say, when you get your act together and you decide to play to make it safe, your equipment's the best, you follow the right rules, and you make sure your visitor's experience is the best, then you can have a permit back. And we found that very, very beneficial for us. The other thing is we also have donations. We have some tremendous partners that truly love our parks. We've been around over 100 years. The Park Service, 102 as of last year. Parks, 103, almost 145. And many different philanthropy groups, many different groups outside of the government love their national parks. And they donate us money, and so do our locals. Quite often it's not the big businesses. Quite often it's the visitor that lives there and goes for a hike and wants to say, okay, I'd like that hike, make sure it's maintained next year. Here's $1 or here's $5, can you put that towards that trail? And that's made a huge difference because parks are expensive to do them well. The other partnerships that a lot of times don't get a lot of credit in national parks are really our other partners that are vitally important to see if we're successful. That is our city governments, and I guess for y'all that would be municipalities. Because we have cities within my park. I have 5 cities, 2 in one and 3 in another, that are within my park boundary. I work with the city managers daily. Our park neighbors, which are the people that live right outside that piece of line that's drawn in the sand that says this park is park and this park's not. Our landowners, our partners, those businesses that are not within our boundaries affect the experience of every visitor. And we, in part, impact every one of those neighbors. So we learned, not at the beginning of the Park Service and the National Park Service in the United States. We didn't learn this lesson until we were in it about 50 years. That parks don't stand alone. That for parks to truly be effective
and to really preserve areas, it's a partnership. And since then, we have become much better at it. My job as a manager, I spend much more time with my city managers, county managers, tourism people of all levels, universities, all of those, and my neighbors are my stakeholders. That's who I spend my time with. That's who my staff spends a lot of their time with, to ensure we're meeting both needs. Fee collection is an interesting story because in the Park Service, only half of our parks collect fees, half do not. Our big parks do. They have recreation fees, they have entrance fees. 203 parks collect no fees. They're small historic sites, usually, or smaller sites. And the cost of collecting that fee would be pretty astronomical. For us, we make it very expensive to collect fees in parks. We have all kinds of priorities and processes in place, and so it becomes very expensive. But in 16, and this just shows you what we collected 16, 17, and 18, just in Lassen volcanoes. The ones that really collect the most fees are some of our larger parks. Except for, has anybody been to the Great Smokies? Great Smoky Mountains National Park? Me, too. I like the Smokies. You used to work right next to them. I'm really fond of them. And they're one of our largest parks on the east, and one of the most revered. It has the most diversity of plants of anybody besides my park, so we fight back and forth. But they don't collect fees. In their enabling legislation, which is the law that establishes every single park, and everyone is different of our 418, they determine if you can or cannot collect fees, and to what type. And it also determines what your significance is. Why are we going to set this land aside and make you special? Why are we going to preserve it at a different level? And it's that enabling legislation that for the Grand Smokies has saved them a lot of money over time, because it said you can't, any fee collected for the Smokies stays only in the Smokies. It doesn't get shared to the other parks. All the other parks that collect fees donate 20%. They get to keep 80%. Yosemite collects $100 million a year. They get to keep 80% of that, and the other $20 million a year goes back to other parks that don't collect fees. So they help try to pay for the other parks that for whatever reason they can't collect fees. It may be how they're situated on the landscape, because if you have 20 zillion ways to get in a park, it's really hard to collect fees. If you have, like Yosemite, 4 ways in, 4 ways out, it's pretty easy. My park will never collect fees. We'll never have entrance fees. I have a major interstate that goes right through my park. We're not ever collecting fees, at least not that way. So I get some of Yosemite's money every year, and I think that's lovely. I'm not sure Yosemite does, but I like it. Concession fees have always been the hardest one, and in concession fees, we do the same thing. For the parks that have fees, that 80% gets to stay to that park, and then 20% is donated to all of our other smaller parks that don't collect fees. That's a chunk of change over time. Special uses and special use permits, we use a lot, and we talked about them a little bit before, but I highlighted this one in particular because every once in a while, we allow things that I never thought we'd allow in a national park. They were there when they were started, and they're part of somebody else's big plan. And the one picture on, I guess it's your right, is in my park, one day a year. The only place in the United States of America can legally base jump is Bridge Day. We have base jumpers that literally come from around the world to jump that one day a year. And it is an adventure. We have 100,000 people a year or more that come to watch base jumping that day. And it is extremely managed. Let's put it that way. We have security boats on the water. We have
Railroad's not working that day, they take the day off. Getting major railroads to stop for a day is pretty hard to do. They take a break from the permit from 9 to 3 so they don't hit anybody that may land on the railroad track. I've learned that base jumpers may be very good, but Mother Nature is very unique, and if she decides to blow while they're jumping, they go wherever we don't want them to go. We always have a few in trees. So we use this every year. It never fails. But because of that, we have a special use permit for that one. And if the weather really gets horrible, I pull that permit, and we've done that before. Not a pleasant thing to do, but the right thing to do, because people were gonna probably die. So we do use special use permits that way. We also use them for a lot of our interpretive groups, like climbing was on there. We don't teach climbing as a general rule in the national parks, but we have a lot of climbers. And most of those, if they're not individual climbers, they will come in through a group, through a commercial use permit. So we will give a climbing instructor a permit to allow them to do that. As I said, concessions have always been an issue in parks. Those two that I'm giving a picture of right now are two of the most, one's a 5-star hotel. It's been there forever, it continues, and every time something happens, we build it there again. Geyser Grill, we know better. If it ever burns to the ground this time, we won't build it there next time. That's one of the lessons we all learn. Sometimes it is great to put a new facility into your resource. Sometimes it's better to have it to the outside. And we've learned more about that in the last 150 years. These are just a little lift of different activities that we do. I was laughing about the mule trip because I'm not ever doing. Y'all can do a mule trip. And give me your opinion after you do it. It's really quite exciting. We have guided backpacking trips. We have guided about everything. Almost what I have found, what y'all have. So that is really important because they're very similar activities that people like to do in different parts of the world. Y'all are just a little more extreme on some issues. When I stood out on the ocean yesterday, I thought, ooh. But it was exhilarating, and it was truly beautiful. We've also learned to manage people, and I think this is something that y'all are working towards, is learning to manage massive amounts of people in a short amount of time that are now coming to Iceland. It really does make a difference on how and what you build and what facilities and where you put them. You have the control of this. It's just got to be planned and done because you're a little behind, I think, because I don't think you realized how massive it was going to change. And it's changed so quickly that I think you're in the planning phase. I don't think you can stay in the planning phase too long. It's harder to fix something if you wait too late. And visitors are like, they're wonderful people, don't get me wrong, I'm a visitor, and I'm gonna do that this weekend. I'm gonna play visitor. But they do different things, and they see the world differently. So if the experience is fabulous the first time, you don't get them back the second time. And if you want visitation and tourism to be your #1 business, then you need to make sure that they're getting that experience now. So I know y'all are working on that, and I give you credit for doing that because that's hard to do. It's hard to look at it and say, how do we step back and fix this and make sure we're all moving in the same place? But when you do, it's a wonderful experience. We use trams. We don't allow a lot of people to drive in Sharp Valley. We've done transportation studies. We have areas, Acadia, you don't drive your car in Acadia anymore during the summer. In the summer, you take a tram if you're going downtown. We do it in Joshua Tree. We do it in a few other places. Some for the mass amounts of visitation, and some for the resource. Some places in the desert, if you have 20,000 cars, you've got a lot of smoke that doesn't go anywhere. And so we've forced them. And I don't know about y'all, but Americans are really bad. They like taking their cars, and they're really independent. And the idea of giving up their car is like, yeah. But they've learned, and they're adapting. And it's better for the environment. The other partners, our largest partner by far is the National Park Foundation.
And just in 1 year, last year they awarded $41 million back to parks. We apply for grants from them. They raised over almost $150 million last year for national parks. And then we apply as parks for different special events or education in particular. They pay for almost all of our transportation to get students from inner cities, DC or Chicago or Philadelphia, out into nature. And we're finding out in America, because we are becoming much more urbanized, that a lot of people don't do that. I mean, they don't go out for hikes, and they don't know what the night sky looks like. All they've seen is light. They don't know what a bird sounds like in its natural habitat. And we feel very strongly that if we don't start re-educating and giving that experience back to the youth, in 20 years, they won't understand the value of where they fit in our natural scheme. So we're spending a lot of National Park Foundation money doing just that. And we also have volunteers, and we have thousands of volunteers. Just in my park last year, we had 30,000 volunteers doing different kinds of things throughout the whole year. Much of that, the expensive stuff, like retirees that want to do research, or curators that want to give back their skills a little bit for 2 weeks at a time, or teachers that want to teach for a couple weeks. All of those things we don't have to pay for. They volunteer their experience and their expertise, and it's been wonderful. Then the last that we make money with is our concessions. We're not allowed to make money as far as services. So we have a cooperating association across the country, and every park's a little different, but there are two major ones. And they sell all of our interpretive materials, like brochures and books, and now t-shirts, and coffee cups, but all of those things that people want to take from a visitor center to remind them of their trip or to learn more about that particular resource. Visitor spending near national park sites, and I just played with this morning because it came up in a conversation last night. We make a lot of money in parks, but right outside of parks, we make a lot of money, or it brings in a lot of money. So if you look at the categories, that's gas, kind of like what his study was looking at, but it's outside the boundary. Gas, transportation, food, spending, that kind of stuff. Last year was $18.2 billion. That's a chunk of change. Okay, is that better? Okay. Sorry about that, folks. And then the next is added to the national economy, which is our GNP. And in the GNP last year, which measures NPS contributions to the gross national product of the United States, it was $20.3 billion. My neck of the woods, truthfully, it is we are probably the third largest employer, either within tax-based money or the commercial side of the house, which is campgrounds and lodging and restaurants and gas stations and tourism and guides. So for us in our country, we've learned it's an important part of what we do. And I think in Iceland, you're at that point. You're learning how important it really can be. And also, you have a chance to do it the right way. Learn from our lessons, and that was what part of our partnership is all about. We've done some things right. We've learned our lessons the hard way on some other aspects of growing national parks. But as your national parks here in the country grow, always remember the reason that they exist, that enabling legislation, which is the thing that makes it most significant. Because if you're authentic to that and you preserve the natural part of that, people will continue to come and the resource will be in whole. And truly, that is the gift that we all give to our future generations. So I appreciate your time this morning, and I thank you for what you're doing as you expand your national parks. Thank you, Lizzie. You have to bring your hat next time. Please do, please do. Yeah.
hatturinn týndist á leiðinni fyrir þau sem heyr ekki. Heyrðu, gott fólk, það alveg að koma kaffilí, en mér langar bara svona að því að við erum búin að sitja lengi, eigum við aðeins að standa upp bara svona í 10 sekúndur og bara draga andan saman og brosa og vera glöð. Stand up, you guys. You don't understand Icelandic yet. Já, þetta glæsilegt. Líður okkur ekki bara vel? Já, mjög gott. Það líka hérna smá tilkynninga því að hann Júkka var með góðar glærur og var að beina, hérna, hann var með slóðin inn á rannsóknina. Þetta allt saman komið inn á vef umhverfisráðuneytisins, það uar.is eða viljið kynna ykkur glærurnar. En núna hlustum við á, já, 2 erindi í viðbót og svo tökum við smá kaffi. Næstur á svið hann Kristinn Jónasson, hann bæjarstjóri Snæfellsbæjar. Hann ætlar að segja frá áhrifum þjóðgarðsins Snæfellsjökuls á samfélagið og svona tengingarnar þarna á milli. Hann mættur, við skulum taka vel á mótunum. Það ekki bara hérna fyrst á? Já. Ráðstefnustjóri, ráðherra, ágætu ráðstefnugestir, svakalega var ég ánægður með að ráðstefnustjóri skyldi láta standa upp. Ég var búinn að ákveða að gera þetta því ég maður hugsað til hans Gulla Bergmanns, vinar míns heitins. Hann hefði sagt sko þetta hefði drepið alla að sitja í sko klukkutíma og 1 klukkutíma og 3 korter að standa upp. Og til þess að ég fengi ykkur athygli þá ætla ég að nota þetta sem tromp en það búið að bretta mér núna. Var ykkur við, ég ekki skemmtilegur, þannig að þið verðið að líða það að hér kemur hérna fulltrúi hins efnahagslega og flytja hvað það hefur áhrif á hérna á samfélög. En mér þykir vænt það að menn hafi fengið mig til að koma hérna, ég mætti á nokkuð þing. Og ég sagði nú það í morgun þegar dóttir mín spurði pabbi hvað ertu að fara að gera, ég sagði henni það að ég var að fara að flytja fyrirlestur á umhverfisþingi. Já, og hvað mæta margir? Ég segi þetta svona eitthvað 100, svona nokkri skrýtnir og svona. Og svo fór ég að lesa blöðin 400 og ég sagði hvað að gerast? Og ég fekk bara smá kipp í magann. Ég þarf að reyna að vanda mig í dag, en ég ætla að reyna það. En þetta sem sagt bara falleg mynd af Snæfellsnesi, eins og það nú yfirleitt allt fallegt. Og ég ætla hérna að segja ykkur að Snæfellsnesið, eins og þið vitið, þá það í raun og veru, það hefur allt sem að Ísland hefur upp á bjóða nema hveri. Og rosalega fallega náttúru og náttúrulega skemmtilegt fólk. Þannig að þið sjáu þetta svona svæðið okkar. Ég ætla að reyna að vera fljótur og halda mig við tíma. Ég ætla að vera, 14:50, og vita hvað því mér hætti til að tala svolítið mikið, gaman að hlusta sjálf á mig. Þannig að þjóðgarður var stofnaður 28. júní 2001 á Malarrifi í afskaplega fallegu veðri. Ég man það svo hvað það var fallegt veðri og það var allt svo yndislegt heitt og fallegt og ég sagði að þetta nú bara gott mál. Og þegar við vorum hérna að undirbúa stofnun þjóðgarðsins á sinn tíma þá vorum við að fara í gegnum ýmislegt og þá var mann ég eftir því og það hneykslaði mig svolítið að menn sögðu sko, já það getur nú bara áhrifin á það svæði sem þjóðgarður kemur inn á getur verið alltaf 400%. Að ferðamenn og þeir sem heimsækja þjóðgarðinn, það mun aukast 400%. Ég sagði, jú, þetta alltaf gott að reyna að selja manni þetta svolítið og svona, að 400% flott tala. Það sem ég ætla að reyna að gera hér eftir og bara segja ykkur það, ég að reyna því ég svona kassalegur og línulaga, að ég þarf að reyna að geta reiknað út sko það sem Jukka var að segja, sko ég ætla að reyna að sýna ykkur fram og það eitthvað að marka það sem hann var að segja. Og það gengur sko alltaf ég í restina aðeins að fara inn á sko hérna sem að mér var falið að segja raun og veru hvað þetta hefur áhrif. Það bara alveg í restina. En eins og ég segi, þjóðgarður stofnaður 2001, það alveg orðin gífurleg sprenging inn á Snæfellsnesi við að tala 150.000 manns. Við erum að tala það hefur aukist mikið. Í dag erum við að tala sko 600.000 út á Snæfellsnes, 900 inn á Vesturland og svona 450.000 inn í þjóðgarðinn. Og þetta eru tölur sem ég ætla að sýna ykkur það, þetta ekkert bara út í lofti. Og að því ég nú karlmaður á 60 aldri þá gleymdi ég þess sem ég ætlaði að byrja á. Ég ætla að byrja að þakka henni Kristínu Lindu, forstjóra Umhverfisstofnunar, Jóni Björnssyni og Friðleifi Inga fyrir að hjálpa mér til að búa til þennan fyrirlestur því að bæjarstjóri í Snæfellsbæ, hann kann ekki að finna allar þessar tölur. Ég bara segi ykkur það. Þannig þetta allt meira stolið og stælt sem ég með hér. En ég tók þetta saman, tek það fram. En sem sagt, ferðaþjónustan hefur elst mjög mikið hjá okkur og það sem hefur gerst að það náttúrulega alveg gífurlegur fjöldi veitingastaða sem hefur orðið hjá okkur á svæðinu, mikil ferðaþjónusta og svo framvegis. Og allt þetta ætla ég að fara í gegnum eftir. Hvað fæst með þjóðgarði? Ég að taka fram að þetta bara það sem ég datt í því ég skrifaði, það er svo margt annað, ég fór ekkert að googla það sko, það gerð verndaráætlun sem alveg frábært eins og hefur komið hér inn í fyrirlestunum fyrru.
Það er farið að stýra fólki á svæðinu og það er gerðið göngustígar, bílastæði og svo framvegis. Það ferst formleg uppbygging innan svæðisins. Það er boðið upp á skipulagða leiðsögn innan svæðisins. Það er upplýsingagjöf og gestastöðu. Það er vendun, til dæmis var mér bannað að skjóta rjúpu, þó Gurrí vinkona mín sagði að það hefði nú átt að setja sérstakar samþykkt inn í þjóðgarðsstofnunina að það myndi ekki ógna stofnunum ef mér var leyft að skjóta. Ég var mjög móðgaður. En hún hló mikið og hafði gaman af og það var ég ánægður. Farið var náttúrulega upp í uppbyggingu einstakra svæða innan garðsins, komið fyrir salernum, áningarstaðið byggður upp. Þetta er áhugaverður staður að heimsækja, af því að það er eins og kom hér fram áður. Ef þú stofnar þjóðgarð eitthvað svæði, þá hlýtur það að vera eitthvað sem að fólk vil sjá. Það er eitthvað merkilegt inn á þessa svæðis. Og við það er tekin ákvörðun hvar á að beina fólki og hvar á ekki að beina fólki. Og það fylgja svona starfsemi þjóðgarðs fylgja fullt af störfum. Og svo er náttúrulega gerð öryggisáætlun sem skiptir náttúrulega gífurlega miklu máli að þeir gestir okkar sem kom inn á svæðið, að það er reynt að passa það að þeir fara sér ekki á voða, eins og kom hér fram á síðasta ræðumanni. Fjöldi starfa innan þjóðgarðsins, ég ætla að vona að ég móðgengan, en 2001 þá voru ráðnir 2 starfsmenn og 2018 eru ennþá 2 starfsmenn. Ég sagði þetta við umhverfisráðherrann, hann sagði, gleymir þú ekki einhverju? Jú, ég sagði það, maður þarf ekki að segja alltaf satt, sagði ég. Það er búið að fjölga náttúrulega landvarðavikum á móti og ráðherrann náttúrulega mjög glöggur og myndi mig á það og ég lofa að segja það ekki alveg ósatt í því. Þannig að á móti hefur komið fjöldi landvarðavikna sem hefur náttúrulega hjálpað alveg gífurlega innan garðsins. Og núna eru nýmælega gestastofunir opin fram á áramótum alla daga, er það ekki, Jón? Fram á áramótum, það hefur ekki verið. Yfirleitt er að þannig gestastofan, hún lokaði sem sagt helgar í október alveg fram í apríl. Þannig að það er svona breyting og ég er mjög ánægður með það. Þetta allt hefur þetta sigið til betri vegar. Þetta gerði ég nú af því að eins og ég segi, ég er svona kall sem hefur gaman á tölum og við ætlum að reyna að geta reiknað. Þetta er sem sagt frá því að, þetta er vísum frá 2003 þarna, sem sýna umferðartölur út á svæðið, hérna við Hafusvell, og svo er þetta kannski sem er nær okkur, þetta er við Hraunsmúla, og sýnir svona á skematískan hátt hvernig þetta hefur allt breyst og ég ætla næstu glæru og þá sjáum við það því að ég var að gera grín að þessum 400% þegar maður tala það að við það komið þjóðgarður þá fjölgi fólki og mínir útreikningar sýna það, ekki útreikningar, bara tölulega staðreyndir sýna það 344% aukning frá að þjóðgarðurinn var stofnaður, aukning bíla inn á svæðið og svo sjáum við vetrarumferðina og svo og meðaltalið yfir árið. Þetta er mynd við Djúpálasand, þið sjáuð hvað við erum að glíma við, sem er bara verkefni sem við þurfum að leysa og við okkur finnst ekkert leiðilegt að vera vinsæl út á Snæfellsnesi, það get ég alveg sagt ykkur. Svo er bara til að segja ykkur að því þannig kannski ekki allir sem átt á því að Snæfellsjökullinn er náttúrulega rosalega fjölbreyttur og skemmtilegur áningastaður og þetta er bara hluti af því sem þú getur séð inn á þjóðgarðsins og það sem ég ætla að koma næst að það er náttúrulega verið mikil uppbygging síðustu ár. En ég ætla að taka það fram að því að menn er að fara að ræða hér miðhálendis þjóðgarð eftir. Ég segi, það er ekki nóg að gera alls konar áætlun verndun og svo framvegis, það þarf að gera framkvæmdaráætlun fyrir þjóðgarðinn. Ég var sá skemmtilega leiðilegur fyrstu árum í þjóðgarðinn vegna þess að alveg til 2009 þá var nánast engin króna sett í þjóðgarðinn nema bara í rekstur, ekkert í framkvæmdar uppbyggingu. Eftir 2009 þá breytist þetta mjög mikið og hefur verið mjög gott og það skiptir öllu. Ég sé bara breytingur frá 2009 til 2018 þegar fjármunir fara að koma inn, hvað er hægt að gera og hvað við getum gert. Og það er sem ég er svona að byggja þetta upp í þessum mínum fyrirlestri. Hérna sjáum við fallega mynd frá Sálþúfunni. Og eins og núna 2018 þá er áætlað að fjöldi gesta sé 400 til 450.000 og þetta er allt byggt á talningum. Og það voru komnir hérna 17.10. voru komnir 358.000 gestir inn í þjóðgarðinn og þar af 68.000 inn á gestastofuna á Malarrifi. 48% komu á norðanverðu og 52% á sunnanverðu og meðal dvalartími gesta var 2 klukkustundir sem ég finnst ekki alveg nógu gott. Ég vildi hafa þetta mikið lengra en það er eitt af því sem við erum að reyna að gera inn á þjóðgarðsins, við erum að reyna að byggja upp fleiri bremsur og ég er að koma inn á það eftir. Og það skiptir máli, reyna að tefja fólki eins mikið, reyna að höfða til fólks eins mikið, þannig að þá er ég að tala um samfélagið mitt, fái sem mest út úr þessu fólki. Þá er ég að tala út frá krónum líka því það skiptir máli, alveg saman fólki finnst,
peningar tala. Svo bara fleiri, bara til að sýna ykkur hvað þetta er æðislega fallegt hjá okkur og hvað við höfum upp á að bjóða, þannig ég skellti þessari glæru með. Áætlaður fjöldi, eins og ég var að sýna ykkur áðan og segja ykkur frá, sjáu hvað þetta er bratt, fjölgunin innan þjóðgarðsins. Þetta er fjöldi gesta frá 2016 til október 2018 og þetta er bara alveg ótrúlegu fjöldi og ég er svo ánægður með þjóðgarðinn og Umhverfisstofnunina hvað þau hafa lagt mikla vinnu í að afla tölulega staðrænda vegna þess að það er rosalega erfitt að koma inn á fundi eins og hér eða annar stað og menn eru að segja við höldum að þetta sé svona ekki svona. Fólk vil bara segja já en hvernig er þetta? Get ég reiknað þetta út? Og það er það sem að fyrir svona kall eins og þessi standi hér, ég þarf alltaf að vita, ég þarf að vita er þetta reiknað þetta út og sjá þetta með tölum þannig að maður geti sýnt fram á að það er eitthvað vit í þessu. Fjöldi gestastofunnar, ég ætla að koma því svona, þetta er afskaplega, ef þið hef ekki komið á gestastofuna á Malarrifi þá ég að koma þar. Hún er lítil og krúttleg en ofboðslega skemmtileg og falleg og gaman. Þetta er sem sagt eins og Sigurður Ingi ráðherra sagði, þetta er svona eða Snæfellsnes útgáfa af útihúsum, þetta er sem sagt sambland af fjárhúsi og fjósi. Það er eitthvað sambland sem hann segir sé vestlensk útgáfa. Ég byggði með sér fjós og sér fjárhús en þarna var fjósið og fjárhúsins í sama húsi. Og þetta er fjöldinn á gestastofunni, svona myndrænt, tölulega er þetta svona, sjáu þið 2004, þá eru 3000 manns. Og svo sjáu þið bara hvernig þetta kemur alveg niður og við erum komin núna í október í 68.000 og ennþá með 2 starfsmenn ráðherra. Bara, maður verður alltaf að plugga inn þegar maður mætir og hittir svona gott fólk. En hann er búinn að lofa með því, hann er að skoða þetta mjög alvarlega og myndi mig á landvarðavíkurnar, svo það sem er sagt enn og aftur. En þið sjáu hérna, þessi gestastofa er opnuð 2006 þarna, hún var á hellnum á undan, þið sjáu bara hvað svona uppbygging og annað hefur mikið að segja. Þetta skiptir allt máli. Og Malarrifi, fyrir þá sem er með ung börn, endilega komið á Malarrifi, því að það er svo fullt af skemmtilegum leiktækjum og það er rosalega gott að fara hérna í göngutúr upp á Svalþúna, það geta allir gengið. Unga fólki farið á Malarrifi og þar getið þið skemmt börnunum ykkar og leiðinni ykkur sjálfum, að sjálfsögðu. Yfirstandandi verkefni í þjóðgarðinum, það eru sem sagt framkvæmdir í gangi við bílastæði á Malarrifi, bílastæði á Djúpálasandi, nýtt salernishús fyrir ofan vegamótin á Djúpálasandi og það er ekki tilvíljun því að okkar draumur er það að við munum yfir júní, júlí og ágúst munum við banna umferðinir á Djúpálasand nema með sérstakri rútu þannig að það verði upp við afleggjar og það bara verði allir að leggja þar og þú tekur rútu niðrittir og uppyttir og þá getum við minkað umhverfissporið og annað. Þetta er draumur okkar og þess vegna er salernishúsið staðsett þarna og það er framtíðarsýn í þessu og þetta er það sem okkur langar rosalega mikið að gera. Svo kemur rafmagn í þjónustús í Vatnshelli og svo verður rafmagn lagt að Djúpálasandi og í nýja salernishúsið. Allt er þetta samlegðarhóð vegna þess að það verður að bæta fjarskipti inn á þjóðgarðsins vegna þess að það er svo mikið fjöldi manna að menn vilja auka öryggi þeirra sem þangað koma. Síðan er hérna bara mynda nýja salernishúsin. Ég er rosalega ánægður hvað þjóðgarðurinn og Umhverfisstofnun hafa valið flotta arkitekta. Ég er svo hrifinn einhvern veginn arkitektunum því að það skiptir máli að þetta sé ekki kofi, skiljið. Það sé eitthvað við þetta, þó að þetta sé salernishús, að þetta sé fallegt. Og mér finnst þetta mjög fallegt og svo náttúrulega afstætt hvað er fallegt, en ég er allan mjög hrifinn af því hvernig þetta hefur verið gert hingað til. Hérna er bara teikning af bílastæðinu á Malarrifi. Allt er ég að gera að reyna til að sýna ykkur hvað uppbyggingin hefur farið fram inn á svæðinu og þetta er að skila okkur ykkur í. Það er að koma fullt til okkar. Þetta er nýjasta húsið sem kom hérna við Vatnshelli og ég verð að segja það hérna að það er ekki að því að beðin um það. Vatnshelli væri ekki til í dag nema fyrir elju eins manns, Árna B. Stefánsson, augnlæknis. Hann er bjartsýnismaður og ef ekki segja eins og var sagt fyrir vestan, fínt frekur og hann bað mig að reyna að redda sér eina helgi til að opna Vatnshelli. Það tók okkur 2 ár. Þannig að hann kunni þetta og Vatnshelli væri ekki opinn í dag og ekki aðgengur almenningi nema fyrir það hans frumkvæði því svo það sé sagt hér og hann á það fyllilega skilið. Hérna er bara framkvæmdir sem langaði sýningur sem búin að vera í þjóðgarðinum í Skarðsvík sem eru Önderunnesi út við Skálasnagavita og svona hefur uppbyggingin verið síðustu ári, bara sýningur og það sem var sagt hérna vegna þess að það skiptir svo miklu máli að stýra fólki vegna þess að það sem hefur gerst hjá okkur að til dæmis eins og við Svalþún og annað
að þar var það þannig að þegar var blautt þá var fólk út allt vegna þess að það myndi svona drullusvöð og annað. Leið og stígarnir eru komnir, þó mönnum finnst þeir kannski ljótri í landi, sumir, en það hægt að gera þetta vel, þá gerist þetta þannig að fólki fer bara stígana og þá vendum við náttúruna allt í kring og ég get sagt, nefnt einhvern Arnarstapa sem dæmi og fleiri staði þar sem við höfum farið í framkvæmdir, þetta er bara allt annað að sjá þetta. Landið, fólki hlífir landinu, þetta er bara eins og rollur, það fer bara göturnar. Það er bara þannig. Þeir sem hafa áhuga á rollur, ég er áhugamaður sauðfé, svo það sé sagt. Hérna langaði að sýna ykkur þessi mynd er tekin í júní, þá sjáum við hvernig bílastæðið er yfirfullt á Djúpálandssandi og þetta er ekki á háannatíma og við þessu ætlum við að bregðast, við ætlum að færa klósettin í burtu, laga aðeins bílastæðin en draumurinn er að fara síðan með þau upp þannig að það sé bara rúta yfir háannatíman og það getur verið rafmagnsrúta, það er draumurinn sko, þannig að vonandi gengur það upp eftir nokkur ár, innan mjög skamms tíma. Bara sýna ykkur þetta. Síðan er Svalþúan sem ég var að tala áðan. Það verður mikla framkvæmdir, ekki miklar, tölulegar framkvæmdir. Þarna sem ég var að segja ykkur sjáu þið, þetta er mjög snyrtilegt og bara fallegt og virkar alveg. Náttúran, hún er algjörlega frið í kring og þetta skiptir máli. Vatnshellir eins og ég var að segja ykkur frá hann var opnaður í 2010, alveg frábær og Árni seldi mér alveg hugmyndina þegar ég fór hún. Ég ætla að þetta er svona eins og þegar maður er bæjarstjóri, maður þarf stundum að gera meira og mann finnst gott. Og þá þurfti ég að hitta þennan skrýtna mann að mér fannst og hann dróð mig onni í hennar hellin og ég bara heillaðist og hann gæti alveg selt mér þessa hugmynd og þarna var ég í 2 ár með honum að leika okkur. Þannig að það var eins og það er. En það var svolítið gott, þetta var eftir hrun. Þá voru allir svo tilbúnir að gera svo margt en ég er ekki viss að það gengi í dag. Og þarna sjáum við fjölda gesta í Vatnsfelli að fyrst var þjóðgarður með þetta og þetta var þjóðgarðsfólkinu þótti ekki gaman að reka Vatnsfelli. Þetta var bara kvöð, það var alls konar fólk og svona sem vildi koma og það vildi koma á öðrum tímum við voru opið og svona. Þannig að ég tuðaði í því að þessu verkefni eru útvist til einkaaðila og ég var svo ánægð við Svandísi Svavarsdóttur og Kristínu Lindu að þær hlustuðu á mig. Að ég sagði, Svandís sagði, getur ég vinstri manneskja að fara að selja aðgang á náttúruauðlindum? Nei, segi ég, þú ert ekki að fara að gera það. Það fær bara enginn að fara inn með leiðsögn og búnaði og þá samþykktum það. Það er enginn að kaupa aðgang að Vatnshelli, heldur þú farið ekki að fara ofan í hana með öryggisbúnað og leiðsögn og þið sjáuð þetta er útvist 2014 og þá sjáuð það komið í 40.000 manns. Þetta er frábært verkefni og Árna frænda mínum til mikið sóma, segi það enn og aftur. Hann átti þessa hugmynd. Síðan er draumurinn minn, það er þjóðgarðsmiðstöðin. Hún átti að rísa 2006. Ég er búinn að bíða allt þetta ár eftir hún sé boðin út. Og ég veit ekki hvað Kristín Linda hefur mikið þolum með. Ég hringi hérna 3 í viku, ég er ekki að ljúga því. Og síðast hringdi ég hérna í gærmorgun klukkan 8 og átti hálftíma spjall þetta við hana. Og ég mun ekkert hætta því fyrir að ég sé útboðið, sko. Ég hafa engar ágjörð því, ég er mjög góður í að tuða. Þannig að þetta er sem sagt næsta verkefni okkar að það er að byggja þessa þjóðgarðsmiðstöð og það mun breyta alveg gífurlega miklu fyrir þjóðgarðinn. Svo það sé sagt. Síðan er hérna Saxhóll. Hérna langar að segja ykkur eitt. Sjáuð myndina hérna fjær mér. Hérna á norðan með mig. Sjáu þið stóru skemmdina þessi rútan er. Þegar við vorum í þjóðgarðsnefndinni þá kom upp hugmynd það að fá stórvirka vinnifur og laga sárið í Saxhólum. Ég náttúrulega bara trompaði og sagði bara nei, alls ekki. Og þá spurði fólk, hvað er að þér? Akkur viltu ekki laga þetta ljóta sár? Ég sagði, þetta á að vera svona til þess að unga kynslóðið sjáu. Ef við göngum ekki vel náttúruna, þá eru þetta afleiðingarnar. Þannig leifum bara fólki að sjá hvernig ef maðurinn kemur ekki nógu vel fram í náttúrunni, þá getur svona skemmt og svona fallegum gígans og þessum, þá verður það svona. Og ég held að þetta hafi verið mjög skynsamlegt hjá mér að berjast fyrir þessu og fá að hafa þetta svona. Síðan voru flottir arkitektar landslag sem að gerðu hönnuðu þennan stiga og ég er ekki alveg búið með tíma, þá ætla ég að leyfa ykkur að sjá hérna í næsta vídeói og þeir fengu núna verðlaun núna í haust, alþjóðleg hönnunarverðlaun fyrir þennan hönnun á þessu stiga og nú kemur hérna, það er 2 mínútur og svo ætla ég að segja það sem ég var beðinn að tala.
Sjáðu, þetta æðislegt. Hitt, það sem ég var beðinn að tala, ætla ég að enda á. Hver það ábatinn fyrir okkur? Nú, ég búinn að sýna ykkur allar þessar framkvæmdir sem hafa orðið inn á þjóðgarðsins og mjög miklar núna á síðustu árum. Og hver það ábatinn fyrir okkur sem samfélag? Þeir halda því fram Jón að þetta sjá við 3 togara, hann er nú Ísfirðingur og var að sjó. Júkka segir að þetta sé þetta mikið og ég ætla ekki að deila það við þá, en það sannarlega engin vafi að áhrif þjóðgarðsins á okkar samfélag gífurlega mikil. Það eins og ég nefndi á það er öll gistiaðstæðan, öll veitingahúsin sem hafa komið og fyrir okkur heimamenn við það að þessi þjónusta eins og veitingur og svo annað sem er opin allan ársins hring, við höfum þetta ekkert fyrir. Þannig að þjóðgarðurinn hefur haft gífurlega áhrif. Þá segir fólk, en það ekki ferðaþjónustan sem hefur líka hjálpað okkur? Jú, auðvitað, ég ætla ekkert að segja að það sjálfsögðu þannig líka, en þjóðgarðurinn aðdráttaraflið. Hann sem að kalla á allt fólkið að koma til okkar, þessa fallegu náttúru, auðvitað Kirkjufellið og fleiri staði líka. Þjóðgarðurinn hvað ég segja, svona aðaldjásnið okkar. Og það það, og þið sjáu öllum tölum sem búin að sýna ykkur, það engin vafi svo í svarinu og spurningu sem ég var beðinn að koma og segja ykkur frá. Þjóðgarðurinn hefur haft gífurleg áhrif fyrir okkar samfélag, bæði nærsamfélagið og svo aðra í kring og allir, það má ekki segja það, flest allir eru ánægðir með þjóðgarðinn okkar, við erum stolt á honum, við myndum aldrei vilja hafa þetta öðruvísi því þegar hann var að vera stofnað svo fólk þið vitlaus að láta þetta svona af hendi. Ég segi þetta eina bestu ákvörðun sem verið tekið fyrir Snæfellsnes að þjóðgarðurinn hafi verið stofnaður og svo þakka ég fyrir mig. Já, við þökkum Kristni kærlega fyrir, það greinilega allt að gerast þarna á Snæfellsnesinu. Það lítur á einn peppaðasti bæjarstjóri landsins. Það eitt erindi eftir áður en við förum í kaffi og ég vil bara biðjast afsökunar á það pínu töf, það því að fólki liggur svo mikið niðri fyrir. Þetta mikilvægt málefni. Bið ykkur að sýna því tillitssemi. Það hún Ragnhildur Helga Jónsdóttir sem ætlar að koma næst upp. Hún námsbrautarstjóri við auðlinda- og umhverfisdeild Landbúnaðarháskóla Íslands og ætlar að messa yfir okkur áður en við fáum okkur kaffi saman. Gjörðu svo vel. Næsti vinur sauðkindarinnar sem kemur. Ég með? Nei? Ráðherra og góðu gestir. Lengi vel þá hefur það verið að margir álítið það að náttúruvernd og landbúnaður væri ósamrýmanlegir þættir sem væru svona það bil á sitt hvorum enda skalans og þetta ætti enga samleið með hvort öðru. Ég held að jafnvel þá hafi þau sem eru umhverfismegin verið skæðari með þessa skoðun og oft hefur verið erfiðara að sannfæra þau að þetta séu ekki andstæð sjónarmið, heldur virki þau mjög vel saman og styðji hvort annað. Ég svo heppin að ég tilheyri báðum hópunum. Ég bóndi, ég umhverfisfræðingur, ég kennari við Landbúnaðarháskóla Íslands og ég auk þess fulltrúi landeigenda vegna friðlandsfugla í Andakíl. Fyrir utan alla hina hattana sem við höfum. Þetta svona í sveitinni. Við höfum marga hatta. En eru þetta ósamrýmanleg sjónarmið? Þetta fór eitthvað upp. Ekki, svona. En eru þetta ósamrýmanleg sjónarmið? Í Andakíl þá er þetta mjög góð sönnun þess að svo alls ekki. Mesta friðunin getur verið að það sé dagleg umgengni, land sé hirt og nýtt, fyrir utan að þeir sem eiga og nýta landið tryggja ákveðna verndun, svo sem að óviðkomandi séu ekki á ferð á svæðum sem þeir hafa ekkert erindi á. Þegar friðlandi fugla í Andakíl var komið á legg var það gert að frumkvæði heimamanna og hefur alla tíð verið mjög mikill vilji landeiganda til að styðja þetta og vinna að framgangi. Innan friðlandsins eitt stórt kúabú, það eru nokkur sauðfjárbú auk hrossabúa. Þar fyrir utan þá höfum við alls konar aðra starfsemi og í vinnu í tengslum við friðlandið hefur komið berlega í ljós hve áhugi bændanna mikill á umhverfinu og náttúrunni. Í sumum tilfellum höfðu landeigendur áhyggjur af að með stofnun friðlands ættu við á hættu að ferðamenn flæddu stjórnlaust svæðið með tilheyrandi áhrifum ekki bara fyrir búreksturinn, það ekki bara okkar sjónarmið, heldur ekki síður fyrir náttúruna.
En einmitt vegna þessara formlegu stöðu sem að friðlandið hefur, og auk verndaráætlunar sem núna verið að leggja lokahönd á, þá einmitt hægt að stýra umferð ferðamanna svæðið og ákveða hvaða svæði við viljum að fái frið fyrir umgengni á hverjum tíma. Það því ekki svo að bændurnir séu aðeins að hugsa eigin hag, heldur það í flestum tilfellum þannig að hagsmunir þeirra og náttúrunnar fara saman. Á Hvanneyri einn stærsti viðkomustaður blesgæsa hérlendis, á leið þeirra frá vetrarstöðunum á Bretlandseyjum og Írlandi til varpstöðuna á vesturströnd Grænlands. Þarna inni í þéttbýliskjarnanum á Hvanneyri, þar sem á þeim tíma þegar gæsirnir koma, dvelja svona 1500 manns, þarna varpa blesgæsirnar algjörlega sallarólegar. Það eru einhver ótrúlega rólegar sem þeir eru. Það belgja sig út af orkuríkum plöntuhlutum túnana, sem eru einmitt reglulega endurræktuð vegna þess að við höfum kúabú í fullum rekstri á svæðinu. Og hvað betra heldur en orkuríka vallafossgrasið þegar þarf að beita öllum ráðum til þess að fita sig hratt og örugglega á farfluginu vestur til Grænlands eða leiðinni tilbaka. Þessi áningarstaður væri ekki svona hentugur fyrir blesurnar nema vegna þess að nýta það landi til fóðurframleiðslu og því eru túnin endurræktuð mjög reglulega. Ég segi það ekki, við erum ekkert sérstaklega ánægð með þær alla daga þegar við étum upp all bestu grösin, það þarf að endurrækta miklu oftar, en þær kunna að velja það besta, blessaðar, þær vitað hvað gott. Brandendur eru annað dæmi fugla sem þurfa að vera í nábýli við okkur fólkið og okkar mannvirki. Þær sækja inn í hús, undir palla, gáma og þess háttar. Því það forsenda fyrir möguleikum þeirra til að nema ný svæði að þær hafi einhver slík mannvirki til að leita vatns í. Þessi hnoðrar sem við sjáum hérna á myndinni, þeir skriðu úr eggjum í húsum mínum núna síðasta sumar og þetta gott dæmi hvernig leita inn í hús. Brandendurnar þær hafa dreift sér mjög hratt svæði á síðustu 20 árum og gaman að heyra hvernig bændurnir á svæðinu ræða saman á vorin hvort að brandundi sé komin, hvað eru mörg byggðar á þínum bæ, hvar verpa þær og svo framvegis og framvegis. Við höfum einlægan áhuga á þessum fallegu fuglum okkar. Mín fuglaskoðun felst ekki í því að fara í fuglaskoðunarferðir, heldur tek ég eftir þeim og háttalagi þeirra leið og ég sinni búverkum. Ég get sagt ykkur alveg nákvæmlega hvernig þessi kettling sem átti þessa unga, hvernig hún haga sér og hvernig ég aðgreini hana frá öðrum kettlingum sem eru með hreiður á mínum húsum, þær eru allnokkrar. En að ég gefi mig tíma til að fara í sérstakar fuglaskoðunarferðir og nota heil og hálfu dagana í fuglaskoðun og gera ekkert annað, ekki séns, glæta. Það engin tími til þess, en ég hins vegar fylgist mjög vel með þeim. Á Hvanneyri þá búum við svo vel að á hluta jarðarinnar tvöföld verndun. Þar sem gamla bæjartorfan með sinni heilstæðu húsaskipan frá byrjun 20. aldar, auk jarðræktarminja, hefur verið friðuð frá 2015 og var þetta fyrsta byggðaheildin af þessum toga sem þessi friðun nær yfir. Þetta enn ein sönnun þess að verndun af ýmsum toga getur átt samleið með landbúnaði og þetta getur hæglega farið saman. Og þess má geta í einu af þessum húsum sem þarna eru friðuð þá verður opnuð gestastofa fyrir friðlandfugla á næstu viku. Þessi dæmi úr Andakílnum eiga verið til eftirbreytni víðar en landið. Heimafólk á hverjum stað er mikilvægur vörsluaðili umhverfisins. Þetta fólk hefur alveg gríðarlega þekkingu á sínu næsta umhverfi, tekur eftir breytingum sem verða á því, til dæmis fjölda fugla, hvenær fugla koma og fara, breytingar í gróðurfari, rennsli áa, fiskgeng, straumum og svo framvegis. Og það vegna þess að landbúnaður stundaður vítt og breytt landið sem við höfum allt þetta fólk þar sem ber einmitt hag náttúrunnar fyrir brjósti. Virkjum þetta fólk, sækjum þekkingu til þess á markvissan hátt og komum á samtali milli þess og vísindafólksins. Þannig fáum við miklu breiðari þekkingu, tökum fyrr eftir ferlum í náttúrunni og getum vonandi fyrr gripið inn í þegar koma fram neikvæðar afleiðingar.
og koma í veg fyrir þær. Vanmetum ekki það sem þessi hópur hefur fram að færa. Nýtum einnig staðkunnugt heimafólk, til dæmis í leiðsögn með ferðamönnum á friðlýstum svæðum. Það getur skapað því auka tekjur og gert því fólki frekar kleift að framflytja sér í hinum dreifðu byggðum. Fyrir utan það hvað ferðamönnum finnst áhugavert að hitta venjulegt fólk, heimamenn, og eykur það enn meira á ánægju þeirra og geti þar talað bara af eigin þekkingu því að gestir sem koma í Landbúnaðarsambands Íslands á Hvanneyri, þeim finnst þetta merkilegt að hitta bara venjulegt heimafólk og það eykur þeirra upplifun. Með því að sýna þessum fólki sem býr vítt og breitt um landið virðingu og því að þau stundar landbúnaði vítt og breitt, þá sýnum við því virðingu og þakklæti fyrir áhuga þess á umhverfinu og vekjum áhuga þess jafnframt til að gera ennþá betur. Og þannig fáum við ennþá fleiri sem eru vörslumenn náttúrunnar, þannig veitir svo sannarlega ekki af eins og höfum séð. Það því alveg ljóst að náttúruvernd og landbúnaður eiga samleið og eru í raun samtvinnuð. Í sameiningu getum við stutt hvert annað og komist betur af ef við vinnum saman að því markmiði að vernda náttúruna frekar en að líta á það sem samkeppni milli mismunandi greina. Samlegar áhrifin verða svo miklu meiri með samvinnunni, fáum ylinn, eins og þessi lömb gerðu, orkuna, þekkinguna og stuðninginn frá öllum hinum og þannig náum við árangri. Takk fyrir. Já, takk fyrir það, Ragnhildur. Nú skulum við fá okkur kaffi og spjalla saman í svona 10 mínútur, korter, svo höldum við ótrauð áfram.
Jæja, þá fyrir við bara að byrja á ný. Það bara hörku púl að vera á þessum umhverfisdegi. Það er bara svona. Vinsalegast, gott fólk, komið ykkur í stólan ykkar og sætin ykkar. Það er spennandi dagskrá hérna framundan hjá okkur. En þá er sérst komið að seinni hluta málþingsins eða umhverfisþinginu hérna hjá okkur í dag og þar ætlum við sérstaklega að fókusera á þjóðgarð á miðhálendinu. Við ætlum að fókusera á þjóðgarð á miðhálendinu hérna í seinni hlutanum og svona tækifærin sem eru framundan. Og rétt eins og fyrir hlutanum þá verðum við með góða gesti sem koma hérna í pontu og ræða við okkur og svo verðum við líka hérna með smá panel eftir. Skulum aðeins gefa fólki séns á að koma sér í stólana sína. Ég er bara Ég held bara að kera það í gang. Ég held það. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun samanstanda af 17 markmiðum. Þetta hefur verið hljóð með þessu, sko. Já, það á að vera eins og berg og lesi. Já. Sjá. Hérna, samkvæmt þessu er fullt hljóð. Það er eins og tæknimennir sé ekki búin að stilla hljóð hjá sér. Já. Ok. Nei, það spila á hljóð, svo. Já, þetta er bara fínt. Og það samt. Það er ekki að reyna að ná á hann. Hvar er hann? Ég held að ég verði að halda áfram. Ok. Herru, við bara kýlum á þetta þá. Já. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun samanstanda af 17 markmiðum og 169 undirmarkmiðum sem ríki heims hafa skuldbundið sig til þess að innleiða. Ríkisstjórn Íslands hefur sett nokkur þessara markmiða í forgang. Eitt þeirra er markmiðið að eigi síðar en árið 2020 verði vistkerfi á landi og í ferskvatni vernduð og jafnframt stuðlað að endurheimt og sjálfbæri nýtingu þeirra. Stofnun miðhálendisþjóðgarðs stuðlar að verndun náttúru miðhálendisins. Stofnun þjóðgarðsins mun því efla vernd og endurheimt vistkerfa og er jafnframt mikilvægur liður í því að ná heimsmarkmiðunum verndun, endurheimt og sjálfbæra nýtingu vistkerfa. Jæja, gott fólk. Vonandi var kaffið gott. Það er mikið skrafað hérna. Þetta er ánægilegt fólk að tala saman og svona. Fögnum því að sjálfsögðu, en nú höldum við áfram með okkar góðu dagskrá. Eins og ég segi, þetta er seinni hlutinn hér í dag og við ætlum að einblína dálítið á þjóðgarð á miðhálendinu og svona tækifærin sem framundan eru. Og það er tillaga miðhálendisþjóðgarð er nú í fyrsta sinn skrifuð í stjórnarsáttmála sem eitt af stefnumálum ríkisstjórnar á Íslandi og þverpólitísk nefnd vinnur að framgangi málsins. En í hverju fælist sérstaða þjóðgarðsins og hver er afstaða almennings til hugmyndarinnar? Og hvað segir ferðafólk miðhálendið? Þetta
er svona, já, þetta er svona útgangspunktarnir hérna og fyrsti maður í pontu hérna í seinni hlutanum, það er hann Óli Halldórsson. Hann er formaður þessarar þverpólitísku nefndar stofnun miðhálendis þjóðgarðs. Hann ætlar svona að fara yfir sviðið með okkur. Hann er komin hérna mjög nærri sviðinu. Vertu velkomin Óli og tökum vel á móti honum. Komið sæl. Ég sé að músin hreyfist hérna á þess að ég gerir neitt. Það er einhver annar að sinna tæknimálum sem er gott. Já, ég ætla að tala aðeins miðhálendis þjóðgarð. Ég heiti semst Óli Halldórsson og er eins og margir Íslendingar með marga hatta. Hér er ég fyrir sem formaður nefndar, þverpólitískrar nefndar stofnun þjóðgarðs á miðhálendi Íslands. Hann er líka sveitarstjórnarmaður í Norðurþingi og sitt kannski einhver leyti í því umboði í stjórn Vatnajökulsþjóðgarðs. Ég hef komið að þessum þjóðgarðamálum líka og verið svo í svona mínu aðalstarfi líka að sinna rannsóknum innan þjóðgarðs líka. Þekki það aðeins. En ég ætla að hlaupa hér yfir starf nefndarinnar okkar, viðfangsefnin okkar og hverju við stöndum frammi fyrir og hvað við erum að fást við. Byrja á að taka fram að ég vildi að ég ætti þessar myndir sem ég er búinn að skreyta með, en það er nú hann Þorvarður Árnason sem situr hér einhvers staðar í salnum. Ég fæ gjarnan lánað myndir frá Þorra. Rétt til að hlaupa fyrst yfir tímalínuna, þá væri hægt að segja að hún sé löng. Það er erfitt að finna út hver átti fyrstu hugmyndina af þjóðgarði á hálendi Íslands eða þjóðgörðum á hálendi Íslands. Það eru alls konar hugmyndir til og hægt að fara áratugi aftur í tímann. Erfitt að eigna einhverjum einum þessa hugmynd, en í mínum huga skiptir það bara akkurat engu máli. Það sem skiptir máli er að það er breiður áhugi á þessu verkefni núna og hefur verið undanfarin misseri. Og meðal annars í pólitíkinni á hennum pólitíska vettvangi hefur sem sagt verið fjallað miðhálendis þjóðgarð núna í svona heldur styttri tímalímu, ef svo má segja, sem er þá hérna á skjánum hjá okkur, þar sem við getum séð að það er búið að sem sagt vinna þetta frá árinu 2016, þar sem var stofnun nefnd þáverandi ríkisstjórnar undirbúning eða sem sagt nefnd hagaðila til að skoða forsendur fyrir stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu og í kjölfarið tökur svo við hér 2018, þar sem er önnur nefnd og þá ekki hagaðilar heldur þverpólitísk nefnd sem vinnur að stofnun hálendisþjóðgarðsins. Þannig að þessi tímalína sem málið hefur verið með formlegum hætti á vegum þings, ef svo má segja, er heldur styttri. Þannig að þetta er svona þessi 2-3 ár sem málið hefur verið á borðinu. Nefndin lítur svona út. Ég ætla sjálfsög ekki að lesa þetta upp, en þið sjáið hérna á glærunni að þetta er stór nefnd, 12 manna og hún er þverpólitísk. Það er semst fulltrúar frá öllum stjórnmálaflokkum sem sitja á þingi. Og þar að auki fulltrúar frá sveitarfélögunum, 2 frá sveitarfélögum tilnefndir þar og svo að auki við hér 2, annars vegar ég án tilnefningar að í umboði umhverfisráðuneytis og ráðherra og svo tilnefning forsætisráðuneytis líka. Þannig að þetta er stór og mikil nefnd og hún er hérna samansett eins og ég sé á þingmönnum í meirihluta. Sem gerir okkur býr til það praktíska vandamál og það er erfitt að koma þessu fólki öllu saman á sama tíma og sama stað, en það hefur samt gengið ágætlega hjá okkur. Verkefni nefndarinnar, svona ef þau eru bara farið yfir þau í einföldustu mynd, þá eru þau í sjálfu sér hrein og bein og skýr og hér beint upp úr erindisbréfi og svona í grófum dráttum í þessum 4 hlutum, það er að segja fyrsta lagi greiningarvinna, greina tækifæri og áherslur í atvinnustefnu. Öðru lagi, við getum sagt 3. punkturinn sem eru mörkin, að fást við mörk þjóðgarðsins, hvernig þau eiga að líta út. Útfærslan, það er að segja að færa út hvernig þetta eiga að gerast með skiptingu í verndarflokka, hugsa aðkomuleiðir og innviði og svo loks áherslur í stjórnar- og verndaráætlun. Síðasti þátturinn er svo praktískur, ef svo má segja, sem er að koma þessu ofan í lagafrumvarp og huga að fjármögnun líka. Þannig að þetta er einfalt eins og það lítið þarna út, en eftir því sem ég les þetta oftar þá svitna ég meira, því þetta eru dálítið stórir og miklir verkþættir sem þarna eru og en gaman að fást við þetta. Okkar viðfangsefni er miðhálendið
Hvað það? Gæti verið fyrsta spurning og auðvitað getum við haft okkar eigin skilning á því. En svona til að gera þetta einfalda máli þá má segja í skilningi skipulags eða skipulagsmála þá það nú í sjálfu sér nokkuð ljóst að svæði miðhálendi skilgreinist út frá svæðisskipulagi miðhálendis upphaflega sem færist svo yfir í landsskipulagsáætlun í kjölfarið og miðast svona í grófri línu við þessa línu sem á milli heimalanda og afrétta. Og við sjáum móta fyrir henni hérna einnig á þessum myndum hér, samsettu myndinni lengst til vinstri þar sem má sjá alls konar fleiri línur, þjóðlendur, friðlýst svæði og fleira. Þetta það bil 40% af flatarmáli landsins ef horft á allt þetta svæði og ég bara vil taka það sérstaklega fram að það alls ekki þar með sagt að það liggi fyrir mörk þjóðgarðsins hér og nú, heldur þetta eingöngu viðfangsefni nefndarinnar eins og við horfum á það. Þetta svæði sem við erum að fjalla og það verður svo fjallað með þeim sem málið varðar. Þetta rammar svona aðeins inn vinnuna. Það eru margþættir hagsmunir augljóslega og ráðherra minntist hér á í upphafi, spurði hver á hálendið og benti á það að það eru ansi margir sem eiga hálendið í beinni og óbeinni merkingu og ýmislegt sem þarf að hyggja að. Stór hluti hálendisins þó þjóðlendur, það liggur fyrir og við í nefndinni erum búin að vera að fást við þetta á síðustu fundum, þar að segja að leggja aðeins niður fyrir okkur hvernig eignarhaldi háttað á hálendinu, hvernig skiptist það í þjóðlendur, ríkisjarðir, friðlýst svæði, svæði á náttúruminjaskrá, einkaeign og svo framvegis. Þetta eitt af því sem þarf að skoða vandlega. En það eru alls konar flækjur, skemmtilegar flækjur sem þær að auðvitað starfandi nú þegar einn öflugur og stærsti þjóðgarður landsins starfandi að miklu leyti inn á hálendinu, Vatnajökulsþjóðgarður. Og nefndin hefur verið í sambandi við stjórn og starfsmenn þar og mun gera það áfram. Það eru mörg friðlýst svæði á hálendinu í jaðri svæðis eða sem sagt miðhálendisins eða upp á því. Þetta eru náttúrulega eitt stærsta óbyggða víðirnasvæði í Evrópu eins og þið vitið og svona eitt stærsta samfelldasta svæði í Evrópu þar sem ekki byggð, sem breytir því þó ekki að það heilmikil landnýting af ýmsum toga. Það eru beit og veiði og samgöngur og útivist og akstur og gönguferðir og svo framvegis, atvinnustarfsemi, ferðaþjónusta. Þannig að það eru mjög margir þræðir sem þarf að horfa til og eins og ég segi áðan, það er hægt að segja það að þó að eignarhald sé að einhverju leyti skýrt með þjóðlendum og fleiri svoleiðislínum að þá líka heilmikið óbeint eignarhald, ef við getum kallað það svo, sem eru einhvers konar nýtingarréttur eða nýtingarhefðir á hálendinu. Já, ég vil taka það sérstaklega fram að nefnd eins og við sitjum í hér mun augljóslega ekki geta dregið einhverjar línur ein og sér og ég lít ekki svo á að okkur sé ætlað að gera það. Heldur þetta miklu frekar listinn sem ég sýndi ykkur áðan, verkefni sem okkur falið að fást við með það í huga að reyna að draga fram niðurstöður en nefndin sem slík kemur ekki saman á 4. hæð í umhverfisráðuneytinu og ákveður þessar línur. Það þarf að hafa hugfast að það hafa orðið mjög miklar breytingar á aðstæðum eins og þið þekki hér flest sem sitið, að friðlýst svæði ekki stoppsett með einskiptis aðgerð miðlægt frá ríkisvaldinu, heldur það í gegnum samtal af mörgþættum toga. Nigel Dudley minntist á þetta hér áðan og fór yfir það hversu hratt friðlýsingar hafa þróast á síðustu áratugum. Þjóðgarðar ekki lengur stofnaðar með svona nýlendunálgun, top down, þeir eru frekar stofnaðir eða reknir út frá bottom up hugsunarhætti, það sem við göngum út frá því að allir sem einhverja raddir eiga eða hagsmuni geti komið að borðum. Ég lít sem sagt ekki svo á að þessi nefnd okkar eigi að reyna að draga línu í hálendissandinn og segja hér skal vera þjóðgarður og honum skal vera stýrt að ofan og sauðfé og syndgarar verði fyrir utan. Þetta ekki svoleiðis og þetta liðin tíð og ég held að við séum alveg á sömu blaðsíðu með það öll sem komum að þessu. Nú þetta svona vinnuplanið okkar, svo ég bara hendi því hér upp. Þetta getur auðvitað verið lifandi eftir því sem að málið þróast, en svona í grófum dráttum erum við stödd í fyrri hluta ferlisins eins og brotalínan sýnir. Við erum búin að vera að fást við byrjuðum nú bara rétt fyrir sumarfrítíð, þannig að við erum svona frekar
í fyrri hluta ferlisins, en byrjuðum sem sagt á tækifærigreiningu og áherslum í atvinnustefnu. Tek það fram að okkur ekki ætlað að smíða atvinnustefnu eða smíða stjórnar- og verndaráætlun fyrir svona þjóðgarð, heldur frekar leggja grófar útlínur sem að svo verður hægt að teikna í kringum. Og við erum sem sagt núna að erum að setja í kynningu fyrsta hlutan af vinnunni og við gerum ráð fyrir að þetta verði unnið þannig að jafn óðum og hver bútur verður tilbúinn með eitthvað kjöt á beinum, þá komum við því út í kynningu sem fyrst. Við ætlum að nota samráðsgátt stjórnvalda og það verður núna á, ég held ég geti sagt, næstu dögum sem fyrsti skammturinn kemur í yfirlestur. Með þeim fyrirvara, það er varnagla, að það er bara fjölmenn nefnd, þverpólitísk, að koma sér saman meginlínur og vill endilega fá að heyra hvað fólk hefur að segja. Þannig að við tökum því þannig þegar það fyrir út. Við höldum svo áfram eftir áramótin sem við sjáum til að setja kjöt á beinin. Þá koma aðkomuleiðir og verndarflokka hugsun sem er að einhverju leyti tekin auðvitað í sameiningu við svæðismörkin. Það sem við erum að fást við hvernig svæðismörkin eiga að liggja, þá þarf að fást við það hvort það þarf að ræða verndarflokkana sem að voru einmitt farið svo vel yfir hér fyrr í dag. Og loks erum við þarna fást við innviðina og áherslur í stjórnar- og verndaráætlun. Áður en við komumst svo í praktísku þættina sem ég vona nú að ráðuneytið muni verða með okkur í síðari hluta næsta árs. Það blasir við okkur núna að viðfangsefnið að stofna svona svolítinn þjóðgarð upp á hálendi sem að næri yfir einhverja 20% af landinu. Þetta talsvert mikið flóknara viðfangsefni heldur en það hefði sjálfsagt verið fyrir 50 árum síðan, sem hefði verið hægt einmitt að hittast kannski inn í einhverjum nefndarfundi og teikna þessar útlínur og kynna þær svo. Það eru fleiri hagsmunir og það eru fleiri aðilar. Það eru aukin og skýrari réttindi heldur en voru fyrir fáum áratugum. Og það er líka miklu meiri vilji til að hlusta, miklu meiri vilji innbyggður í allt kerfið okkar heldur til þess að heyra hverjir þessi hagsmunir eru og elta það uppi það sem að hægt er. Nefndin er búin að vinna þannig að við munum haldið sem sagt kynningarfundi, við munum haldið einn kynningarfund opinn hér í Reykjavík og við erum búin að fara eina hringferð landið, gerðum það núna í ágúst-september og erum núna að undirbúa aðra hringferð sem við höfum svona hugsað sem vinnufundi þar sem við ætlum að reyna að hitta kannski sveitarfélög og hagsmunaaðila og fara þá bara með tómt blað og reyna að vinna með fólki svona meira svæðisbundið. Eflaust munum við fara á annan hring landið þegar líður á veturinn, en þetta er svona eins og staðan er núna. Ég er að verða búinn. Ég ætlaði að segja allir verkefnið okkar í þessari þverpólitísku nefnd sé ekki svona fyrst og fremst að spyrja bara hvernig við getum öll í sameiningu einhvern veginn fundi leið til að útfæra þennan þjóðgarð. Okkar verkefni er ekki samkvæmt erindisbréfi að í sjálfu sér velta því mikið fyrir sér hvort þetta er skynsamlegt. Okkar verkefni er í anda stjórnarsáttmála sem er að það er stefnt að því að stofna þennan þjóðgarð og nefndin á að fást við það verkefni. Þannig við erum svona svolítið að nálgast það en með þessum samstarfsvilja. Þessi þjóðgarður þá að vera eitthvað sem að verndar magnaða náttúru hálendisins en eflir efnahag og treystir byggð leið. Og eitt er víst að þverpólitísk nefnd gerir það ekki einu sér. Þess vegna legg ég mikla áherslu á það að við erum til þess að hlusta og erum að nota þetta ár til þess að teikna sem allra mest og flétta saman með þeim svæðum sem koma til með að búa við þjóðgarðinn. Lizzie Watt myndist hér á í morgun. Sorry, I'm gonna quote you, Lizzie. You're not gonna understand it, but I'm gonna quote you anyway. Hún sagði hérna áðan, there is not a whole lot you are not allowed to do in our national parks, as long as you do it in the right way. I think I'm correct. Ég held að þetta, mér fannst þetta einhvern veginn súmmera nokkuð vel það sem við erum að fást við. Ég held það sé alveg ljóst að þjóðgarður sem er myndaður og mótaður á árinu 2018, hann er aldrei gerður, hann fer aldrei á stað nema hann verði akkurat í þessum anda, að það verði reynt að búa utanum þá hagsmuni og það er sjálfbæru landnýtjar sem eru og reynir frekar að efla þær heldur en hitt. Þess vegna fannst mér þetta ágætt klausa frá henni. Þannig ég ætla svo sem ekki að segja mikið annað, ég ætla bara að gera þetta lokaorðum og óska eftir því að þið sem hér eruð hjálpið okkur í þessari nefnd við þessi verkefni okkar á næstu mánuðum. Takk fyrir.
Glæsilegt, sko Óli, þú fær risa plús í kladdan fyrir að vera innan tímamarka. Ég heldur sért fyrsti maðurinn hér til þess. En jæja, áfram höldum við gott fólk og næst á svið það Anna Dóra Sæþórsdóttir. Hún prófessor í ferðamálafræði við Háskóla Íslands og hún hefur unnið að viðhorfsrannsóknum á miðhálendinu undanfarin ár og hingað komin til að segja okkur frá því. Gefum henni gott klapp. Velkomin. Ágæti ráðherra og góðir ráðstefnu gestir. Ég var beðin að segja ykkur frá könnunum sem ég hef verið að gera undanfarna áratugi meðal ferðamanna sem að þvælast inn á hálendið. Og ég ætla bara að vinda mig beint í það. Og það sem ég ætla að segja ykkur frá byggir á gögnum. Ég hef lagt fyrir spurningalista fyrir hátt í 9.000 ferðamenn og tekið viðtöl við 270 manns. Þannig að þetta risastór gagnabanki og ég ætla ekki að segja hvað allir að segja en ég ætla að gefa ykkur smá sýnishorn af því. Og til að byrja með þá svona gegnumgangandi stef í þessum ummælum frá ferðafólki það að þetta ósnortin náttúra, óbyggðir víðerni, auðn, landslag án mannvirkja og þetta sé sérstök og einstök náttúra. Þetta svona gegnumgangandi stef. Og það talað þetta hráa og þetta náttúrulega og ekki eitthvað svona gervi, ekki manngert. Það sé ekki fólk þarna og einstakt landslag. Nú, og ef við lítum á spurningakönnunina þessa 9.000 manna, þá finnst langflest af þessum svæðum vera ósnortin náttúra. Það helst á virkjanasvæðin okkar, hérna þar sem að vatnsaflsvirkjarnar eru við Búrfell og í landmannalögum þar sem fjölmennasti ferðamannastaður hálendisins sem að aðeins laskað þetta víðernishugtak en samt erum við að tala 84 og 90% að upplifa þetta sem víðerni eða að minnstakosti næsta nágrenni. Aðrir staðir eins og til dæmis Hverfisfljót sem við vorum síðasta sumar þá bara þetta hin einu sönnu víðerni. Nú, og hvaða mannvirki mega það vera til staðar án þess að víðerni eða ósnortin náttúra glati merkingu sinni. Og þá finnst ferðafólki hótel ekki passa þar inni og heldur ekki þessi virkjunarmannvirki og heldur ekki gestastofur eða uppbyggði vegir en vegslóðar og fjallaskálar, það finnst flestum vel samrýmanlegt. En hvað erum við svo að gera? Við erum búin að byggja fyrsta áfanga af hóteli inn í Kerlingafjöllum og það til umræðu hvort eigi að stækka það og geti tekið þá alltaf 340 manns. Ekki akkurat það sem að sá hópur sem að sækir þarna núna að sækjast eftir, en þá getur maður sagt á móti, það alltaf ykkur sem vil gista á hóteli. Eru það rök í umræðina? Nú, þarna spyr maður líka, verið að gæta hagsmuni heildarinnar eða þetta hagsmuni einstakra fyrirtæki eða ákveðna tegunda fyrirtækjum og þarna þarf að huga að hvað best fyrir land og þjóð. Nú áfram upplifun ferðamanna, það talað þetta sé skemmtilegur leikvöllur, þarna sé hægt að upplifa ævintýri og reyna á sig og þarna sagði göngumaður að hann færi þangað til þess að reyna virkilega á sig. Hann getur farið í langar og erfiðar gönguferðir, fullkomið vettvangur fyrir svoleiðis leiki. Treysta á eigin getu, þarna ekki neitt sem að redda þér. Nú, kyrrð og fámenni var líka gegnumgangandi stef. Þetta lætur fólki líða vel. Þú fær svona velliðina tilfinningu í brjóstið, út af því að það eru þarna fáir. Fólk að flýja láglendi þar sem mikið af ferðafólki og þarna þar sem eru fáir. Það gaman að geta gengið í marga daga án þess að hitta nokkurn og þetta eitthvað sem þú getur ekki gert að þú ert í Evrópu og það kom líka fram það hvað stutt að fara frá Evrópu og hingað. Nokkra klukkutíma ferðalag og þá ertu komin í þetta. Annað úrval það hægt að fara til Alaska eða Kanada en þá ertu að tala miklu lengri ferðalag. Þannig að þetta einstakt. Nú, en hvernig svo staðan? Jú, það 40% sem að kvart undan og miklum fjölda í könnun sem ég gerði árið 2011 í Hrafntinnuskeri
og þriðjungur kvartað undan því í Landmannalögum árið 2009 og þá hugsi ég væntanlega, jú, hvernig er þá staðan núna, það er svo svakalega langt síðan og það er búið að vera svo mikið fjölgun. Nú á ég ekki til nýrri gögn, en hins vegar, ef við bara hugsum þessa fjölgun, þá hún ekki að skila sér beint inn á hálendið. Hálendið ennþá svolítið í vari fyrir fjöldanum. Hérna niðurstaða talningar á bifreiðum sem að Rögnvaldur Ólafsson og Gyða Þórhallsdóttir hafa verið að gera og þau sýna okkur þessa geysilegu fjölgun sem hefur verið í Skaftafellsþjóðgarði á meðan að hálendið stendur ennþá frekar í stað. Þannig að það í vari ennþá. Nú, svo tala margir ferðamenn líka það að það sé gaman að koma stutt, ekki vera lengi og lifa við þetta frumstað og einfalda. Less is more and I like it simple voru ummæli sem að fólk kom með og það passaði ekki að vera með hótel þarna. Og svo kom líka ábendingar frá ferðafólki að ef við myndum byggja meira og þótt að sé sannarlega betra svo í góðu rúm heldur en lélegu rúm og betra að borða góðan mat heldur en pakkamat, okkur finnst það öllum, þá leggur það frekar á því vegna þess að það ekkert allir sem eru til í að leggja það á sig, en ef þú myndir bjóða upp á þetta, þá kom allir hinni líka. Þannig að þetta sé leiðin til að halda fjöldanum í burtu. En síðan þetta náttúrulega afstætt, hvað einfalt og hvað frumstætt. Einnig fannst ofboðslega mátulegt öll svo uppbygging sem hefur átt sér stað í Landmannalögum, fannst þetta akkurat passlegt, svona mínimalt að hafa þessa aðstöðu til boða. Þannig að þetta alltaf afstætt. Og þannig það með ferðamennskuna, að ferðamenn eru ólíkir og ólíka kröfur. Ég kalla á stundum náttúru sinna og þjónustu sinna. Náttúru sinna sem að þrífast best í það sem lítil og einföld uppbygging, meðan að þjónustu sinna vilja hafa góða aðstöðu. Og þessir hópar, þeir fá sínum löngunum best fullnægt á mismunandi svæðum. Náttúrusinnan á víðernum þar sem takmörkuð og lítil uppbygging, meðan að þjónustusinnar eru glaðastir bara í skemmtigörðum í borgum og bæjum. Þessar kannanir sem ég hef verið að gera inn á hálendinu, þær sýna að það eru nokkuð svipuð viðhorf meðal ferðamanna á þessum stöðum, nema það einn staður sem að sker sig úr, og það eru Landmannalögar og það bæði könnunni sem gerðar 2009 og árið 2000 sem að sýnir að þeir ferðamenn sem koma þangað, þeir eru þannig að þeir eru síður á móti ýmsum mannvirkjum. Þeir eru síður á móti virkjunum og hótelum og bensinstöðum heldur en ferðamenn á öllum öðrum stöðum sem ég hef verið á. Og þarna getur maður líka merkt breytingu að þeir sem að koma árið 2000, þeir vildu síður uppbyggingu og mannvirki heldur en þeir sem að koma árið 2009. Þannig að það þróun í gangi. Og þessi þróun, henni hefur verið lýst í þessu módeli sem að sýna hvernig ferðamannastæði þróast og breytast með tíma ef það ekki gætt að uppbyggingu og skipulagi staða. Með auknum fjölda þá þarf aukna innviði og það gengið á náttúrulegt aðdráttarafl og að lokum þá það mikið að stöðum fyrir að hnigna. Nú, ef að þetta aðdráttarafl hálendisins í augum þeirra ferðamanna sem að þangað koma núna, þá spurningi hvernig höldum við í þetta? Og ég held að ég sé sammála því sem að Óli Halldór sagði að þetta krefjandi núna og sérstaklega hjá ferðaþjónustunni, ég held að séu breyttir tíma hjá þeim. Þetta frá því, og nú ég að tala ekki út frá rannsóknum, heldur út frá tilfinningu, sem maður á ekki að gera, en ég ætla samt að leyfa mér það. Ég held að það séu komnir inn í ferðaþjónustunni í dag, bara út af þessu miklu fjölda og þessu miklu fjárhagslegu hagsmunum sem þetta orðið, að þá eru komnir svona hagnaðardrifnir fjárfestar í staðinn fyrir við vorum áður fyrir með þessa lífstílseigendur. Og þannig aðrir önnur hugsjón og önnur nálgun á hvernig á að nota svæði eins og hálendi. Síðan þjóðgarður á miðhálendinu málið. Þjóðgarðar hafa tvíþætt hlutverk eins og hefur komið inn á. Þeim ætlað að vernda og þeim líka ætlað að veita fólki aðgang og kynna fyrir þá stórkostlega náttúru. Þjóðgarður líka í leiðinni ákveðin merkimi á náttúruna. Hann vekur athygli á svæðum og hann eykur aðdráttarafl þeirra. Ég held að það sé alveg óhætt að fullyrða það að þjóðgarðamerkimiðin hann hefur meira aðdráttarafl heldur en flestar aðra tegundir friðlýsingar.
Í Svíþjóð þar var gerð rannsókn á því þar sem var kanna hvaða áhrif hefur það ef að þjóðgarður eru stofnaðir og þar fjölgaði ferðamönnum 40%. Þannig að viljum við, þetta markmið með miðhálendisþjóðgarðinum eða viljum við halda áfram að halda ferðamönnum sem mest í byggð? Grímur Sæmundsson, fyrrverandi formaður SAF, hann talaði að þetta væri frábær hugmynd og þarna tóku náttúruverndarsamtökin sig saman og samtök ferðaþjónustunnar og ályktuðu það hvað þetta væri mikið gott framfaraskref og hann sagði við þetta tækifæri það væri mikil tækifæri til atvinnusköpunar þar sem að vernd og nýting fara saman. Og það sko sannarlega málið og eins og við erum búin að heyra dæmum í dag þá hafa þjóðgarðar stuðlað að atvinnuuppbyggingu og eflingu byggða. Þetta gerðist líka í Bandaríkjunum þar sem að fyrstu þjóðgarðarnir voru stofnaðir í lok 19. aldar og þeir sem gengu í lið með náttúruverndarsamtökum það voru fjárfestar, þeir sem voru tilbúnir til þess að fjárfesta í hótelum og járnbrautarlestafyrirtækin af því að þau vildu koma fólki þarna inn eftir og þeir vildu skapa aðdragdarafl, hvetja fólk til þess að fara. Þannig að til að byrja með fjölgaði ekkert rosalega hratt fólki sem að koma í þessa þjóðgarða en upp úr síðari heimsstyrjöldinni þá fór þeim að fjölga mjög hratt og þannig að í ákveðna þjóðgarða Bandaríkjanna þá koma milljónir ferðamanna og skapar þau ákveðin vandamál. Umferðarhnútar og öngþvætti, þótt að menn leysi þetta ákveðin hátt eins og Lizzie bent okkur á með almenningssamgöngum, þá þetta staðan á mörgum stöðum. Þetta upplifunin þar sem að fólk kemur til þess að upplifa þessi einstöku fyrirbæri og slagorð eins og loving them to death og overtourism það sem að menn að nota stöðuna í dag. Þannig að hvernig á að kljást við þetta? Það sannarlega mjög gott skipulag sem að menn beita til þess að reyna að stýra umferð og hafa áhrif á, en þetta vandamál þegar að náttúruferðamennska 20% af ferðamennsku heiminum og vex 10–30% á ári. Og það sem kannski ennþá meira áskorun í dag, það að það svo erfitt að hafa áhrif á stjórnun ferðamanna í dag. Þeir fara eftir myndum sem að birtast á samfélagsmiðlum. Þeir vilja láta mynda sig hjá Mælifelli af því að viniðinn gerði það, ykkur sem þú þekkir ekki einu sinni gerði það. Hvernig ætlum við stýrum ekki þessu myndbirtingu? Þannig að þarna birtast táknin og þetta elta ferðamenn uppi. Og þótt að Íslandsstofa sé búin að markaðssetja Ísland og auglýsa sig, þá hafa þau ekkert að gera í allt áhorfið sem að Bieber fekk þegar hann kom hingað og þetta blessaða myndband sem að gera út af við Fjarðargljúfur. Og það alveg sama þótt við séum búin að setja keðjur og bönd til þess að reyna að loka þarna fyrir. Fólk bara fer þarna vist vegna þess að það verður á myndinni sem að Bieber tók. Og svo náttúrulega í tengsli við öryggismál, þegar að Bieber situr á Móbergsillu sem að við vitum að brotna bara alveg margar á hverju ári, hann situr þarna eins og ekkert sé og þarna munu ferðamenn sitja þann til ykkur pompa niður. Nú ferðaþjónusta, eins frábær hún og orðin mjög mikilvæg umræðinni hérna náttúruvernd eftir hún fór að skapa núna 43% af gjaldeyristekjum þjóðarinnar, þá getur hún líka verið tvíeggjarsverð í náttúruverndinni. Vegna þess að þessi atvinnugrein, hún hefur þá sérstöðu að það verið að stundana á viðkvæmustu náttúruperlum landsins og í heiminum. Við myndum aldrei leyfa og það myndi enginn sækja leyfi fyrir álver í þjóðgörðum og Þingvöllum, en við leyfum samt stórútgerðar í formi ferðamennsku. Þannig að það þarf að hafa það í huga að ef að það verður að veruleika hugmyndum þjóðgarð á miðhálendinu, að þá verður verndin að ganga fyrir nýtingu og að það verður að passa að hugsa hálendið ekki bara sem auðlind, heldur fyrst og fremst sem helgidóm fyrir okkur til þess að vernda ókomna tíð. Takk.
þökkum Önnu Dóru Sæþórsdóttur, prófessor í ferðamálafræði, kærlega fyrir þetta áhugaverða erindi og áfram höldum við. Næst langar mig að bjóða á svið Mikael Bishop, hann landfræðingur við Háskóla Íslands og ætlar að kynna fyrir okkur nýja rannsókn sem fjallar viðhorf Íslendinga til þjóðgarðs á miðhálendinu og þetta svona unnið upp úr stórri könnun sem var gerð meðal landsmanna fyrr á árinu og nú ætlar hann að segja okkur frá þessu. Velkomin. Dear guest, Minister, thank you for giving me the opportunity of presenting my result here today. So my project has been focusing on the Central Highland, which is, for those that are not already familiar with the area which is shown on this map here. The main focus of my project was to look into tourist management in this area and into the nature conservation. I wanted to investigate the views from the public and especially from the domestic users. There has been a lot of research already on the views from foreign visitors, and I really wanted to focus on what the Icelandic public thinks. I wanted to compare also a little bit the views between different types of users and look into the differences and the common points that there would be, especially if we compare their managerial and recreational preferences. How did I do that? I've been using two online surveys. One that was a nationwide survey that I will present to you in more detail during this presentation, and another open survey that I was targeting recreational and environmental groups, which I am not going to present today. For that, you will have to read my thesis. So this nationwide survey has been carried out by the Social Science Institute of the University of Iceland, and they have been sending it by email to some members from their panel, and it has been done just before the summer, and I have received about 46% response rate, which is acceptable for this type of survey. A way to increase the response rate would have been to, with more funding, to do a follow-up fund survey, but the funding didn't allow that. I had between 14 and 27 questions in the survey, and the reason for that is that there are a lot of follow-up questions. So depending on the answers, the people would get more or less questions. They were distributed between the three main areas that you can find. I really wanted to collect some data on the recreational aspect of the highland. I wanted to know what the people are doing there, where they are doing there, and when, and so on. I really wanted also to collect some views on their management preferences, with a strong emphasis on road development, accommodation development, and also regarding visitor limitation. Those are three issues that are highly discussed in Iceland. I really wanted to collect some data on that. And most importantly, I wanted to collect some data on nature conservations and the views of the public regarding those. And this is, I didn't want to look at those things as separated issues. I want to look at the relations between those three main fields, to kind of put back all those views and attitudes into their context and keep a holistic approach of the topic. Today, since I have a very short time, I'm going to talk very fast, don't worry. I will only focus on the views on nature conservation, and especially on this item, do you support or oppose the proposed national park? Now, this has been investigated by previously. There has been three estimations of the level of support for the park, but those were only single items. There was just one question within the nationwide survey, and there was nothing behind it. We didn't know why they would support it or not. So this survey is different in the way that it's the first in-depth analysis. And each time those surveys were estimating the level of support between 55 and 60%, and the opposition to the park between 15 and 25%. What I found with my research was that well, I can see that some of you are already calculating. Don't worry, I did it for you. So you have the support, which is shown in green. You can see the strong support on the right chart. And it is about 60% versus 10% of opposition and 22% that are undecided. But this is only the proportion of my responses. It is not representing the population. To represent the population, we need to calibrate this data based on the demographic variables that we have in the sample. So by giving more weight to the group that are underrepresented,
we can have a more accurate estimation. And this is what has been done for the 3 previous measurements as well. And since I'm not really a pure statistician either, I asked the Social Science Institute to do it for me. And this is the result that we have got, 63% of support versus 10% of opposition. If you want to be really precise, the numbers are, because here they are just rounded, it is 62.6% of support versus 9.8% of opposition and 27.7% of undecided opinions. And we can see from this slide that there are differences, if you look especially on the lower part, between the views from the capital areas and the views from the countryside, but it is not enough to just look at the number, and this doesn't tell us much unless we look into the reasons for supporting or opposing the national park. In my questionnaire, what I've been doing is that I've been sending a follow-up question for those who supported the park to ask them about the advantages. So in this one, you can look in the upper right corner, there's just the green part, it's supposed to be highlighted, that shows that there are only 408 members that received that question. I asked them about what they conceived as the main advantages for the national park, and I really think that in terms of management, the one that matters is the notion of totality on the second item, to protect the highland as a whole, but also the number 4 and 5th, which are related to tourism management. So this is something that is important for the people that are supporting the park. Now, if we ask the 68 people that were rather against or strongly against the national park, it is very interesting what we can observe here. The first item is a reduction of possibilities for public outdoor recreation, which might seem surprising or contradictory for our foreign guest here, but this is basically the outcome of several decades of public discussion, debate, or even conflict in relation with the management of recreation activities. I'm talking mostly about motorized activities, hunting and fishing. The second item is also really interesting, but needs also to be put back in its context. It's about it's a governance issue this time. And you need to know, to understand this one, that we only have 2 governing levels in Iceland. We only have the state and the municipality and nothing in between. So just keep this in the back of your head. And the third one is related to the operational cost, which I will let you think about. But it is true that the national park needs appropriate funding if we want it to meet the expectations from the public. Now, taking back the sample as a whole, I wanted to ask them about what should be the main purpose of national parks in Iceland. And again, we have 3 really interesting items. The first one is conservation. That's, of course, the main purpose of protecting an area. The second one is management, to manage tourism. And the third one is education, in relation with educating tourists to help them to have more appropriate behaviors. So this is very interesting as well. Last but not least, I wanted to ask them what was the best way to improve the organization or management of protected areas in Iceland. And here we have something very interesting, is that the main, the thing that are prominent are direct measures that you will see on the field. Increased ranger activities, surveillance and monitoring, but also stricter rules about travel behaviors and basically enforcing them. But the second main point that I wanted to draw your attention on is the importance of cooperation and consultation. And that is essential if we want to make it work. So overall, all of this, what does it tell us about the highland? It tells us, firstly, that the Icelandic public is really, really interested about the highland. There's a really strong interest. There's a strong support as well, but it is not sufficient to only look at this simple yes and no question. We really need to understand the whole set of expectation that lies behind it. It involves that there is a lot of conditional support as well. And this is not only regarding the issues that I've been presenting on these slides, but also regarding other management issues related to visitor limitation, road development, and increased accommodations, for instances. So the message to take home is that consultation and cooperations are key factors that really need to be addressed, and not only regarding economic actors, but also all other stakeholders, recreational, environmental, municipal, local government, the general public, everyone. I didn't manage to do all of that, unfortunately, because it's only a master project.
But I have been doing a parallel open survey, which I sent to all the Icelandic recreational and environmental groups, which is quite a lot, 600. Yeah, wow. And so, but if you want to read about that, you will have to come to my thesis defense in a few months, or to just look at my paper afterwards. I would like to thank you for your attention, and I would like also to thank the Social Science Institute, and especially IVAR, for the implementation of the survey. I would like to thank the Nature Conservation Fund, without which support the nationwide survey would not have been possible. It is quite costly. And I would like to thank both of my supervisors here today, for their guidance throughout this nice journey. Last but not least, I know that this is really something that you care about, and your opinion matters, and it matters even more to me, and I really want to understand as much as I can about this issue. So if you feel that there's something that I should know, I really want you to contact me, and there's my email, it's really easy to remember, it's very short, and just contact me and I will be really pleased to have a coffee with you and to discuss this. Thank you for your attention. Thank you so much, Mikael, Bishop. It's fantastic that you're doing this research for us and with us. Great job. Now, já, ég ætla kannski að tala smá íslensku hérna á milli. Nú, maður er svona að skipta á milli, jæja. Herðu, það er komið að síðasta svona fyrirlesaranum hérna í dag, áður en við förum í smá hérna svona panelumræður, svona í lokin. En sem sagt næstur á svið er Chris Burkhardt. Hann er margverðlaunaður útivistarljósmyndari sem er svona þekktur fyrir að fanga villta náttúru út allan heim. Hann er landkönnuður, listamaður og sögumaður og í dag er hann fyrirlesari og ætlar að koma hérna. Chris, I want to welcome you. We're excited to hear and see what you have for us. Bjóðum hann velkomin, gjörið svo vel. It's an honor to be here. Just give me 1 second while I switch this presentation over. All right. So there's a common misconception these days that comfort is happiness. And I'm here to tell you that I think some of the happiest moments of my life have been when the temperature hits freezing, the wind becomes katabatic, and I can barely see through the windshield or the tent flap. You know, if these are the moments that can truly make us feel alive, then I would say that Iceland could be considered one of the happiest places on the planet. For the last 13 years, my work as a photographer has focused on exploring some of the world's most remote locations to try and understand through photography just what the human potential is in the natural world. For a kid who grew up, you know, without a passport, never traveled anywhere, exploring, you know, and realizing just how big the world was a really, really good education for me. It was early in my career that Iceland first left its mark upon me. I was young, I was eager, and maybe there were even times where I was irrational in my goals to explore the remote and often harsh parts of this planet. It was after my first editorial assignment that brought me to Iceland to explore its surfing potential that I ended up coming back year after year after year. And all in all, it's been 33 trips over 10 years that have made me fall in love with this landscape, its people, and most of all, its appreciation and dedication to nature. For myself and many others, Iceland represented a type of thinking
that I don't think I'd ever experienced before. It was a place that seemed to put nature highest on its priority list. Iceland's passion for its unique environment seemed to be ever present in its emotion-filled music, its poetry, and even its saga-written history. I've spent the majority of my adult life traveling and outdoors, and through those experiences, I've had a chance to witness a lot of beauty. But I can still vividly remember the first time I saw one of Iceland's glacial rivers. Peering out of the small window on a flight from Ireland to Iceland, we began to approach Iceland's interior through heavy clouds. I looked down, and I saw something I would never forget. The pilot said we were passing the Vatnajökull Glacier, largest in Europe, and I could make out these intricate patterns in the sand, leading from the glacier and making their way towards the sea. These patterns, they swirled with color, weaving the blues and greens of glacial sediment in and out amongst shallow sandbars in a really unorganized way. I'd never seen something so intricate in nature. In fact, it was hard to believe that it wasn't man-made. In my mind, the only thing I could really compare it to was a fine art painting. My face pressed so hard against the glass that I actually left an impression on the window. And I felt like I had just gotten a glimpse of some kind of rare occurrence. Maybe something so unique that it only happens, once in a lifetime. It took me a few years, but I finally started to understand what I was looking at. The truth was, this was far from a once-in-a-lifetime experience, but actually something that occurs regularly in Iceland. Every day, in fact, when these rivers flow unobstructed from glacier to sea. I felt compelled to gain a deeper understanding. And it didn't take me too long to find a pilot willing to take me back to these areas and explore. Now, over the course of the next, I would say, 7 years, I flew over almost every major tributary in Iceland. I followed most rivers from source to sea, from the glacier all the way to the ocean. Photographing these rivers brought me, as you can imagine, great joy, as each image slowly began to kind of reveal more and more of their mystery. In many ways, it was sort of a visceral experience as you open the plane window. You thrust your body willingly out into the cold for a few brief seconds in hopes that you can kind of create what you're seeing in your mind's eye. I realized that it was hard at times to appreciate the grand scale and divine design of these vast areas without being in the sky. And I think that's really what I loved most about it, is that it required all of your attention, all of your focus. At times, water would even well up in the corners of my eyes due to exposure from the wind, or maybe it was the beauty of the landscape, I can't really tell. Behind me is a photograph of the Thrugna River during a heavy glacial melt in October, photographed from a small Cessna aircraft at 4,000 feet. This is a real photograph. Now, at a certain point, much like anything that brings us great joy, it actually began to feel selfish to not share it with others. And so I started to share this personal body of work through magazines, art galleries, and of course, social media. It felt a bit like bearing a part of myself to the world because it was a deeper part of myself I found each time that I stepped out onto a black sand beach or flew over the massive glaciers. And the very moment I began to put this work out into the world, this is, like I said, 7 to 8 years ago, I realized just how important it was that I had made the choice to share it. Various environmental groups and NGOs informed me that most, if not all, of Iceland's major rivers were in danger. And that was the conversation happening at the time. I began to realize that there was, in fact, a very complicated side to much of Iceland's nature. Rivers were being dammed, and there was plans to harness the power of almost all of Iceland's rivers, cutting off this important flow from source to sea. A flow that not only brings life to animals and vegetation, but provides water for many farms, much of what we drink. But the issues didn't stop there. Iceland's entire highland region was actually at risk of exploitation. A wilderness place that I had always considered to be a sort of refuge from the world, maybe one of the last quiet places. Beyond the visible damage like dried up riverbeds, dead waterfalls, high voltage power lines, and of course roads running through pristine landscape, the greatest long-term environmental impacts had never actually truly been studied.
Wildlife, including the Arctic fox, reindeer, salmon, and various whale species that much of this nation considers precious are those who actually suffer most of all. Unlike us, they can't simply relocate when forced out of their homes or when their food source no longer runs downstream. It's hard to expect wildlife to change millions and millions of years of migratory patterns at our convenience. With ongoing pressure from more dams, aluminum plants, and the geothermal energy that has to power them, I realized that maybe the Iceland I fell in love with wasn't the Iceland that would always be there. I struggled with the knowledge that geothermal and hydro energy are actually some of the cleaner sources of energy on the planet. But after our basic needs are met, and when created at the expense of nature, or to be sent overseas to solve Europe's energy crisis, we must ask the question, is there another way? I was determined to search out the answer and knew my body of work could help support the vision of Iceland's dream of creating a national park. You can only travel to distant lands for so long before you feel a sense of responsibility to lend your voice in protection of these wild places. So I partnered my voice and focused my efforts on working with the Highlanded Project. It took time to understand how a country so forward-thinking could have such a complicated relationship with nature. In so many ways, Iceland, it sets the standard for the rest of the world in a way that its people seem to coexist with nature. And I know that in order to care about this nature we are in danger of losing, sometimes a deeper medium is more effective at demonstrating what precious treasures exist in the Highlands today. So I prepared a short visual odyssey for you to truly understand the landscape that is at stake. And if you can shut off the lights, I'd be greatly appreciated. Oops. Actually just got really emotional watching that. Was not prepared for that to happen. I mean, how did that make you feel? I don't know about you, but that makes me feel so incredibly alive. You know, to feel the power of the land, to feel inspired. It made me want to be better. It makes me want to do better, I guess.
If I can just get this to work, that would be excellent. One second. Technical difficulties. The video is just too powerful. It just took over the whole system here, so not exactly. There we go. Looks like we have one screen. So everybody's going to have to twist their neck, I guess, a little bit. Sorry about that, you guys. Not sure what's going on. Now I realize that every piece of marketing, photograph and film that goes out there into the world like this is really, it's calling people to come and see this place for themselves. With that call comes a huge responsibility to ensure its safety. It's interesting because what the tourism industry really should be is a partnership with every person that steps foot in your country, much like the Icelandic Pledge, that asks tourists to be an advocate for nature. An agreement that what you hold sacred, you are willing to share with others and with the world. So it's more important now than ever that the demographic of people you're inspiring to come visit Iceland are the type of people that understand its fragile environment, its history, its resources, and its possibility for adventure. It doesn't take a genius to realize that over the years, Iceland has quickly become one of the fastest growing tourism markets in the world. In fact, with just a mere stroke of a thumb, you can access millions of images of people sharing Iceland's beauty every single day. When we look for an answer as to why, Iceland has become so popular for tourism, we often come up with the same few responses. We blame it on great marketing strategies and more affordable travel after the economic crash. Maybe it's exploding volcanoes, or the easiest place to point the finger, social media. I would venture to say that beyond all the various reasons why Iceland has grown in popularity, I think there is another more deeply rooted cause. It's because of how, regardless of how easy or how affordable we have tried to make the experience of getting here, or even how incredible it may look to others when we share it, to truly experience Iceland, you have to be willing to give something greater than your cost of travel. You first have to be willing to experience the ever-changing conditions, the abruptly diverse landscape, a landscape that will often ask you to thrust yourself outside your comfort zone and into a world of raw elements that force you to find courage, force you to build a stronger character. This is the experience that human beings are craving. It's the experience that keeps people coming back for more, simply because it's becoming harder and harder to find it elsewhere. If we fail to understand that raw, unfiltered nature is Iceland's greatest treasure, possibly even its greatest export, then we might fail to understand the reason why people are so truly drawn to this land. Such a valuable asset should be protected at all costs, for our inspiration and sanity, as much as for nature and wildlife. Throughout my career, I've had the chance to work alongside some of my favorite national parks through conservation efforts and commercial projects, and this has given me some incredible opportunities to see clearly how many of these parks are managed internally and externally. Now, please understand that not every park is managed perfectly, and they don't always get it right, but some of them come pretty darn close. Denali National Park in the great state of Alaska, which sees over 600,000 visitors a year, is an amazing example of a place where varied interests have paved the way for everyone from bush pilots to mountaineers to hunters and wildlife enthusiasts to be able to create bridges in how they manage such a large environment and protect it for the use, for not only their use, but for the use of future generations. Ultimately, protecting it from exploitation, including mining, deforestation, and overhunting. As you can imagine, this park, which features the biggest mountain in North America and some of the most diverse glacial and rock terrain in the world, was at one time a very much used and abused wilderness. Alaska wasn't even a state when Charles Sheldon began to lobby for the park's protection. At the time, it was a landscape that not only took courage to visit, but it took even more courage to fight for it. Even at a size larger than the state of Massachusetts, or the Iceland's West Fjords, for example. Denali National Park is in fact the bare minimum in size required to protect a completely intact ecosystem
and its wildlife populations within. In 1976, Denali was designated as an international biosphere reserve. Biosphere reserves have been designed as tools for reconciling and integrating the conflicting interests and pressures characterized by the land use planning today. The origin of the Biosphere Reserve goes back to the Biosphere Conference, organized by UNESCO in 1968. The first intergovernmental conference to seek to reconcile this conservation and use of natural resources. This designation allows Denali to conduct research and operate as an intact ecosystem. The park attracts research biologists and botanists from all over the world to study intact ecosystems where rivers still rage, wolves still roam, and grizzly bears still put humans in their place at the bottom of the food chain. All in all, Denali is more than just a well-managed park. It's actually a marvel in modern-day land management. Today, Denali's total size is over 6 million acres of protected area. Now, within the national park system, Denali has stood as an amazing example of how to foster good relations from varied interests from many different walks of life. It's examples like these and many others that restore my faith in the idea that a national park in Iceland could not only work, but set a standard for the rest of the world. It has the potential to not only be studied from those that step foot in its rugged landscape, but used as an example of how when a country is united, it can hold precious what's most dear to it. All in all, it's Iceland's people that will protect the highlands. It won't be the voice of an outsider like myself, but the many varied interest groups joining together to protect this land. It's going to take the fisherman, the farmer, hunter, off-road enthusiast, government official, and many more, including the hopeful tourists, to add their voice to the many others for the fight of preservation of this country. Now, currently, and most of the tourism Iceland consists of the 6-hour stretch of coastline easily accessible from Reykjavik, called the Ring Road, which encompasses part of the Golden Circle. Why is this part of the country so frequented? Because of the pattern and example that visitors have set before them. And then that pattern and example has been highlighted and supported by every photograph and tourism company that has followed and marketed after it. The only way to change that pattern and begin maintaining sustainable tourism in Iceland is to spread the interest and educate people as to what exists inside this incredible country, not just on its rim. My hope is that the Hallandin National Park, along with a robust marketing campaign, will move tourism in Iceland in a more sustainable direction. If we are to look at and provide healthy and educated tourism, we need to pay attention into what has gone on in the South. The go-to hotspots have changed and evolved over the years from their humble beginnings of farmlands being independently managed to large-scale operations after reaching thousands of people per day. The human impact has been monumental, and the reality is if it doesn't lighten, the effects could be disastrous. This is why a national park can be powerful in creating strategic, sustainable tourism that not only allows people to experience it, but also brings the much-needed support for other smaller regions and towns in Iceland. The power a national park provides are various protections to ensure land and resources maintain their wildness and beauty, and the funds to continue maintaining it. From the Hallandin website, I read, the Central Highlands have been described as one of Iceland's greatest treasures, containing volcanoes, glaciers, voluminous rivers, waterfalls, colorful hot springs, mud pools, vast lava fields, and broad expanses of black sand, all contrasted with oases of vibrant but vulnerable vegetation. Collectively, these natural phenomena and magnificent landscapes form one of the largest untamed wildernesses in the whole of Europe. This is a land that I hope everybody will one day get to experience. As a father of 2 young boys, Jeremiah and Forrest, I have always told them that for me, Iceland is one of the last quiet places on the earth. It has the potential to make you a better person for experiencing it, for simply even witnessing it. Iceland itself is a legacy. It's been protected and stewarded by the shepherds that have lived here for countless generations before us foreigners ever dared to take a vacation here. And I hope you can see now why it's becoming mine and many other people's life's work to do it justice, to help to preserve it. I discovered that the way we are most likely able to ensure these types of legacies is to open the eyes of the younger generations that are coming behind us, the children that are going to be in charge of protecting these places long after we are gone. A couple years ago, I embarked on a project that would speak directly to these younger generations. It was an award-winning children's book that forced me to ask the simple question, how do I find happiness? And where do you go to look for it? In a world of diminishing attention spans where children are connected with less and less with nature, I felt it was imperative to teach the younger generation
that some of the answers to life's toughest questions can actually be answered in nature. Now, the earth tells the boy that the road to happiness is long, but if he is willing, the earth will show him the way. In a conference such as this, it definitely feels odd to share a children's book. I mean, we're all mostly adults here. I think I saw one baby. But then again, you know, maybe this is the most important thing I can share. For me, this was above and beyond the most successful project I ever worked on. It forced me to approach storytelling in a more simple way. And what it really boils down to is that nothing will ever speak to us like nature will. The importance it plays in our lives may never fully be understood. And if there is one thing I know to be true, if there's one maybe kernel of truth I could leave with you, it's that in a world that is getting louder and louder, it's never been more important to seek out and protect the last quiet places. Thank you so much. Appreciate it. Thank you, Chris. Fantastic photos, and you were not the only one who teared up. We all did. Herðu, þetta var síðasti svona fyrirlesarinn okkar í dag og ég held nú að bæjarstjórinn, hann Kristinn, vilji nú að fólk standa aðeins upp núna, bara svona 5 sekúndur aftur, það ekki? Ég ætla að biðja, við ætlum að enda þetta og þið bara svona teygja aðeins úr ykkur og fyrir síðasta partinn hérna í dag. Þið bara setjist niður þegar þið eru reddi aftur. Ég ætla að biðja pallborðið að koma sér hérna fyrir upp á sviði hjá mér. Það eru þau Dagbjört Jónsdóttir, sveitarstjóri Þingeyjarsveitar, fyrir hönd Sambands íslenskra sveitarfélaga, Ingibjörg Eiríksdóttir, formaður Eldvatna, samtaka náttúruvernd í Skaftárhreppi, Anna G. Sverrisdóttir, fyrir hönd samtaka ferðaþjónustunnar, Skúli Skúlason, framkvæmdastjóri Útivistar, Ragna Árnadóttir, aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar og Oddný Steina Valsdóttir, bóndi á Bitru í Fljótshlíð. Við ætlum að spjalla örlítið saman hérna miðhálendis þjóðgarðinn. Já, og meðan við erum að koma okkur fyrir hérna í sófaspjallinu ætlum við að sjá hérna stutt vídeó eða myndbönd sem hafa verið unnin svona af umhverfisráðuneytinu og tengingu heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna við miðhálendis þjóðgarð. Kíkjum á þetta. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun samanstanda af 17 markmiðum og 169 undirmarkmiðum sem ríki heims hafa skuldbundið sig til þess að innleiða. Ríkisstjórn Íslands hefur sett nokkur þessara markmiða í forgang. Eitt þeirra markmiðið að eigi síðar en árið 2020 verði vistkerfi á landi og í ferskvatni vernduð nýtingu þeirra. Stofnun miðhálendisþjóðgarðs stuðlar að verndun náttúru miðhálendisins. Stofnun þjóðgarðsins mun því efla vernd og endurheimt vistkerfa og jafnframt mikilvægur liður í því að ná heimsmarkmiðunum verndun, endurheimt og sjálfbæra nýtingu vistkerfa. Heyrist ekkert í vídeónu það svo langt. Það allt í botni okkur. Heyrðu, svo fáið ykkur vatn eftir þörfum. Og bara við reynum að hafa þetta gott og fljótandi. Allir vinir. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun samanstanda í forgang. Eitt þeirra markmiðið að eigi síðar en árið 2020 verði vistkerfi á landi og í ferskvatni vernduð og jafnframt stuðlað að endurheimt og sjálfbæri nýtingu þeirra. Stofnun miðhálendisþjóðgarðs stuðlar að verndun náttúru miðhálendisins. Stofnun þjóðgarðsins mun því efla vernd og endurheimt vistkerfa og jafnframt mikilvægur liður í því að ná heimsmarkmiðunum verndun,
endurheimt og sjálfbæra nýtingu vistkerfa. Jæja, gott fólk, vá, heyrist vel í þessum, það ánægjulegt. Þið sem eru í kaffinu, við förum að byrja þetta, þannig endilega komið ykkur vel fyrir. Heyrðu, það eru komnir góðir gestir hérna upp á svið til mín og við ætlum að ræða örlítið miðhálendis þjóðgarð. Það eru ýmsar áskoranir og spurningar sem vakna eins og Óli fór nú ágætlega yfir hérna með okkur áðan og það eru þetta miklir hagsmunir í húfi og svo fram eftir götunum. Mér langar að byrja að spyrja ykkur og kannski byrja bara á þessum enda, sko varðandi þegar á að ráðast í svona stórt verkefni eins og miðhálendis þjóðgarð eins og svona ætlunin á vegum stjórnvalda. Hverjar eru svona helstu, ef við reynum að taka saman svona helstu áskoranir sem felast í slíku verkefni og nú gef ég bara boltan hérna yfir á þig, stóru áskoranirnar? Já, stórt spurt. Þetta náttúrulega alveg risavaxið verkefni og þetta mjög spennandi og þetta sem mjög mikilvægt allavega að mínum mati að sé unnið í mikilli sátt við þjóðina bara alla og þarna eru yfir 20 sveitafélög sem hafa aðkomu að garðinum og margir náttúrulega sem eru nú þegar að nýta einhverju leyti hálendið. Þannig að sko eins og allavega við höfum, af því að nú sitt ég og hefur kannski komið fram, ég sitt í þessari þverpólitísku nefnd og ég mjög ánægð með það hvernig verið að nálgast þetta því að mikið talað sem sagt samráð og samtal. Og það svo greinilegt að eftir því sem við tala meira þetta og fólk gefur sér tíma í það og kynni sér þetta, þá svona finnum maður að þá breytist svolítið viðhorf gagnvart því að stofna þjóðgarð. Og það eins og hefur komið hér fram í dag og ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir þetta frábæra þing. Þetta búið að vera alveg virkilega upplýsandi fyrst skipt sem ég mæti á umhverfisþing. Og það hafa komið svo margar hliðar hérna fram sem að ég bara núna ennþá að melta og velta fyrir mér. Þannig að ég held svona þær eru mjög margar og þetta eins og við höfum verið að tala að skipta svona svæðunum upp, verndarsvæðunum á þessu risastóra svæði. Ég held að það sé alveg leið svona til þess að það bæði flókið en það líka tækifæri í að ná sátt hvernig við ætlum að byggja svona garð. Kannski hérna að því að við erum svo mörg hérna upp á sviði, kannski ef ég byrði fólk svona að segja örlítið bara hvað það bara svona í einni setningu hérna áður en við höldum áfram. Já, ég sem sagt heiti Dagbjört og sveitastjóri í Þingeyjarsveit og kem þaðan og búin að koma að vinnu þessa miðhálendis þjóðgarðs eða hugmyndir Heyrðu, mér langar bara að halda eins áfram með þennan þráð sem við erum að ræða. Við erum að tala áskoranirnar, þetta svona algjör tungubrjótur og allt góð með það. En bara svona ef við höldum okkur örlítið á þeim nótunum áður en við förum yfir í annað verkefni og þú einmitt kannski bara segir okkur bara örstutt hvaðan þú ert. Já, takk fyrir það. Ég heiti Oddný Steina og ég formaður Landssamtaka sauðfjárbænda og vil kannski bara nálgast umræðefni þá dálítið frá því sjónarmiði. En það auðvitað þannig eins og við þekkjum að hálendið samanstendur af mörgum afréttum og bændur eða jarðir sveitanna hafa nýtingarrétt á þessum afréttum. Og það auðvitað það sem kannski mér efst í huga þegar ég hugsa þessi mál, það sem sé að þessi réttur sem skilgreindur í rauninni sem eignarréttur, að það sé svona borin virðing fyrir honum. Því að okkur þykir vænt afréttina okkar og við viljum nýta þá vel og við erum líka að hlúa þeim, við erum að stunda uppgræðslu á afréttunum, á mörgum hverjum afrétt allavega. Þannig að já, það mér efst í huga og ég get ekki svarað því hvort ég sé það fyrir mér algjörlega gangu upp. Ég held við kannski svona, nú kem ég dálítið að þessu bara sem leikmaður, ég hef ekkert komið aðeins að vinnu varðandi einhverjar spugleiningar í kringum þjóðgarða en eitt slíkt en manni kannski finnst svona líklegt að miðstýringin varðandi þessa hluti verði meiri. Ég veit það verið að hugsa og kom greinilega fram í erindum áðan að menn vilja taka tillit til nærsamfélagana
og kannski varðandi beitarréttin þá svona það sem mér finnst svona fallegt maður á að vera væminn við beitarréttin að hann sem sé réttindi sem fylgja jörðum. Við getum ekkert verið að gambla með hennar rétt, þetta sem sé réttindi sem bundið við ákveðnar jarðir og nýtist þá alltaf nær samfélaginu. En þú eins og þú segir, þú hefur áhyggjur á svona miðstýringu og mögulega ofurmikilli. Mér finnst alveg geta kannski verið umræðefni í þessu. Já, algjörlega. Við bara höldum bara áfram línuna. Gjörðu svo vel. Já, sælverið þið, Ingibjörg heiti ég Eiríksdóttir, formaður Eldvatna, samtaka náttúruvernd í Skaftárhreppi. Ég get nú svo sem tekið undir margt sem eins og verða vill sem þegar komið fram. Gott samtal, kannski verður efst á blaði. Það er gríðarlega mikilvægt að við séum sátt, við vitum að hverju við erum að ganga og við tölum okkur niður á leiðir til að gera þetta sem að við getum verið, ána með tölum okkur niður á þá leiðir sem við getum öll orðið sáttum. Áskoranir, ég held að stóra áskorunin kannski liggur svolítið í einleiki Önnu Dóru fyrr í dag. Og ég var svo glöð, og ég bara takka náttúra, því að við getum talað þessa frábæra hugmynd að reisa þjóðgarði sem að getur gefið okkur svo gríðarlega margt, tekið utan þessa viðkvæmu dásamlegu náttúru til framtíðar, en það líka rosalega mikið af viðvörun og bjöllum sem að fylgja, en það auðvitað bara okkar að halda þeirri tauma. Ég hef stundum sagt að ferðamenn séu svona eins og hrossastóð sem að ríði yfir hálendi stjórnlaust. Einhverju hafa fussað og sagt hvað er þetta að líkja ferðamönnum við hross? Ég ekki að því, svo sannarlega ekki, en mér finnst samlíkingin alveg geta gengið vegna þess að það bara okkar að taka í tauminn og leiða það hvernig við viljum stýra þessu. Stýring ferðamanna, hún náttúrulega gengur mikið út af bara einfaldar leiðbeiningar, svona grunnstýring, í formi bara maður og mann, landvörslu, í formi skilta, formi ýmsu. Það náttúrulega getur verið stígar og innviðir, en þá erum við kannski líka komin að því sem að mér finnst vera mikil áskorun, og það að halda hálendinu okkar lágstemdu. Og þótt að stígar geti verið bráðnauðsynlegir í fjölda ferðamennsku, það heldur ekki alls staðar við og það kúnst að ákveða hvernig þetta gert, allt saman. Ég held að þetta sé svona, kannski það helsta sem ég vildi segja, bara vanda okkur rosalega verið þarna stíga og eitt í viðbót, við þurfum, ger ég ráð fyrir líka að stíga yfir þann þröskuld sem hefur verið okkur erfiður að fara að setja fjöldatakmarkanir á einhvern hátt. Og það þýðir ekki að það megi ekki allir koma á hálendi, við þurfum það bara hluta því að stjórna því hvernig það fer fram. Einmitt. Anna, getur þú tekið undir þetta hjá Sessunaut þínum að einhverju leyti? Já, Anna Geirsdóttir heiti ég og frá Samtökum ferðaþjónustunnar. Ég get tekið undir mikið af því sem Ingibjörg segir og Dagbjörg líka, en ég held að samtalið og þessi samvinna sem við þurfum að eiga og við verðum líka átt okkur á því að hálendið þarna og við viljum halda þetta til framtíðar. Stór hluti af því þjóðlenda í dag sem að með allri virðingu fyrir forsætisráðuneytinu og þeim sem bera ábyrgð á þjóðlendunum, það hafi ekki verið sett mikil kraftur eða verið fókuserað á að sinna því miður. Þess vegna held ég að þjóðgarður sé tækifæri því að þá myndi vera meira hugsað heildina eins og við höfum upplifað með Vatnajökulsþjóðgarð. Við getum vissulega lært af því sem þar hefur verið. Það hefur margt mjög gott verið, en það eru líka feilspor, en það vitum við að það eru bara tækifæri til þess að læra. Ef eitthvað ekki gert rétt í fyrstu, við getum lært af því. Þannig ég held að til þess að við getum verið nokkuð örugg á því að framtíðarkynslóðir, Íslendinga og annarra, geti
reikna með að geta upplifað þetta frábæra land sem við eigum og við sáum nú myndirnir af og ég held við öll klöknað. Þó við höfum vitað af því að þá þetta stórkostlegt að fá þetta svona samþjappað. Við verðum að huga vel að þessu, við verðum að átta okkur á því hvað þetta mikil auðlind og við eigum hann ekki ein. Það eru börnin okkar og barnabörnin og allar komandi kynslóðir sem eiga þetta og þess vegna verðum við að ganga vel þetta og með því að það sé opnaður þjóðgarður eða settur þjóðgarður þarna sem að verði samræmd stýring á, þá kannski tekst okkur betur að halda utanum ferðamennina og reyna að stýra þeim. Við eigum ekki að reyna að senda það alla upp á hálendi sko. Sem betur fer hefur aukningin ekki verið eins mikil í ferðamennsku á hálendinu eins og hún hefur verið í Reykjavíkurborg eða annar staðar og við þurfum einhvern veginn að halda þessu. Það eru mismunandi ferðamenn sem við erum að fá. Fyrir suma alveg nóg að sjá og vita af Öræfajökli og þetta sé þessi víðátta. Þeir þurfa ekki að fara upp á Öræfajökul. Já, einmitt, og halda einmitt í þetta villta eins og við sáum hérna vel í myndunum og svona. En Ragna Árnadóttir, þú ert aðstoðarforstjóri Landsvirkjunar. Þú ert nú vön því að sitja í hérna svona samráðshópum þar sem þarf að samþætta ýmis sjónarmið. Þú ert þarna í flugvallamálum til dæmis. Við ætlum nú ekki að fara að ræða staðsetning flugvallarins, heldur betur ekki, en þá kemur aftur á þessari spurningu með úrlausnarefnin og samþætta. Hér heyrast mörg sjónarmið eins og við höfum heyrt í dag og svona, og það þarf einhvern veginn að finna leið til að gera þetta vel þannig að maður sé ekki bara pæli í lægsta samnefnarnum og fái svona kannski of lítið út úr því. Hvernig svona horfir þetta við þér? Já, takk fyrir. Sko, þetta sem hefur verið sagt samtal og samráð bara frábært og við erum að því núna og það búið að vera mjög góð vinna núna undanfarin misseri. Ég satt nú í þessari nefnd sem að var á vegum umhverfisráðuneytisins sem var að kortleggja forsendur. Við Anna vorum hérna og Dagbjört. Þannig að við vorum í þessar nefnd sem vorum að kortleggja forsendurnar og það náttúrulega lykilatriði þegar að fólk sest niður og með mjög ólík sjónarmið á hlutina og ólíka hagsmuni að setjast niður og ræða það hvað erum við sammála og í byrjun vorum við sammála það að safna upplýsingum. Það var bara dálítið mikilvægt skref að vera sammála það. Svo vorum við sammála það að við ætluðum að kortleggja ákveðna hluti, við ætluðum að kortleggja ákveðna hagsmuni og við bárum virðingu fyrir hagsmunum hvors annars og leyfðum líka hvort öðru að kortleggja hagsmuni og þetta var alveg samtal og samræður en þetta var raun og veru bara mjög gefandi fannst mér. Og það sem mér finnst núna mikilvægt það að við byggjum á þessari vinnu og horfum til þess hvað var þó sett á blað þarna í þessari skýrslu sem svona grunn fyrir að halda áfram og bera virðingu fyrir því að það eru ýmsir hagsmunir. En talandi hagsmuni, þá erum við okkur Íslendingum og væntanlega öðrum tamt að líta á landi eitthvað sem við getum notað. Notað líka til þess að upplifa. Alltaf þurfum við að nota landið. Við horfum ekki mikið á, í þessari umræðu finnst mér ekki bera mikið á það við sem að tala að vernda landi bara til þess að vernda það fyrir öllu. Það vísum nú aðeins heist í dag, þetta búið frábær, ég fylgdist nú með hérna gegnum netið fyrir kaffi, alveg meira hátta þjónusta, geta gert það. En mér finnst þarna þessi svona, við erum í svona hagsmuna, ekki rifrildi, svona samtali í augnablikinu og einu sinni var það þannig að ferðaþjónustan var rosalega cool og það átti að vernda landsvæðið og við fyrir gagnvart orkuvinnslu út af ferðamennsku. Nú svona, já, er þetta samt svona frábært með alla þessa ferðamenn? Ég segi bara, við verum, þetta sko, pendullin sveiflast og við förum alltaf fram og tilbaka með þetta. Það sem að ég held að sé bara mjög mikilvægt það. Þau sem á endanum taka ákvörðun þetta hafi bara fyrir sér hvað það sem að hérna er undir. Ég held að skipta þessu máli mörk þjóðgarðsins eins og hefur komið fram hér. Það skiptir líka máli hvaða verndarflokkar eru lagðir til grundvallar. Og Nigel Dudley fór mjög vel inn á það, lýsti þessu fyrir okkur og til dæmis þegar kemur að orkuvinnslu og orkuflutningum þá liggur það fyrir að við erum að tala þjóðgarð og miðhálendisþjóðgarð eins og samkvæmt sviðsmynd 1 í skýrslun okkar að þá alveg ljós hvað var orkuvinnslu að jú það möguleiki á því að hafa núverandi virkjan og nýtingu eins og framkom hér áðan.
en það ekki möguleika til þess að byggja nýjar virkjanir og allt í lagi, kannski var þetta nú bara einmitt til þess að vera ekki hægt að byggja nýjar virkjanir. En það var líka spursmáli, sko, já, ok, getum við nýtt betur innviði sem fyrir eru, hindrar að það, mjög gáfulegt að vinna ekki meiri grænu orku þar sem að það skynsamlegt og hefur mínimal áhrif á umhverfið í því loftslags áskorun sem að heimurinn stendur fyrir. Heimurinn, ekki bara við, heimurinn. Og þá spurningin að kortleggja þetta, en ég held að þetta sé á ofboðslega góðri leið, þetta samtal, og ég held við séum einmitt komin úr þeim skotgröfum að segja, sko, nú á að eyðileggja allt á hálendinu, eða nú á að, þú veist, og það ég mjög ánægð með það. Sko, það ein augljós spurningin í framhaldinu, ferðaþjónustan ekki cool lengur eða? Hún rosalega cool. Hún örugglega meira cool en orkugjöfin. Já. Hvað finnst ykkur? Fær hún ekki lófatak fyrir þetta? Herðu, en Skúli, það smá kynjahalli á þér, vonandi bara vinnur með það. Þetta sem við höfum verið að ræða, svona, ef þú kemur aðeins inn í þetta, við erum að tala svona stóru áskoranirnar, Jesús, og svona hvernig okkur gengur með þetta allt saman. Þú ert framkvæmdastjóri útivistar fyrir hönd samtaka útivistafélagana. Hvernig svona, hvað segir þú? Já, ég nú byrjaði að taka undir, sko, það sem að Ingibjörg sagði varðandi vakningu Önnu Dóru áðan, sem var mjög góð og þarna klárlega ein af stóru áskorunum fyrir þjóðgarðinn, það að hvernig ætlum við að halda í þessa upplifun sem að hálendið gefur okkur þegar að leið og við erum ætlum að nýta hann til atvinnusköpunar í byggðu landsins og styrkja ferðaþjónustuna og annað slíkt. Ég held að sko, það er náttúrulega kannski engin ein patentlausn, en eitt sem að má hafa í huga þar að það skiptir máli hvers konar innviði við byggjum á hálendinu. Þeir innviði sem við erum í dag, þetta hvað ég segja, frumstæða vegakerfi sem þar, frumstæða gistingar, þetta svona ákveðin fjöldatakmörkun inn á svæðið. Og svo sjálfsagt fleira sem að þarf að koma til þess að sko, stýra þessu massatúrisma inn á svæðið. Og þetta verða alltaf einhver staði sem að vera meira sóttir en aðrir. Við sjáum það náttúrulega nú þegar. Hvað varðar útivistafélögin þá held ég að það sé líka einn áskorun fyrir gagnvart útivistafélögum og sjálfsagt mörgum öðrum að við þurfum að skapa þeim þjóðgarð þannig að þjóðin sé sátt við hann og það sé velvilji við þjóðgarðinn. Það held ég að sé mjög mikilvægt að fá þjóðina með sér og þar á meðal útivistafólk. Það var kannski stigið ákveðið skref í því þegar að útivistafélög og ýmis önnur samtök, náttúruverndarsamtök, skrifuðu undir viljayfirlýsingu stofnun miðhálendisþjóðgarðs. Meginstefið í þeirri viljayfirlýsingu að þessi félög sem að standa henni lýsa sig raunar fylgjandi hugmyndinni á ákveðnum forsendum gefnum. Og í því eru ýmis konar forsendur en náttúrulega hvað varðar útivist. Við viljum geta stundað útivist sem við gerum í dag áfram á þessu svæði. Erum búin að vera þar áratugi að stunda okkar áhugamál og viljum geta það geti haldið áfram. Þannig að þjóðgarður sem sko, tryggir það og eins og segir í yfirlýsingunni taki fullt tillit til áratugasögulega nýtingar útivistafélaga á miðhálendinu. Ég held að þetta geti verið mjög gott leiðarljós fyrir þá sem að móta þennan þjóðgarð og ég vona að Guðmundur sé búinn að lauma þessari viljayfirlýsingu inn í vinna. Þetta kom hann virkilega að því að skapa hana. Gott að vera með ráðherra svona bara í kallfæri til að geta svona gaukað á honum hugmyndum. En mér finnst það svona augljóst eftir daginn í dag, það svo manni finnst bara furðulegt að einmitt þetta sé ekki bara þegar búið að gera sko, að stofna þennan miðhálendisþjóðgarð og svona, það eru auðvitað fjölmörg tækifæri sem að felast í þessu. Getum við svona aðeins klára þetta svona á þessum bjartsýnisnótum, sko, hvaða tækifæri eru í
í stöðinni. Þú horfir svo stíft á mig, mér langar bara að gefa boltan yfir á þig. Ef við tölum bara, ef við fókusum dálítið á, eins og ég segi, tækifærin, þú veist, hvaða möguleikar eru þarna í boði fyrir okkur ef við höldum vel áfram og höldum vel á spöðunum þegar kemur að þessum málaflokki? Já, ég get hort miklu stífar. En þá fengum við loksins spurningu sem var önnur tveggja sem fengum tækifæri til að undirbúa okkur fyrir. Það eru óneitanlega tækifæri, en þannig að ég skal bara lesa henni upp það sem ég er búin að punkta hjá mér, svo bætist kannski eitthvað við. Þjóðgarður í dag náttúrulega snýst að stórum hluta tengst við heimabyggðirnar, atvinnusköpun, og þannig leggur IUCN þá upp í dag, sem er náttúrulega ólíkt því sem við þekktum áður, þegar þetta var svolítið svona bara nánast eins og í glerkassa, þótt að kassin hafi kannski ekki verið til staðar. Atvinnuuppbygging á jaðarsvæðum, mikil tækifæri fyrir ferðaþjónustu og annað, meðal annars landbúnað. Og þetta þarf náttúrulega bara að vinna vel með áherslu þá á, og það er nú ein kúnstinn að fjármagnið verði eftir í heimabyggð. Og það er til dæmis mikið samspil við landbúnað og annað atvinnulíf, gríðarlega mikilvægt. Jarðvangarnir hafa svolítið verið að vinna með þetta, það er hægt að líta til þess sem að það hefur verið gert til að mynda. Svo hef ég sagt hérna eitthvað stýringu á ferðamönnum sem hann kannski þegar búið að nefna. En sem sagt stýringin hún kallar líka á, við erum þegar með talsvert magn af ferðamönnum upp á hálendi, þótt að samkvæmt tölum sem hefur verið sýndar hérna það hefur náttúrulega ekkert verið að aukast að sama skapi og heilt yfir landið, en þetta er talsverð umferð af fólki samt á mjög viðkvæmu svæði. Og við í rauninni þurfum regluverk friðlýsts svæðis til þess að geta tekið hana í einhverja tauma. Og þannig að til að hlífa viðkvæmum svæðum pikka út einhver meiri sparisvæði sem eru þá meira fyrir náttúruunendur og þá sem að þurfa kannski og eru að sækjast eftir meiri náttúruupplifun og þurfa meira rými heldur en þeir þjónustusinnari. Og það er fyrir þau ykkar sem hafa eitthvað farið yfir Sprengisand til að mynda á undanfarnum árum, þá er þar mjög nærtækt dæmi þar sem að smá flís úr honum miðbik sandsins, kringu Nýjadal eða Jökuldal eftir í hvaðan við erum. Það er smábútur sem er innan þjóðgarðs, búin að vera síðan 2008 og það er ofboðslegu munur, vil ég segja, að sjá þar umgengni fyrir og eftir garð. Það er bara þannig. Það er bara haldið utanum, það er landvarslæðina, það er haldið utanum, utanvegaförum haldið niðri, gerum allt sem við getum til að veita fræðslu og til að vera fyrirbyggjandi og þetta búið að byggja upp göngulegir og svona hlúsaldið að náttúruupplifun líka. En það þú sér þetta alveg, það er allt í utanvegaförum, sunnan og norðan við. Það er bara svoleiðis. Nei, þetta er ekkert til að hlæja, ég bara býð ykkur til að koma og kíkja á þetta. Bara leggja áherslu á málið þitt. Er þetta ekki ágætt? Þú bara starir á mig ef þú vilt fá mikrofóninn á. Ég á talsett inn í því ennþá. Já, eitthvað segir mér að það sé alveg rétt. Heyrðu, en við höldum bara áfram. Oddný Steina, mig langar bara að gefa boltan yfir á þig. Ef við erum að tala tækifærin og þessar svona jákvæðu hliðar sem tengist þessu. Já, ég kannski gríp niður þar sem að Íbí var. Það er allavega augljóst á Snæfellsnesi horfa menn til tækifærana í því að fá meira fjármagn til innviðauppbygginga. Það er augljóst. Við getum auðvitað gert það hvort sem við erum með þjóðgarð eða ekki og það þarf að gera, það er alveg ljóst. Þannig að og ná utanum umferð ferðafólks. Það er ekkert betra að hafa ábeitt ferðamanna heldur en fjár. Þannig að það er mjög mikilvægt. Það hefur verið talað tækifæri varðandi atvinnutækifæri og þá aftur af því að ríkið til í að setja, eða hið opinbera þá kannski tilbúið að setja í fjármagn í landvörslu, frekar af því að það heitir þjóðgarður en ekki og eflaust er það jákvætt og hefur kannski verið svona reynsla af einhverjum þjóðgarðum. Hvað ætlaði nú að hafa þetta? Það var eitthvað rosalega mikilvægt sem ég var búin að hugsa líka. Samspili við landbúnaðinn, já, það var talað dálítið menningu og sögu og þetta við
hálendið býr yfir rosalega merkilegri sögu sem að heita Smalanir og svona, já, þessi nýtingarsaga gegnum tíðina, það væri alveg hægt að gera mikið meira með það. Býtu, er ekki eitthvað gott safn bara þarna í bígerð? Örugglega. Smalanir, ég meina, er þetta ekki augljóst? Það þarf að vinna helling í því að safna frásögnum og sögum. Það er svona einhver menningararfur. Það eru margir fjallægjandar örugglega til Breytlandið. Já. Ég kannski svona læti þetta bara döðu í bíli. Dagbjört, það er bara gefið yfir á þig þessar björtu hliðar málsins. Já, ég er nú svo bjartsýn. Sko, tækifærin, það fer alveg eftir því hvernig við ætlum að gera þetta. Hvernig við stöndum að þessu. Og sko, eitt tækifærið er náttúrulega það að vernda náttúruna. Það náttúrulega liggur ljóst við. Og ég held að sko, hvort sem að vera stofnaði þjóðgarður eða ekki, þá á umferð eftir að aukast á miðhálendinu. Þannig að tækifærið er náttúrulega það að stýra einhvern veginn umferðinni. En leið og í stofnum þjóðgarð þá erum við kannski líka að opna ennþá frekar á, eins og hefur komið fram, að fólk komi inn á hálendinu. Varðandi atvinnuuppbyggingu, þá getur hún auðvitað átt sér stað bæði innan garðsins og í jaðri garðsins og í nærsamfélaginu og auðvitað skiptir þetta máli hvaða fjármagn fylgir með svona stórri framkvæmd og þá er maður að hugsa eins og ýmis svona þekkingarstörf og landvarsla og fræðsla og allt sem getur bara mér skipta mjög miklu máli og það er náttúrulega auðvitað störf sem að geta verið í nágrenni við sem að eru þá í heimabyggð ef maður hugsa sem svo sem að auðvitað skiptir máli. Og svo þetta ferðaþjónustan, en mér finnst líka bara mjög mikilvægt að kannski er ég núna að tala aftur áskoranirnar, að það er bara það að við séum ekki að því að nú eru þetta ákveðin nýting á miðhálendinu og að við séum ekki að hleypa einhverju öðru inn til að takmarka það sem fyrir sem að kannski svo bara verður til þess að við förum ennþá vel með svæðið. Og þess vegna þurfum við að vanda okkur rosalega vel. Ég held að allir séu dálítið mjög sammála það. Anna, hvað segir þú svona í lokin? Ég held að sko, þetta er gífurlega gott tækifæri til samvinnu og vera ekki í skotgröfunum, heldur reyna að vinna saman þessir atvinnuvegir og hvort sem það er landbúnaður, ferðaþjónusta, orkuvinnslan nú þegar á hálendinu og sko, við sáum í könnunni hjá Önnu að lónin virðast ekki vera að trufla ferðamennina varðandi náttúruupplifun, sáum við í Súlónu hjá henni og það getur farið saman þarna og ég held að með því að ramma þetta inn í þjóðgarð sem með alla aðilana við borði þar sem að tekið tillit til allra að þá getum við byggt upp sjálfbæra atvinnuvegi leið og við erum að vernda náttúruna. Einmitt, Skúli, þú komst nú aðeins inn á það að vera meiri tækifæri í útivistinni og ýmsum svona þannig greinum. Varðandi svona tækifærin eitthvað meira sem þið langar að tína til? Já, ég kannski nefna einmitt tækifæri í náttúruvernd og þeim tækifærum sem það kemur kannski á vissu leyti aftur á því sem ég var að tala um áðan sem er það að ég sé þetta sem tækifæri til þess að tryggja verndun hálendis til framtíðar sem óbyggðir eða víðerni ef ég vilja nota en ég vil gjarnan nota orðið óbyggðir. Þegar ég var að byrja að fara að fjölla þá fórum við í óbyggðaferð, hlustuðum Ómar Ragnarsson syngi óbyggðaferðir og þetta hefur alltaf verið fyrir mér stóru verðmætin í hálendinu, þessi einfaldi struktúr sem þar við erum langt frá öllum þessum stóru mannverkjum sem að menn eru alltaf að koma upp í kringum sig og við getum upplifað fallega náttúru víða ströndina, út á Reykjanesi út allt en þarna eitthvað sem að við fáum ekki annars staðar en upp á hálendinu
og það sko, já, mínum huga þjóðgarðurinn fyrst og fremst tækifæri til þess að venda þetta. En auðvitað eru fleiri tækifæri þarna og náttúrulega verið að tala atvinnustarfsemina og þegar á fyrstu árum Vatnajökulsþjóðgarðs þá var ég í svæðisráði Suðursvæðis fyrir Vatnajökulsþjóðgarð. Þar töluðu menn, finnst mér það svolítið skemmtilegt að heyra, að þjóðgarðurinn okkar stóriðja. Þannig að fyrir þeim var þetta stóra atvinnutækifærið í sveitarfélaginu. Og þá er þetta leið kannski sko vegur á móti því að þeim tekjumissi sem við höfum hugsanlega því að við ekki að taka hálendi undir orkuna. Já, takk fyrir það. Við fyrir nú svona að ljúka þessu hverju. Ragna, þú átt eiginlega bara að loka orðið hérna. Þú ætlar að segja okkur svona örlítið hvað þú segir þetta, tækifærin og svona möguleikarnir sem að felast í þessu, sem eru auðvitað fjölmargir. Já, takk fyrir það. Ég er ekki tækifærið fólki í því að þarna gefst okkur kostur á að horfa á ákveðið landsvæði, hvernig svo sem það er síðan afmarkað að lokum. Við getum skipulagt það og stjórna því með svona langtíma hagsmuni í huga og við tökum svona víðtæka heildarnálgun á það. Það hlýtur að vera tækifæri. Það hlýtur að fela í sér að það þarf að leggja töluvert í að rannsaka það og kortleggja það betur til þess að geta tekið ákvörðun verndun og stjórnun svæðisins, þannig að það hlýtur ótvírætt að vera tækifæri. Svo náttúrulega líka þessi orkutengda ferðamennska, ef við talum út frá orkugeirunum, það hlýtur líka að vera tækifæri því að það er nú svona hvað ferðamönnum finnst lón eða stöðuvötn eða hvað. Mér finnst það einhvern veginn aldrei rök hvora áttina sem að tala svona hvernig, já, ég veit það ekki allavega. Mér finnst allavega að víðernið okkar er verðmætt og við höfum auðvitað að passa upp á það og við þurfum að passa upp á þau mannvirki sem að þarna og þau falli vel að landslaginu. En sem sagt, ég sé bara fyrir mér að þarna sé verndun og skynsamleg nýting bara í anda okkar Íslendinga og við getum látið það passa saman hvernig við verndum okkar perlur og hvernig við svo nýtum á skynsaman og sjálfbæran hátt þau svæð og þær auðlindir sem að við kjósum að nýta, því þetta er í okkar höndum. Já. Þetta er svo sannarlega í okkar höndum og eins og við höfum nú fengið að heyra í dag frá alls konar sjónarhornum. Ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir að koma og spjalla og ræða málin og hvet fólk til að gefa svo tal við þetta góða fólk frammi þegar við slítum þessu degi hér rétt á eftir. Hann Guðmundur Ingi ætlar aðeins að tala við okkur í lokin. En þakka ykkur kærlega fyrir. Já, það eru færri en voru í upphafi. Það er svona. Það er greinilega ekki allir sem ætla að fara í kokteilinn. En mig langar nú að þakka öllum þessum frábæru fyrirlesurum fyrir að koma hér fram í dag og gefa tíma sínum í það. And to turn a little bit into English, I want to thank all of the speakers for coming here, especially those who are coming from far away. And I also want to mention that the Ministry for the Environment and Natural Resources is cooperating with the US Embassy on exchanging views and ideas. So we visited the National Park Service 1.5 months ago, and we are now with Lizzie here. So that's through that cooperation, we will continue that also for re-education or further education for park rangers. And many thanks to all of you who contributed today, our foreign guests. Og aftur á íslenskuna, mér búið að finnast þetta að vera mjög góður dagur og vil þakka ykkur fyrir að vera og koma og taka þátt. Það eru rosalega stór verkefni framundan, ekki síst þegar kemur að miðhálendisþjóðgarðinum, og ég vil bara taka sérstaklega undir það að þar nú þegar unnið mjög víða, mjög gott starf. Og við þurfum að passa upp á það
það fólk sem að í þeirri stöðu geti haldið áfram að vinna það góða starf sem að það þar vinnur. Hvort sem að það eru sveitarfélög, landeigendur, bændur, ferðafélög eða hverjir það eru. Það mjög mikilvægt vegna þess að þetta sameign okkar allra. En við líka taka undir það að auðvitað vernd miðhálendisins til þess að vernda náttúruna. Og það meginstefið, en það býr líka til ótal tækifæri fyrir okkur öll. Áður en að ég hleypi ykkur í léttu veitingarnar, að þá langar mig að lokum að þakka starfsfólki umhverfisráðuneytisins kærlega fyrir að skipuleggja þetta góða málþing. Og ég vona að sé ekki á neinn halla þó svo ég nefni 5 nöfn: Steinar Kaldal, Bergþóru Njálu Guðmundsdóttur, Þorbjörgu Auði Ævar Sveinsdóttur, þarna kom það. Það var bara pláss fyrir þrennt. Og þannig datt ég út, Anfríður Skarphéðinsdóttur og Sigríður Víðis Jóns. Og þið hinn að sjálfsögðu öll, en ykkur sérstaklega fyrir komuna og eigið góða heimferð og njótið veitingana. Takk.